Khai tongo hwnkhe chwngbo chini bagwi chwng ma bwchanai. Chini bubagra chini bai fight khai tongo, aboni bagwi chwng 2023 joraya. Chini bubagra chini bagwi 2023 joraya. Thwiyasak jora se. Ang o program o, o program ni bisingtwi ang sani muchugo. Chwng kwbangma jagano nugo je tabuk chini dopharokni bisingo omo hinkhe Debbarma, omo Jamatia, omo Reang, omo Tripura, election gana gana sokpai kheno je omo hai khe kok salai tongo. Kwbangma borok rokno je sal phai khe sal bai hor bai BJP neta rokni nogo phungni jora hot laisoi laisoi tongo. Omo hai borokno omo hai kok sago. O jaga le Tripura se ma wngnai, o jaga le Debbarma se ma wngnai, o jaga le Jamatia se ma wngnai, o jaga le Reang se ma wngnai. Aborok hinkhe chwngno divider khainani bagwi se. Chwngno divider khaiwi chini phan no komwi rwgwi je national party rokno BJP hai party, CPIM hai party rokno pari rohornani bagwi. Aboni bagwi chwng joto sinani nangnai je chini oro 20 dopha mili chwng joto thansa chini bisingo kaisa se community wngnai. Abo hinkhe Tiprasa community. Chini community kaisa Tiprasa community. Chwng abono se sina nangnai. Aboni bagwi je omo hai kok sanai rokni lama chwng hakchal ma tongnai. Ang o program ni bisingtwi no sani muchugo je ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. Maharaj, ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. I want to leave the post EM, I want to work for the party. Ang je believe khaimani, what I believe, any post cannot solve the problem of your community. Any post phunugwi rinani nangnai. Abo chwng joto sikla chwla tiyar ma tongnai. Aboni bagwi chini YTF rok aswk strong khlai chwng chini samung khlai tongo. Aboni bagwi ang belai belai kheno chini Honorable President borom gwnang Runiel Debbarma ang belai kheno hambai ma rio. Tini aswk naithok program khe tini oro songchamani bagwi teibo hambai rio chini joto working president, vice president, general secretary, tei joto district ni, block ni, primary ni, booth level ni joto adong songno chini YTF ni sengkrakno ani chobani salute, tei jotono hamjakma kupulung, norok kaham kwrwng tongdi, chwng chini bubagrani one last fight o chwng kwplai wngwi chwng pal khai chwng sal nuknani nangnai. Abo chwng joto tongna nangnai. Ani bagwi haino hai ani kok samo chwng stung, bisi kolok kok saliya, chini bubagrani kok kaham kaham chwng khwnalainai. Haino hai jotono no ani hamjakma kupulung tei kha kaham yaphari ani kok sama sung, bubagra ayuk lok thung, YTF ayuk lok thung, Greater Tipraland dakti dakti ni man thung, hambai. O, belai belai khe hambai haino hai chini sir Suhel no, bo speech ni bisingtwi bo haino hai rwchapmung kaham rwchabwi khwna rwkha. Tai joto khwnai tongnai rok ang kha khaio nokni thwi tungjak hai se. Haya da, je chwng muya chanai rok, berma chanai rok, joto chini risa twi tongnai rok, Tiprasa rok thwi yorjak hai se bubagrani kokno khwnanani bagwi. Aboni bagwi ang haino hai koinai tabuk chini TTAADC ni chairman chini sir Jagadish Debbarma no bini nangkukmani speech no bo chini bwskango naraknani bagwi. And also chini TWF ni once again volunteers rokno risa bai khe chini sir no borom rwnani bagwi. Tipra Mothani sikla Motha YTF bai songsajak Mandini rwng nokholao mega youth gathering, mo gathering ni phai manjak phainai chini jottoni maya gwnang chini Tiprasarokno phiyoknani hwnwi bubagra bachajak, bubagrano belai kheno paiphlaiya khajani khulumung yapharo. President YTF, Vice President, jotto YTF ni Central District Block ni leaders, warriors rok, Tipra Mothani district, block leaders tei warriors rok, bwrwi bodol, TWF, chini jotto oro hakchal sampani phai manjak phainai bukhuk kaham song, chini mo amchaio tongnai, jotto chini mic ni khorang khwnai tongnai, Greater Tipraland no manani bagwi Kendro Sorkarni mokol oro naikolnani bagwi tini je siklarok oro kaisa luku kuthum panda khaimani jottono no hambai. Arokha doptorni officers tei kormi brindo kwbangma ani media friends norokno paiphlaiya chobani chibai yapharwi kok kolok saglak. Tobe sikla phan nokhorkha, sikla phan bachakha, Tiprasani thangnani lama phaikha. Phachinai ha sakao jottono sombhob. Bubagrani clear message tabuk sak jora. Tipra hasteo poila 12 tarik March 2022 Astabal ground o Tiprasarok kuthumkha. 12 tarik November o talni Astabal ground o nokhorkha. Sara Tripura rajyo, sara Bharatni kendro wngthong, rajyo wngthong, masaka Tiprasarok aswk bosor jabot oroi poroi wng tonglaimani, kwthalaiya wng tonglaimani, tabuk jotto rajnitini bokhorokrok ma uansukha, tai Tiprasarokno chengra rajniti khlaiwi rajniti khai manglakha, Tiprasarokni manthai tabuk 100% ma rwnai. Chini logi laibuma tongo. Chwng Tipra hasteo songkha kom wng mano. Chini logi laibuma tongo, chini logi Rashtra Songho tongo. Boni bagwi thanchano ekmatro lama. Mo thanchani lama tei chwng tini agugwi tongo. Bubagra chini oro tabuk kok sanai. Ang sudu obo simi sana muchungo. Prithibini jottoni sai kotor je rajniti dol hinwi dabi khlai tongnai ekta ojuktik shishu sulabh rajniti siddhanto, rajnoitik andolon kormosuchi je siddhanto nahamani, ajke Mandaini o somabesh theke ang o prithibini jottoni kotor rajniti dolno sana muchungo, agami koi tarik Rajbari gherao khaina hwnani. Tinini mo misil bai, tinini mo gathering bai, mo siklani phan bai, jodi oi rajnoitik dol Bubagrani Rajbarino gherao khai hwn tongnairok, norok jodi protyahar khaiya khai, bishal bul khainai, mo siklarok aswk tonglak, kono rajniti kwrwi, tabuk bortoman BJP IPFT jot sorkarni kono issue kwrwi, jonogonno alka digi twlangna bagwi sudu kok sai tongo. Bautobas, chwngtai, kwchak, kuphur, kormo, kono rajniti bodol bai tai thokok jakliya. This is third world. Mo jorao Tiprasarok computer science, Tiprasarok medical science, Tiprasarok civil engineer jotesto socheton paikha, tai ta paijak sidi. Obono chini Tripurani laibumao thinango chini yoknani lama ang biswas khlaio, tai bisik leliya chini thinangni permanently je solution phainani tongmani bubagrani yaphatwi phainai, bubagrano chwng jotto kwchak kuphur pogwi bubagrano logi rwui mo chobano chwng phaidi success khainai hwnwi ani kok kwcharwi orono ani kokno mwthakka. Jottono hambai, bubagra ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, YTF ayuk lokthong, TWF ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, khulumkha. Belai belai khe hambai, chini TTAADC ni chairman, chini sir Jagadish no. Phaidi haino hai, joto siring sorob wng tongmani pore, tabuk YTF ni wngwi nai, chwng kaisa rwchapmung rwchap lainai, tai ang ringnani muchungo joto chini YTF central ni leaders rok, borok stage sakao phainani bagwi takhuk Udoy Reang no ang koinai, bini je rwchapmung tini YTF ni theme song rwchapnani bagwi. Joto chini YTF central leaders rok ang koinai stage sakao phainani bagwi. Okay, haino hai phaidi chini rwchapmung chwng khwnalainai tabuk. Tai ang joto chini khajani takhuk tai bukhuk songno koinani muchungo joto pal khe bachalainai chwng haide. Pal khe bachamani bisingtwi chini YTF ni je song chwng khwnanani digi thangwi tongo. Ayang rogo joto tongnai rokno ang koinai pal khe bachalainani bagwi. Yo! Stan Bru is in the house, man! YTF! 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 Last fight. Firoz, are you ready? Whoa, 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 whoa. Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation. Tripura hano silainai chini dreams no, buini tolani chwng kanai chini aims no. Tripura hano silainai chini dreams no, buini tolao chwng kanai chini aims no. Chwng kau baksa khe tang laina, chwng kau baksa khe him laina, chwng kau baksa khe tang laina, chwng kau baksa khe him laina. Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation. Bubagra! Yeah! Last fight! Aswk bosi chwng bitola ma tongmo, nini khaphango baksa chaya de. Aswk bosi chwng bitola ma tongmo, nini khaphango baksa chaya de. Chini ha wngya chwng bini kau samo, nini khaphango ba mutwi kaya de. Bubagra phaikha, bono chwng logi rinai. Joto Tiprasa chwng thangsa ma wnglainai. Bubagra phaikha, bono chwng logi rinai. Joto Tiprasa chwng thangsa ma wnglainai. Tini je last fight bono chwng jotono muitu narwknai. Yo! Youth Federation. Youth President! Federation. Yo, Tipra Federation. Bubagra! Can we have it the stage, man? Nukbar watwi nukhung khurkhai, sabo norokni samung mankhai, lama kwrwi norok wngwi tongphuru, sabo norokni bagwi phai. Norokbo tabuk de rito rithai, norokni phiyoknai sokni manthai. Chini bagwi no asantani, chwng le bono ta de dai. Ani chwng wnglai phinai, tini pura wngma hai. Chwng bai chwng kok banglaiya, wai koi to simi khlaima bai. Satok pitok phaijakma rok nai buma se thangnai. Kichang rok pohor no pinai tongkhai joto. Bwthai bai! Tripura Federation, Yo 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 Tripura Federation. Yeah! YTF! YTF te compromise khailiya. YTF! Jotono hambai khakchangha. Yo me! Belai belai khe hambai chini takhuk Udoy Reang no bini je rwchapmung bai Mandai haino hai taisa kwlwi riphika jotono no ang tai waisa khorang kotor khe chirik khoknani bagwi koijao Bubagra! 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 Belai belai khe hambai Mandaini joto chini takhuk bukhuk tai joto phai sok painai hakchalni. Phaidi haino hai tabuk chwng koinai stage o chini Dara Sunil no, Ata Sunil, TF ni president, bono haino hai bini nangkukmani speech no chini bwskango rwnani bagwi chwng koinai. Tai haino hai chini joto TWF ni volunteers, risa bai khe chini Ata Sunil no borom rwnani bagwi ang koio. Hello, YTF! YTF! Oro tongnai joto okra chakra, chini khachuksa bubagra, tai YTF ni sara state ni phainai rokno ang aswk kok saglak, phiyaba ang tini o moncho sawi omono sana muchungo, o gan rwchapmung tangsani je khnamani hai theme no twino. Youth are the perfect for Tipraland. Youth are the perfect for Tipra. Ang o kok saino kaisa request khaina muchungo. Joto senior leaders tai bubagrano, I would like to request His Highness Maharaja that let's see the future and the present of our state with the power of youth. Chwng youth rokno bwskango tisana nangnai. Hambai. Belai belai khe hambai, chini haino hai, chini Ata Sunil no, TF ni president, bini kisasa bo samani bai phano, haino hai, chini bwkhano belai encourage rwi kwlang thangkha. Tabuk ang koinai, chini Central YTF ni president, chini Sir Runel Debbarma no, bini nangkukmani speech no, chini bwskango rwnani bagwi, tai ang koinai chini Central ni some of our leaders phaiwi bono jora rwnani bagwi, tai TWF ni chini volunteers rok risa bai borom rw phaidi. Sarik kaham. Sarik kaham. Puilano chini ha bubagrano khulumung yapharo. Tai joto senior leaders, tai YTF ni central ni, district ni, block ni, primary ni, tai active sengkrak rokno jotono ani khani hamjakmung tai choban chibai yapharo. Tai oro sara Tripura ni siklarok tei joto warriors rokno ang borok jotono bo ani khani hamjakmung tei choban chibai yapharo. Chwng tini oro Mandai Gurmoni Stadium o sikla phan phunugwi rwkha. Chwng Bubagrano Greater Tipraland ni je chobao, thansa ni je chobao, chwng hai kheno sikla phan phunugwi thangnai, chwng Bubagrano logi rwi thangnai. Bubagra je chini sikla rokno sujuk rwma hai, je sikla rokno ang nije o boyoso MDC wngo, ani ya sara chini EM Suhel tongo, EM Rajesh tongo, tei hai kheno chini YTF ni central o, tai sara Tripura sikla rokno je sujuk rwi tongmani Bubagra, Bubagrano hambai yapharo. Bubagra nijeni ha, nijeni chini borokno Tiprasa dophano hamjakma bagwi hao nokhorwi je chini Tiprasa dophan bai Greater Tipraland choba khai tongmani Bubagrano onek hambai yapharo. Bubagra ayok lothong, Bubagra ayok lothong, Bubagra sao, tai youth rokbo chwng no compromise. Greater Tipraland no chwng kuno compromise khaya hai si takhuk tei bukhukrok. Chwng Greater Tipraland choba success wngya sak, o Greater Tipraland choba o chwng Bubagrano logi rwnai. Bubagrano Mohanpuro chopma se tabuk sudu justice maya kho chwng. O justice ni bagwi chwng youth rok sob somoi fight khainai. Chini nijeni hao 70 bosor romwi je aswk satok pidok khai tongjakmani, omoni yakni kakna khe o Greater Tipraland demand no takhuk tei bukhukrok. O Greater Tipraland ekmatro demand, je demand ni bisingtwi chini Tiprasa tongmani hamprai phainai takhuk tei bukhukrok. Omono chwng jotono koinai ang sara Tripura ni sikla rokno, tai joto warriors rokno chwng hai kheno Bubagrano logi ma rwnai, tei bwskang salo o Greater Tipraland choba kwplai ma khainai. Tei kaisa kok, YTF o siklarok kuno MDC, kuno MLA, kuno party ni kotor post chanani bagwi phaiya. YTF Bubagrano logi rwna bagwi phaio. Bubagrano ukulukni phan rwnai chwng. Greater Tipraland maya sak chwng Bubagrano phan kwrak khai o Greater Tipraland choba o kwplai khainai takhuk tei bukhukrok. Chwng siklarok always ready. Chwng siklarok ready tongnai o Greater Tipraland chobani bagwi tei o thansa ni chobani bagwi. Chwng Greater Tipraland maya sak chwng Bubagrano logi rwi thangnai takhuk tei bukhukrok. Tai joto siklarok chwng ready tongdi hai se. Bwskangni chobani bagwi chwng Bubagrano bwskangni o Greater Tipraland chobao chwng kwplai khainai. Tai o 2 months, o 2 mas ni bagwi chwng Bubagrano logi ma rwnai, o Greater Tipraland maya sak. Greater Tipraland manibo chwng Bubagrani logi thwiya sak tongnai hwnwi swmai ma tangnai takhuk tei bukhukrok. Chwng siklarok thwiya sak tongnai Bubagrani logi. Tini aswk kok saliya, jora kom, chini Bubagra ompore kok sanai, o thaisa thaini kok sayan kok oron pairi sino, Tipra Motha ayok lokthwng, Bubagra ayok lokthwng, YTF, TWF ayok lokthwng, tai chini Greater Tipraland datino manthwng, tai chini joto siklarokno hambai yapharo, hambai jotono. Belai belai khe hambai, chini YTF Central ni President no, bini je wonderful speech, chini jotoni bwskango ri kwlangmani bagwi. Tabuk chwng saimano chini maya gwnang Bubagra. Bubagra, Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Thumcha khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi muktwi khiklaiwi thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi muktwi khiklaiwi thansani halogo halok manjui. Kha kwlap bui chirikhogwi tongo nini yani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino chini langma. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino thinangni lama, thansa kwrwi khe bebak kwmanai. Chini dopha, Tipra dopha, chini dopha, chini dopha. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Rangchak richakni bole saya, thansa simino bole sano. Rangchak richak bo bole sanya, thansa simino bole nayo. Kha kwlap bui chirikhogwi tongo nini yani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wng tong phuru. Jotono chirikhok bai di. Tiprasarok oroi poroi wng tong phuru. Bubagra! Bubagra! Bagwi khorang. Bubagra! Bubagra, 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 Bubagra. Bubagra! Bubagra! Jai! Bubagra! Jai! Bubagra! Hambai. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra! O, ang koinai chini TWF ni volunteers no, Bubagra, chini maya gwnang Bubagra no risa rwi borom rwnani bagwi, tai jotono pal khe phaidi chirikhok lainai chini Bubagra ni bagwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Thank you, James. सब लोग बैठ जाओ, मैं भी बैठ जाता हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। Achuk di. जो वहां में है, इतना दूर में क्यों है? सामने आ जाओ। Phaidi. Phaidi, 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 phaidi. यहाँ में बैठ जाओ, बुबागरा को देख लो। आ जाओ, वहां में क्या है? Phaidi, phaidi, phaidi. सामने से देखना है बुबागरा को, तो यहाँ आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ओ हमारा bwrwi buma लोग, आप भी phaidi, bwskango phaidi. वहां से भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, phaidi, phaidi, phaidi. वो जो वहां में भी है, रास्ता में आ जाओ, जगह है यहाँ में। वहां में क्यों बैठा है? यहाँ में जगह है तो phaidi. वो लोग अपना secular हो, phaidi, यहाँ में आओ। पीछे बैठने से कुछ नहीं होगा, तिपरासा को सामने आना है। वो टाइम गया जब तिपरासा पीछे बैठता था और सामने में कोई और बात करता था। आप लोग यहाँ में आओ, ये, ओ, यहाँ में आओ, जगह है, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये YTF का प्रोग्राम है, शर्म करने का कुछ बात नहीं। देखो, आ रहा है। I love you too. I love you too. माननीय चेयरमैन जगदीश बाबू, YTF president, EM Suhel Debbarma, Rajesh Debbarma, मेरा प्रिय एक्स मिनिस्टर मंत्री मेवार, Anthony, miss Lamin, ex CEM Buddha Babu, Gurupada, district presidents Khatung, यहाँ में बिचिंग है, रंजीत बाबू है, YTF का working presidents, all the working presidents, general secretaries, block presidents, district presidents, YTF, Runil, सब लोगों को मेरे तरफ से belai belai no hambai chibai yapharo. आज थोड़ा सा बुबागरा आपसे बात करेगा, थोड़ा सा ध्यान से आप सुनिए, सुनेगा? हमेशा फायरी स्पीच देता है, आज थोड़ा सा आपको प्यार से लेकिन आस्ते से मैं कुछ समझाना चाहता हूं। सुनेगा आप लोग? सबसे पहले आप मुझे बताओ, ये राज्य किसका है? किसका है? तिपरासा का। यहां में हम लोग 75 साल हो गया, 75 इयर्स हो गया हम लोगों को यहां में, लेकिन 75 साल में क्या मिला? कुछ नहीं मिला, ऐसा नहीं है। हम अपना जमीन भी खो दिया। यहां में जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, हा तो था हमारे पास, अपना राज्य तो था, आपका खुद का बुबागरा भी था, आपके पास आपका अधिकार तो था। आपका सबसे बड़ा अधिकार क्या है? आपका हा। आज 75 साल बाद तिपरासा को अपना ही हा में पट्टा के लिए, अलॉटमेंट के लिए, कुछ के लिए भी, नौकरी के लिए भीख मांगना पड़ता है। क्यों? ऐसा क्यों हुआ है? हमारा ही लीडर लोग ने, हमारा ही नेता लोग ने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती किया। अगर नेता लोग अपने आप को इतना हल्का नहीं करता ना, तो तिपरासा को कुछ ज्यादा मिलता। नागालैंड में नागा लोग ने अपना अधिकार के लिए फाइट किया, उनको मिला। मिजोरम में यूथ ने फाइट किया, उनको अधिकार मिला। मेघालय में इन्होंने फाइट किया, इनको मेघालय मिला। आसाम में all Assam student union, sikla लोग, स्टूडेंट लोग, उन्होंने फाइट किया, उनको कुछ मिला। यहाँ में तिपरासा लीडर ने फाइट नहीं किया, कॉम्प्रोमाइज किया, इसके लिए आज हमको कुछ नहीं मिला। मैं आपको उदाहरण देता हूं। आज मैं बोल रहा हूं ना, मैं फायरी स्पीच नहीं, आपको कुछ समझाना चाहता हूं। यहां में हम लोग का buma है, यहां में हम लोग का bwrwi है, sikla है, sikli है, हम लोगों का bura है। मेवाड़ से मैं बात करता हूं हमेशा। हम लोग तिपरासा के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पेट खाली है, भूखा है, नौकरी नहीं है, लेकिन हम लोग तभी भी आशा कर रहा है कि हमको कुछ मिले। मैं जब कंचनपुर गया था, अपना ब्रू कैंप में, ब्रू के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। पूरा रात उनका घर को जला के वो लोग पूरा रात चल रहा था। जगह नहीं था, पेट में खाना नहीं था, भीख नहीं मांग सकता था हमारा तिपरासा, क्योंकि हम लोग भीख नहीं मांगता है, हम लोग का सम्मान है। आंख से आंसू आ रहा था, लेकिन बोल नहीं सका, पेट में खाना नहीं है। ये हमारा परिस्थिति है आज त्रिपुरा में। आज अगर हमको कुछ करना है तो अपना बारे नहीं सोचना पड़ेगा। राजेश, आपने अच्छा बात बोला। ये पोस्ट से आपको तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड नहीं मिलेगा। मैं तिपरा मोथा पार्टी का चेयरमैन से भी रिजाइन करने के लिए तैयार हूं। आप ग्रेटर तिपरालैंड हमको पहले दो, क्योंकि ये पोस्ट क्या है? ये पोस्ट टेम्परेरी है, 5 साल के लिए, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए। जो बुबागरा का जगह है ना, आपका दिल के अंदर है, वो परमानेंट है, ये ha permanent है। और हम लोग का नेता लोग ये बात समझता नहीं। इसके लिए एक नेता है जो बोलता है बुबागरा का घर को, नुयुंगमा को घेराव करेगा। करो, करना है तो करो, मैं रेडी हूं। ये माणिक्य परिवार को, ये तिपरासा को ना मुगल हरा सका, ना अंग्रेज हरा सका। आप लोग हरा के देखो। अकेला हूं, आप लोग लेके आओ अपना सेना। महाभारत में ये लोग बोलते रहता, हम लोग ज्यादा है, तुम लोग कम है। महाभारत में पांच पांडव ने 100 कौरव को हराया था। आप क्या बात कर रहे हैं हमसे? महाभारत का टाइम से ये तिपरासा लोग है, आप लोग हमको हरा नहीं सकता। अपना आपको दिखाना चाहता है ना, चैलेंज करना चाहता है ना बुबागरा को, लो, बुबागरा रेडी है, चैलेंज करो। Phaidi, phaidi, देखना चाहता है कि शेर कौन है? ए! आप लोग बोलता था बांग्लादेशी गो बैक, आज क्या बोल रहा है? बुबागरा गो बैक। क्यों? आप बोलता था कि विश्वजीत देवबर्मा को जिसने मारा, जिसने मंत्रीलाल काइपेंग को मारा, जिसने माधव बारी में अपना तिपरासा को मारा गोली, आप उसका अरेस्ट डिमांड नहीं कर सकता है। आप बुबागरा को जेल में भेजना चाहता, पहले उसको जेल में भेजो ना। हिम्मत नहीं है। हमारा बुरुई का बलात्कार हुआ, वो आप लोग अरेस्ट, वो बलात्कारी का अरेस्ट आप लोग डिमांड नहीं कर सका। बुबागरा को जेल भेजना चाहता है, भेजो जेल। सब तिपरासा लोग भी बुबागरा के संग जेल में जाएगा। कितना तिपरासा को अब अरेस्ट करेगा? 100, 200, 1000, 50,000, 1 लाख, जेल में जगह नहीं होगा। आप क्या अरेस्ट करेगा? इनको लगता है, इनको लगता है कि बुबागरा को धमकी देकर, बुबागरा को धमकी देकर ये लोग बुबागरा को डराकर अपना डिमांड से पीछे करेगा। डराना चाहता है। ये खून ना माणिक्य परिवार का है। Ang thwi wngkha Tripura hani bagwi. मैं बोलता था, Nwng Bubagra no siniya kho. क्या करेगा? क्या करेगा ये लोग? पहले जाके जो हमारा बुरुई का रेप करता है, उसका डिमांड करो ना अरेस्ट। हमको चैलेंज करता है, जो कंचनपुर में हमारा ब्रू को बंद करके रखा है, हमारे ब्रू को तंग करता है रोज, उसको चैलेंज करो ना। আমরা বাঙালি को चैलेंज करो ना। दम नहीं है। हमारा अगरतला महाराजा बीर विक्रम एयरपोर्ट में कोकबोरोक को नहीं आप आदर करता है, उसका डिमांड करो ना, वो डिमांड नहीं करता है आप। सीबीएसई एग्जाम में हमको इंग्लिश में परीक्षा देना है, हमारा तिपरासा, सेकला, सिकली लोगों को परीक्षा देना है, वो आप हम लोगों को बोलता है कि हम लोग का स्क्रिप्ट में नहीं देगा, বাংলাতে লিখতে হবে। वो परिवर्तन डिमांड करो ना, आप हमसे क्या डिमांड करता है? यहां में आपका revenue minister NC Debbarma है, 4.5 साल हो गया, एक पट्टा तिपरासा को नहीं दिया। तिपरासा को लैंड दो, वो डिमांड करो ना आप। ये सब थकाए, ये सब जुमलाबाज, क्या चैलेंज करता है, क्या चैलेंज करना है? बोलता है बुबागरा तिपरासा के बारे बात करता है, कम्युनल। मैंने आज तक बंगाली, मणिपुरी, मुसलमान, क्रिश्चियन, हिंदू, बुद्धिस्ट का राजनीति नहीं किया। जिसने किया, जिसने बोला, यहां में मीडिया है, आप लोग तो एक वॉशिंग मशीन बना के रखा है ना बीजेपी ने, हाँ, जिसने बोला, जिसने बोला बांग्लादेशी गो बैक, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है। बुबागरा ने नहीं बोला, बुबागरा ने बोला तिपरासा को अधिकार दो, बंगाली का अधिकार नहीं लो। हमने कभी बंगाली के खिलाफ नहीं बोला। जिसने बोला कि हम लोग वोट को बॉयकॉट करेगा, एनआरसी के लिए रुपया लिया आपसे, वो मेरे दल में नहीं, आपके दल में है, आज इलेक्शन फाइट करना चाहता है। क्या चैलेंज करना चाहता है? करो ना, टाइगर अभी भी जिंदा है, चैलेंज करो। क्षत्रिय हूं, क्षत्रिय का खून है। आज भी मैं अकेला 500 बंदर को दिखा सकता हूं कि शेर क्या है। यहां में मेरा sengkrak है मेरे साथ। आपको बॉडीगार्ड, हटाओ मेरे बॉडीगार्ड को, नहीं चाहिए बॉडीगार्ड। मेरा लीडर को ले लो, पुलिस को ले लो, नहीं चाहिए। ये यहां में आपको लगता है हमको sengkrak भी नहीं चाहिए। हमारा बुरुई बुमा लोग ना अकेला आपको दिखा सकता है कि क्या है हम लोग के अंदर। कॉम्प्रोमाइज, डराना चाहता है, इलेक्शन के पहले डराना चाहता है। पहले खरीदने का कोशिश किया, पहले rang देख के बोला, "आए जाओ, आए जाओ, एमपी হয়ে যাও, মন্ত্রী হয়ে যাও।" नहीं गया तो अब डराओ, अरेस्ट कराओ, धमकी देता है। तिपरासा लोग, 75 साल हो गया और मैं आप सबको बोल रहा हूं, पूरा जिंदगी ना, पूरा जिंदगी किसी से डर के रहने से ज्यादा अच्छा है कि अपना लिए एक बार फाइट करो यार। पूरा जिंदगी डर डर के, मर मर के, पीछे हट हट के जीने से ज्यादा अच्छा है कि एक बार एक कदम आगे बढ़ाओ और पीछे नहीं देखो। हम लोग का बहुत लोग आता है, बोलता, "महाराजा, हमको नौकरी चाहिए, हमको जमीन चाहिए, अगर वोट नहीं किया तो जमीन नहीं मिलेगा, नौकरी नहीं मिलेगा।" 3 महीना रुक जाओ ना, नौकरी क्या, आपको आपका अधिकार, constitutional rights, greater Tipraland देगा हम लोग। बोलता है कि बुबागरा, आप लोगों के पास तो रंग नहीं है, पैसा के लिए अलायंस करना होगा। ओ हमारा बुरुई बुमा लोग, आप हमको 5-5 रुपया दे दो ना, हमको क्या उनका पैसा चाहिए, पैसा हमसे ले लो। ये लोग समझता नहीं है हम लोगों का सेंटिमेंट क्या है। ये लोग समझता नहीं है कि जब हम लोग अपना अधिकार के बारे मांग रहा है, तो हम लोग किसी का खिलाफ नहीं मांग रहा है, हम लोग अपना अधिकार मांग रहा है, राइट्स मांग रहा है, संविधान के अंदर वो राइट्स है। आज मैं आपको बोलना चाहता हूं, यहां में YTF है, TWF है, मोथा भी है, आप लोग SDM का ऑफिस में जाकर वो लैंड, जमीन का पट्टा है ना और अलॉटमेंट है ना, सब तिपरासा लोग, सब लोग जिसके पास जगह है वो भी जाकर SDM office में आप लोग एप्लीकेशन करो। हम लोग पावर में आएगा ना, रंग तो नहीं है, लेकिन आपको आपका जमीन हम देगा, अलॉटमेंट देगा, पट्टा देगा। आज नेशनल हाईवे बनता है, हमारा तिपरासा का जमीन चला जाता है। हम लोग बोलता है कि थोड़ा सा कॉम्पेंसेशन दो, बोलता है, "ए, पट्टा नहीं, दलील दिखाओ, दलील दिखाओ, दलील नहीं, तुम्हारा जगह नहीं।" आज CRPF, BSF का फायरिंग रेंज बनता है, छामानु, करमछरा, अंबासा, कंचनपुर, हम लोगों का जमीन लिया जाता है, हजार हजार कानी जमीन लिया जाता है। हम लोग का तिपरासा बोलता है, "हमारा रबर बागान है, अरेका नट का कुछ है, हमको थोड़ा सा रंग दे दो, आप हमारा जमीन ले रहा है।" अरे, प्रमाण दो, प्रमाण दो, तुम्हारा जमीन है, प्रमाण दो। Hani bwsa को प्रमाण देना पड़ता है कि ये हमारा जमीन है, हम लोग ये जमीन में 1000 साल से रहा है। प्रमाण मांगता है हम लोग से। डुम्बुर, डुम्बुर किसका था? आज आप लोग टूरिज्म, टूरिज्म कर रहा है, डुम्बुर में टूरिज्म होगा। डुम्बुर को किसने पानी का नीचे किया? डुम्बुर से हमारा जमातिया, हमारा रियांग, हमारा कोलोई को किसने बाहर किया? आज डुम्बुर हम लोग का है, हम लोग को वापस दो। नहीं देगा। प्रमाण मांगता है, प्रमाण, प्रमाण मांगता है ना, वो नुयुंगमा हम लोगों का प्रमाण है। ये बुबागरा आपका प्रमाण है, ये यहां में तिपरासा, ये आपका प्रमाण है कि हम लोग hani bwsa है। और 2023 में, 2023 में क्या उखाड़ सकता है ये हम लोगों का? क्या छीन सकता है? आपने हमारा नौकरी ले लिया, आपने हमारा हा ले लिया, आपने हमारा खाना, जो खाना खाता था, पेट खाली है हम लोगों का, पेट में कुछ नहीं है, आपने हमारा सब कुछ ले लिया। आज अगर आप तिपरासा से और कुछ लेना चाहता है तो हमारा जान ले लो, हमारा खून ले लो, हमारा तिपरासा का कुछ दो। और बुबागरा, यहाँ में लीडर्स है, I want to tell you one thing, I want to tell you very clearly. आप लोग भी कभी-कभी गुमराह हो जाते हैं। आपको लगता है कि अगर हम मिनिस्टर बन गया, हम MLA बन गया, तो तिपरासा को कुछ मिल रहा है। कुछ नहीं मिल रहा है तिपरासा को। पहले इनको कुछ दो, इनका आशीर्वाद रहेगा ना, तो हमको भी आशीर्वाद मिलेगा। हम उस दिन एक चर्च का प्रोग्राम में गया, थोड़े दिन बाद हम बुद्ध मंदिर गया, हम आज शांतिकाली आश्रम में गया। हमने बोला कि उन्होंने मुझसे पूछा, "बुबागरा, हम आपके लिए प्रार्थना कर रहा है।" मैंने बोला, "बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, तिपरासा के लिए प्रार्थना करो। बुबागरा भी तिपरासा है, आशीर्वाद मिल जाएगा।" Angbo poila Tiprasa. मैंने आपको जो जो बात बोला है ना, वो सच है। ये बात काउंटर कोई नहीं कर सकता। आज जो मेरा फाइट है, वो नीरमहल के लिए नहीं है, वो MP बनने के लिए नहीं है, वो MLA मंत्री बनने के लिए नहीं है, लाल बत्ती के लिए नहीं है। ये सब चीज मेरे पास आराम से आ सकता है अगर मैंने कॉम्प्रोमाइज किया। लेकिन मैंने महाराजा वीर विक्रम का आत्मा को, मेरा पिताजी का आत्मा को मैंने वचन दिया है कि मैं मरने से पहले, अब सब लोग मरते हैं, मैं भी जाऊंगा एक दिन, मुझे मालूम नहीं कि कब जाना है, लेकिन मरने से पहले मुझे अच्छा नाम कमाना है, और अच्छा नाम तभी होगा जब अपना तिपरासा को कुछ मिलेगा, हमको कुछ नहीं चाहिए। दिल के अंदर लालच नहीं होना चाहिए। दोफा को प्यार करता हूं, आपको बहुत प्यार करता हूं, आपको इतना प्यार किया, आपने मुझे इतना प्यार दिया। यहां में बुमा लोग ने, आप लोग बूढ़ा है, गांव से आता है, पांव में जूता नहीं है, चल चल के बुबागरा से मिलने आता है और बोलता है, "बुबागरा, कुछ करो।" बुबागरा आज एक पियोन को नौकरी नहीं दे सकता है, रुपया नहीं है हम लोग के पास, आज हम आपको कुछ नहीं दे सकता है, लेकिन मैं कसम खा के बोलता हूं, जिस दिन जीतूंगा, सबसे पहले आपको कुछ दूंगा। ये फाइट, आंख में आंसू क्यों आता है? बोलता है ये लोग कि अरे, ये तो रो रहा है। नहीं, ये आंसू ना डर का आंसू नहीं है, ये आदमी डरा नहीं है, प्रद्योत विक्रम माणिक्य डरता नहीं है। ये आंसू, ये सैक्रिफाइस, ये जो बलिदान है ना, ये ऊपर भगवान देख रहा है, आज मां मंगल चंडी देख रहा है, आज बाबा गरिया देख रहा है कि ये एक आदमी अपना कम्युनिटी के लिए फाइट कर रहा है। और आपको मारना है, डंडा मारना चाहता है ना आप, डंडा टूट जाएगा, लेकिन बुबागरा के अंदर जो हिम्मत है वो नहीं टूटेगा। चैलेंज करके आपने हमको चैलेंज किया ना, गलत किया। पहले अपना घर में जाओ, आप लोग अपना घर के अंदर जाकर कांच में देखो, अपना शक्ल को देखो, आपने अपना दोफा के लिए क्या किया है, आपने अपना दोफा के लिए क्या डिमांड किया है। आपने आज तक आपने अपना तिपरासा को बेचा है। ये तिपरासा को सामने रख के, तिपरासा को कुछ दे के, तिपरासा को अधिकार दे के, तिपरासा को उठा के हम लोग अपना अधिकार 2023 में लेके आएगा। No compromise, no compromise. और जो लोग बोलता है थोड़ा सा सुविधा चाहिए, 75 साल रुक गया, 2 महीना रुक सकता है आप लोग? जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात करता है ना, वो सबसे पहले बिकता है। जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात बोलता है, NRC, vote boycott, go back Bangladeshi, सबसे पहले ग्रेटर यूनिटी का बारे बात करता है। ग्रेटर यूनिटी चाहिए। हम थानसा के बारे बात करता है, आप थानसा को तोड़ने का बारे बात करता है। मैं हा के बारे बात करता हूं, आप नुयुंगमा को कैप्चर करने का बारे बात करता है। मैं अधिकार के बारे बात करता हूं, आप एस्कॉर्ट और पद का रैंक के लिए बात करता है, पोजीशन के लिए बात करता है। मैं तिपरासा के बारे बात करता हूं, आप तिपरासा के बारे बात नहीं, आप अपना बारे बात करता है। चलो, चलो, आज मंडाई से मैं 5 तारीख को आपको चैलेंज देता हूं, आप मेरे घर में आइए, मैं अपने घर में आपको पकौड़ा और चाय दूंगा, सिंगारा भी दूंगा, आइए। हमारा दिल बड़ा है। आईपीएफटी में जो है, phaidi, lamsogo, ये मेरा डिमांड, आपका डिमांड, एक ही डिमांड है। जो सीपीएम में है, आप सीपीएम से क्या मिला आपको 25 साल में? एक मुख्यमंत्री जिसने अपना मार्केटिंग किया कि আমি তো গরিব মুখ্যমন্ত্রী, আমার কাছে বাড়ি নেই। अरे, तिपरासा को एक घर नहीं दिया आपने और अपना मार्केटिंग पूरा इंडिया में किया। ये सीपीएम लोग बोलता है, চায়না রে ये হচ্ছে, यहाँ में ये हो रहा है। आज बुबागरा का हेल्प लेने के लिए हम लोगों के संग बात कर रहा है, लेकिन ये सीपीएम लोग भी लॉलीपॉप दिया, दशरथ देव का नाम बेच के, दशरथ देव का नाम बेच के तिपरासा को पीछे रखा। क्या मिला? क्या मिला? और रहा बात मेरा पुराना पार्टी कांग्रेस का, जब मैं कांग्रेस में था, मैंने बोला, "Puila jati, ulo party।" আরে, এই তো খারাপ মানুষ। जब मैंने अपना तिपरासा के बारे बात किया, अधिकार के बारे बात किया, तो यही लोग लुइजिन्हो फलेरो और एक नेता भौमिक, वो बुबागरा को बेइज्जत करके कांग्रेस से हटाया। आज वही बुबागरा का हेल्प चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि बुबागरा दिल से अपना लोगों के लिए काम करता है, वोट देख के राजनीति नहीं करता है। आप लोग यहां में रेडी है कि नहीं? मैं रेडी हूं। और जितना भी लीडर है जो बोल रहा है कि रुपया दे के खरीदेगा, आप लो लीडर, ले लो, ले लो हमारा लीडर को, जाओ लीडर को ले लो, पांच लीडर को लो, हम 1000 लीडर पैदा करेगा। इस बार ना कॉन्टेस्ट नहीं, नोटा को ज्यादा वोट मिलना चाहिए। इस बार bukung bara, इस बार तिपरासा जवाब देगा, जवाब देगा। आप लोग जवाब देंगे कि नहीं? Bwrwi rok, आज यूथ का कॉन्फ्रेंस हुआ है, bwrwi rok, buma rok। मैं खुमुलुंग में 20,000 bwrwi का प्रोग्राम करना चाहता हूं। सिर्फ bwrwi मंच में बात करेगा। हमेशा, हमेशा पार्टी का प्रोग्राम होता है, bwrwi लोग आता है, यूथ लोग काम करता है, bwrwi लोग आता है, bwrwi लोगों को कभी भी मंच में बात करने का मौका नहीं मिलता है। मैं TWF का Bwrwi Buma Bodol का प्रोग्राम करूंगा, खुमुलुंग में करूंगा, 20,000, 25,000 को लेके आऊंगा। उसमें उस दिन bwrwi लोग बात करेगा। यहां में YTF है, वहां में TWF रहेगा। आप लोग एक है ना, बुबागरा का संग है ना आप लोग? सिक्योरिटी नहीं चाहिए, bwrwi लोग ही काफी है। चूड़ी किसने पहना है? वो लोग ने पहना है। आप लोग हमारा संग है, buma लोग है, bwrwi लोग है, ये लोग कुछ नहीं कर सकता है। जब तक आपका प्यार, आपका आशीर्वाद है ना, बुबागरा को छू भी नहीं सकता है। और अगर छुआ और मिस हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा। यहां में जो बंगालीज है, मैं आपको बोलना चाहता हूं, हमारा लड़ाई आपके साथ नहीं है। मैं आपका अधिकार नहीं छीनना चाहता हूं, मैं आपको इज्जत करता हूं। रविन्द्रनाथ टैगोर, जगदीश चंद्र बोस, उमाकांत को हम लोग इज्जत करते हैं। मेरे भी बहुत बंगाली फ्रेंड्स हैं। मैं आपके अगेंस्ट फाइट नहीं कर रहा हूं, मैं तिपरासा को अधिकार देने के लिए बात कर रहा हूं, आपका अधिकार छीनने नहीं आया हूं। इससे पहले आप लोग भी सोचो, इससे पहले जब अगरतला में रैली होता था तो कितना प्रॉब्लम होता था। तिपरा मोथा का जब रैली हुआ, एक भी बंगाली के ऊपर अटैक नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग कम्युनल नहीं है, हम लोग का तिपरासा लोग ईमानदार है। यहां में जो मुसलमान है, आप भूलो मत, सीएए के खिलाफ कौन सबसे पहले खड़ा हुआ? सीपीएम और कांग्रेस बैठा था, बुबागरा सीएए के खिलाफ फाइट किया। जब पानी सागर में आपका मस्जिद को जलाया गया, तो सबसे पहले बुबागरा बात किया। ये परिवार ने शुजा और गेदू भुइयां के लिए मस्जिद भी बनाया, क्रिश्चियन के लिए मिशन कंपाउंड में जगह भी दिया। माँ मंगल चंडी त्रिपुरा सुंदरी का सुरक्षा किया हमने। और अगर कोई पूछना चाहता है तो वेणु विहार बुद्ध मंदिर भी महाराजा बीर विक्रम ने बनाया। ये परिवार ने कभी धर्म का राजनीति नहीं किया। और जो लोग धर्म का राजनीति करता है, उनको ये चीज करना है। और आप लोग मत भूलो, हमारा तिपरासा लोग, किसने बोला था 340 টাকা রেগা হবে? किसने बोला था कि मिस कॉल करो, नौकरी पावा जाबे? किसने बोला था आपको town committee bill pass हो जाएगा? किसने बोला था कि टेरिटोरियल काउंसिल होगा? किसने ये झूठ बोला था हम लोगों को? किसने हीरा के बारे बात किया था? मत भूलो, मत भूलो, इलेक्शन फिर से आएगा, फिर से झूठ बोलेगा ये लोग, फिर से हमको झूठ बोल के जुमला ठकाई करेगा, फिर से। लेकिन अब तिपरासा बेवकूफ नहीं है, हम लोग समझ चुका है। हम लोग भूखा है, भिखारी नहीं है, अपना अधिकार खुद लेके इस बार चैलेंज करेगा। आप लोग सब खड़ा होके, मैं यहां मैं चाहता हूं कि मीडिया भी आए, आप लोग सब खड़ा हो, जो पीछे भी सब खड़ा हो, सब लोग खड़ा हो। Phaidi, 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 आओ, यहाँ आओ, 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 सामने आओ। सब लोग बोलता है, सब लोग बोलता है कि मोथा चिकन पार्टी है, हम लोग चिकन पार्टी है, ठीक है, छोटा पार्टी है हम लोग। आप लोग मीडिया अगरतला में कभी दिखाता नहीं है, थोड़ा सा अपना तिपरासा का दिखाओ ना, कितना लोग है। मीडिया, थोड़ा सा न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज में कवरेज दो। हम लोग इतना बड़ा प्रोग्राम करता है, लेकिन आप लोग कभी कवरेज नहीं करता है। How's the josh? How's the josh? Cover किया? करो भाई। सब लोग मेरे साथ, जो बोलता था आज चुप हो गया है, बुबागरा आज भी बोलेगा। सुन लो, मुझे चैलेंज करने वाला, आप आज चुप हो गया है, लेकिन बुबागरा आपका लाइन आपको मांडाई से सुनाएगा। Chini ha, सुना? कान में बंद करके रखा है, फिर से बोलो, Chini ha, chini ha, chini ha. अब सब लोग एक संग, Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa. Belai belai no hambai, YTF long live, Tipra Motha long live, Bwrwi Bodol long live, Tiprasa Dopha long live. Hello. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hello. Tipra Motha joy wngnai, Greater Tipraland joy wngnai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF, TWF ayuk lokthung, hambai. Hello. Belai belai khe hambai chini takhuk Lemon no, bini nangkukmani speech sai kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai tabuk chwng speech khwnana digi thangnai. Chini haino hai YTF ni General Secretary takhuk Suraj Debbarma no ang koi hornai. Bobo bini jora kisasani bisingo nangkukmani bini speech rwnani bagwi. Dipor kaham! Bubagra ki! YTF ki! Tiprasa ki! Belaino hambai. Sinoro tini phaisok paijak chini bubagra, bono belaino ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tai chini oro phaisok paijak chini YTF Central Committee ni President chini Sir Runel, tai joto TTADC hapangni EM, MDC, tai chini joto senior leader no ani khulumung yapharo. Tini chwng Mandai Guru Modi Stadium, YTF ni kaisa mega mass gathering. O mass gathering phaisok painai ani kha kaham takhuk tai bukhuk norokno belaino paiphlaiya hambai. Chwng tini 12 tarikni yagulo tini tamni bagwi chini YTF ni o jaga chwng mass gathering ma khaikha. Chini hawa thangwi chanani bagwi Chwng tini mass gathering, chini hao thangwi chanani bagwi, tongnani bagwi, chwng tini Tiprasa thansani bisingtwi Greater Tipraland chobao chwng kaisa mankha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song, chini thani bisi somoi kwrwikha. Tai 2 mas, 2 mas ni bising tomono chwng thansa tong hwnkhe, i Tripura hao Tiprasarokno kebo sason khaimaya, Tiprasano sason khainai hai se. Tai chwng jotono sai mano, chini ADC o, chini bubagrani bisingtwi, chwng chini oro joto Tipra Motha power o phaimani yagulo chwng puilani adhibeson no chwng council session pass khaio. Tomungno 2023 o Ishwarni hamari tai borokni hamari manwi chwng jodi no Bidhan Sabha achuk hwnkhe Bidhan Sabha ni first assembly session o Greater Tipraland Resolution Bill pass khainai hai se. Obo chini bubagrani bisingtwi, chini bubagra tong hwnkhe chini bising kunu khaimaya kwrwi takhuk tai bukhuk song. Chini bubagra tabuk, chini bagwi, the living God, chini Tiprasani bupha, Tiprasa pha, chini bubagra hai se. Norok jotono sai mano, 2020 ni quarantine rogo chini bubagra, corona virus somoyo, jaga jaga o tongnai rokno, masa manaya tini tumani bagwi, aswk kha kaham, chini bagwi, chini bisingo tongmani, bubagra hai chwng kunu jaga maya. Chwng jotono aboni bagwi, chwng bubagrano mokol bisas khaiwi, mokol mukumwi, bwkha bai poito ma tongnai, hakhe se chwng chini Greater Tipraland manai. Norok jotono uansukdi takhuk tai bukhuk song, chini bubagra samani kokno ang tabukbo ani khunjuo khnai tongo. Chini bubagra sao, हमारा बुबागरा को इतना भी इंडिया में रुपया इतना नहीं छपा पाया जो हमारा बुबागरा को खरीद सके। Tai tamo kok sanai tong bo chini bubagra. Aboni bagwino chini bagwi 99.999% chini bubagra only tubui tongo. Aboni bagwi kebo khathingnani kok kwrwi chini bubagra chini imang. Chwng bono logi rwui chwng thinang ma swnamnai. Aswk kok rwuino phainai rogo jora mangwi teibo kok salainai chini aro kwbangma kok sanai tongo. Bubagra ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng. Hambai. Belai belai khe hambai chini takhuk Suraj no, bini nangkukmani speech ri kwlangmani bagwi. Ang jotono no koinani muchungo je tabuk baire rogo himwi tongnai rok, norok please khaiwi mat bisingo hapainani bagwi norokno ang koijao. Phaidi haino hai tabuk chwng khwnanani thanai speech, chini Ata Manob Debbarma, bono ang koijao, bini nangkukmani speech bo chini bisingo rwnani bagwi. Tai ang chini bwrwi rok mothani bisingo je volunteers rokno bo koinani muchungo, logi logi no risa bai borom bo rwtwtwi bo speech rwnani bagwi. Jotono no hambai. Tini YTF Sikla Bodolni Mega Youth Gathering Mandeni Gurumoni Stadium o ang puilano hambai yaphanai tai khulumung yaphanai chini bubagra oro phai sokbaijak, bono kha kaham puilano yapharo tai hambai yaphanai YTF chini Sikla Mothani President, Dynamic Leader, MDC borom gwnang Runel Debbarma, tai oro phai manjakha joto EM tai MDC, ex MLA, joto senior leader, tai TWF phainairokno tai o amchaini okra chakra sak chalai tai kwbangma jagani phainai sikla chwrairokno puila kha kaham tai chomai chomai yapharo. O jagao Mandai Gurumoni Stadium, Sikla Bodol YTF ni kuthumlaimani panda. Tamoni bagwi chini sikla ni bokhorogo kaisano hapjak, sikla ni bwkhao kaisano uansukjak, Greater Tipraland tini maya sak choba khainai. O choba tei bisi leliya, tei bisi leliya o choba chini buibai sadon khaimani nijini chijago sadon phainani tai bisi digliya. Tini o jaga phunugwi rikha YTF. Tini Gormoni Stadium o phunugwi rikha sikrani phan bu jaga tong. Sikrani phan, sikla Tiprasani bagwi choba khainani bubagrano logina bagwi tini phunugwi rikha o Gormoni Stadium. Tini chini jora sokbaikha, chwng haino aswk tongwi wngliya. Nukha chwng lagatar 25ta bosor sorkar, lagatar 25ta bosor je party, lagatar 25ta bosor je neta, chini Tiprasano dongso khaimani. Chini Tiprasani itihas, chini Tiprasani laibuma, abono poriborton khaimani. Tini bwkhao tini kha belai khe dukha nango, je party tini chini nukha norok lagatar 25 bosor tini sason khaiwi chini Tiprasano ses khaimani, lagatar 25ta bosor tini netarok chini rajbari ni bwskango murti thepamani. Abo bo party, je party sason khaikha chwngno, o party ni bagwi, o party ni neta ni bagwi chini borok majority minority wng thangkha. Tini borok emang nugwi tongo. Phainai teisa, tini bisingtwi borok emang nugwi tongo. Teisa, chwng tini power o phaina bagwi. Tamni bagwi power? Tini Astabal itihas poriborton khaiwi Swami Vivekananda Moidan khai rikha. Aboni bagwi teisa norok sorkar phaina bagwi, power o phaina bagwi nong muchung. Tini abo simiya, abono tekto nangnagwi chini sikla jubak rok tini poriborton khai rikha tabukni sorkar. Tabukni je sorkar tini kok samani chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasani bisas chawi poriborton khai rimani, phiyaba nukjakha chini movement, chini andolon, chini Tiprasani birudde ain pass khaikha CAB, tabuk CAA wng thangkha. Aboni bagwi andolon khaimaliya, Madhab Bari o tini guli khaiwi chini bongno andolon no rukina naikha. Phiyaba aboni jobab tai 2 mas chini Madhab Bari bai kokjagwi chini kalo ain CAB no CAA khaimani aboni jobab sikla rok rwnai abo wngkha tai 2 mas. Chwng tini sikla jubak jara tongnai rok tini ready wngnani, tini sikla jubak tongnai rok tini ready wngnani jora sokpaikha. Sikla jubak tongnai rok choba khainani jora sokpaikha. O jorano tini norok phunugwi rikha Goromoni Stadium. Chwng bubagrano tai mwktwi khiklaiya. Mwktwi khiklaiya. Baksa borok, party ni borok sao tamo? Raja se kwrwi tini o ahin sao. Tini o je kok sanai, porman khai rikha, kaisa party ni borok raja kwrwi samani, tini porman khai rikha bo hani bwsaya. Je kok sanai, porman khaikha ang hani bwsaya hinwi. Tini o jaga chini bubagra hani malik, chini itihas malik, chini Tiprasani bongsodor, bono tini opoman khaikha. O opomanni jobab, sikla jobab, sikla rok jobab nai. O jobab, tai 2 mas 2023. Kha khe norok o jobab rwani hwnwi tini aswk kok sawino. Tini ready tongdi. Sikla phan phunuknani jora sokpaikha. Sikla phan, sikla rok choba khainani jora sokpaikha. Haini kok kwcharwi tini bubagra tai joto leader tai oro phainarokno hambai yaphare kisa kok sanai oro paikha, hambai. Bubagra ailok thang, thansa ailok thang, hambai. Belai belai khe hambai chini ata Manobno. Tabo haino hai ang koinai chini ata Guru Poddo bini nangkukmani speech no bo chini bwskango naraknani bagwi. Tai ang obo koinai chini jora belai khe kesep oboni bagwi, o jora kesepni bagwi bisi chwng jora rimanglak. Kisasa jorani bisingono dara nobo haino hai ang koinai speech naraknani bagwi, tai chini TWF ni volunteers rokno koinai risa bo rwnani bagwi. Belai kheno hambai. Puila chini bubagrano belai kheno khulumung yapharo, tai YTF ni president, tai bini colleagues, tai oro TTADC ni hapangni joto EM, chairman, tai senior leaders, tai oro joto phainai khajani takhuk tai bukhukchong, norok kosto khe achuk tongo, jora bo kom, ang bisi kok saya. Tini chwng khwnaka thaching ani se swkang sanairok, je chwng tini oro gathering mani ektano chini uddesho, abo hwnkhe chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland tamni bagwi nang norok jotono saimano, hapang hatai joto jagano bubagrani khorang sogwikha. O khorang sogwimani bagwi chwng tini o je chini demand Greater Tipraland no hasil khaina bagwi Delhi o chwng kaisa strong message rwna nango. O strong message rwnani bagwino chwng tini youth rokni oro mega gathering oro Gormoni Stadium o kaisa khaijakha. Obo hai khe kwbangma yang yang thangbai kha hwnkhe chwng o field chwng chakya abo hai chwng nugo. Aboni bagwi norok kosto khaiwi oro phaimani bagwi norokno belai belai khe paiphlaiya hambai. Bwskango chini kwbangma choba nango chwng Greater Tipraland no chwng success khainani bagwi. Aboni bagwi tini obono wngnai chwng tini chini ostitto rokhani bagwi chwng tini chini ha-o tongphano chwng tini separate state wngya khoba Greater Tipraland chwng sannani bagwi chini tamo hwnai nangkha. Aboni bagwi tini chini bwskango chini mokolni muktwino huna bagwi chini bubagra chini bwskango phai sokpaikha. Tamni hinkha khe o Tiprasarok kusung kusung 5000 bosor age je sason khai thanai, a bongsorok tini komornani nai tongkha bongni ha-o tongwino. Aboni bagwi bwskango chini tei uanama singsa 2026 o chini delimitation wngnai, aphuru jodi census wngkha hwnkhe chini bororokni ratio wngya kha ba percentage chwng teibo komiwi thanai, 2%, 3% rok wngwi thanai. Aphuru chini identity tonglak. Aboni bagwino chwng tini belai kheno chini identity wngya kha ba survival khainani bagwi, ostitto rokhani bagwi o demand belai kheno proyojon. Aboni bagwi oro tini kaisa mega gathering chini youth rok, especially borokno chwng belai kheno hambai rwo. Dophani choba, dophano mwthang tani youth rokni, borokni wngkha 90% borokni support, borokni activities nango. Aboni bagwi YTF hai kaisa organization chini dophao manmani bagwi chwng belai kheno kwpal kaham. Aboni bagwi kaisa strong o gathering ni bisingtwi kaisa Delhi sorkar o chini message thanai, tamo message hwnkha khe je o hani bwsarok purbo purush chini bongsodor raja sason khai thamani chini bubagra bo tini 184 bongsoni rajani kaisa bo God bai kaisa nominated khaijak, represent khaijak chini dophani bagwi, chwngno phiyokna bagwi. Aboni bagwi bo tini chini bwskango phai bacha phaikha. Chwng o demand sara chini borokno chwng tai bachiri narwk manani chwng tai lama nukya. 2026 o chwng delimitation wngkha khe chini assembly seat chwng teibo komiwi thanai. Aboni bagwino aboni age chwng somoi tongsak chini Greater Tipraland no chwng success khainani belai khe nango hwnwi chini bubagra bo chaya nwngya khaiwi sapung bo guriwi sara Tripura gwnangwi sara world gwnangwi bo obo hai khe chini bagwi bo khorang tisai tongo. Aboni bagwi sara Tripura gwnangwi chini bororok jotono saimankha, chwngno tai narwk maliya, chini Greater Tipraland chwng salsa mannai no mannai, obo chini sure chwng mansinai chini Greater Tipraland. Bwskangni salo chwng tai uanana kwrwi thansa jodi tongkha khe 2-3 maso chini bubagrani netritwe o je demand chwng abo sompurno babe chwng completely chwng bisas khaio, chwng success wngnai hwnwi chwng poito chao. Aboni bagwi chwng belai kheno tongthogo, bubagra hai netritwo leaders chwngno guide khaiwi bo twi dul tongmani bagwi chwng belai kheno kwpal kaham. O je jorano jotono chwng bini netritwe phainani bagwi o area o kwbangma tongo chini takhuk bukhurok, tabukbo lama korojak je Greater Tipraland wngya hwnwi uansuk tongnairok, BJP khainai, CPM khainai, borok tabuk more power san tongo. Chini bubagra bo je jagao Greater Tipraland sano borok more power san tongo. Belai kheno lachima singsa. Aboni bagwi borok no chwng request khainai, borok bo bubagrani netritwo phaiwi o oitihasik gathering, o oitihasik tamo hwnai demand no borok bo samil wngnani bagwi ang borokno request khainai, o amchaini joto BJP, CPM khainai rokno tabukbo borokni uansukmung Tiprasani bagwi borok CPM, BJP khaikha hwnkhe success wngnai hwnwi tongnairok bongni o bhul dharana no uansugwi borok chini o Tipra Motha o bubagrani netritwo phaiwi samil wng phaidi hwnwi ang koimung narwgwi ani o chikonsa kok samani orono mwthakha. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha dotino phiyokjakthung. Hambai. Hambai chini ata Gurupodo no. Haino hai ang koi hornani muchungo joto bororok chwng saimano baire rogo je himjak rok norok jotono mat bisingo phainani bagwi ang norokno koijao. Tai je chini mado je bachaui beraiwi tongnairok jotono achuk baidi, aboni bagwi norokno haino hai koi horjao. Tabuk chini bisingo speech narwknai chini ata Tony, bono ang haino hai koijabo, bo chini bisingo tabuk speech narwknani bagwi o jora kesep ni bisingo. Tai chini TWF ni volunteers rokno bo haino koinai, borok bono risa bai borom rwnani bagwi. Hambai. Puilano ha bubagra no ang khorok nuai ani khulumung yapharo. Oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni borok mwnang chairman Sir Jagadish Debbarma, EM, hwnkhe teibo chini phai manjak phaikha chini youth ni president borok mwnang Ronel Debbarma, in charge borok mwnang Sir Suhel Debbarma, amo hai khe chini dal bidal dignitaries rok chini oro phai sok phaijak, bokno ang jotono ani o diponi khakchangmani chibai yapharo. Kok kha hai se, bubagra kwrwi khe tai sabo? Question kaisa no, Tiprasa ni bagwi bubagra kwrwi khe tai sabo? Chwng nugwi phaikha dal bidal party khlainai rok. Chini o ha-o tini ni simi potre pot nugwi phaiman bisingo chwng nukha tamo? Jora phaikhe no rang nawi chini Tiprasa no phal phalwi, chini khorok kaisa kaisa no phal phalwi chwngno je jwngjal khiklaimani, a jwngjalni phiyoknani bagwi khoroksa no chini bagwi tabuk tongo, bo sara tai kebo kwrwini chwng kha khaio. Bo khai chini ha bubagra Sri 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 Pradyut Kishore Manikya, bono ani chini jotoni chwng jodi thansa khlai, salsani bisingo chwng jodi thansa khlai, chwng jodi bubagrano poito khlai khai, chini je manthai soktai, je chwng naharmung Greater Tipraland, amo chwng datino manani ang kha khaio. Amo sara chwng tai kunu bikolpo kwrwi. O lama sara chini thangnani kunu tai kunu lama se kwrwi. Chini ha bubagra chwngno tamo sa, jodi tai talnwi eba 2 months ni bisingo chwng jodi thansa tongkhai, bubagra chwngno o ha-o, o Tiprasarokno mwthangwi toni kwlangnani bagwi, o ha-o kusung kusung khai tonnani bagwi chwngno Greater Tipraland kwlangwi thanai. Amo sara tai kunu lama da tong? Kwrwi. Haini bagwi kaisano sana muchungo, kaisano chini naharmung Greater Tipraland, bubagra sara tara, bubagra sara o ha-o tai kebo kwrwi, chini Tiprasani bagwi kok sanai. Haini bagwi takhuk tai bukhuksong, tai talnwini bagwi norok jodi kubui kwthar khai, bubagrani lam kwtharno jodi norok kha chomwi jodi norok himkhai, chwng Greater Tipraland daktino manani hwnwi ani o chikonsa kok samani oron pairasino. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, TWF, YTF ayuk lokthun, tai o amchaini joto takhuk tai bukhuksong ayuk logwi tongthun. Hambai. Belai khe hambai chini atano. Haino hai ang koinani muchungo je baira rogo thangwi tongnai rok eba baira himwi tongnai rok, norokno ang koijao, dakti dakti khai norok mat bisingo hapnani bagwi. Tabuk phaidi chwng rwchapmung khwnanani digi thanglainai. Chini rwchap kwrwng chini ata Manik tai bukhuk Rumini bisingtwi chwng rwchapmung khwnalainai. Aboni sai swkang phaidi tamo aswk siring wngwi tongkha. Bubagrano chwng haino hai chirikhogwi bubagrano chwng salainai. Bubagra! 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 Belai, belai, belai khe hambai. Ang koinai chini ata Manik tai bukhuk Rumino borokni khwnatok rwchapmung joto chini takhuk bukhuk songni bwskango rwchabwi khwna rwnani bagwi. Hello. Jotono dipor kaham. Hwnkhe norokni khorang chini bubagra phaisok gajak khwnana muchungo bo. Chwng tabuk rwchapnai chini bubagrani mokolni mwktwi bai kwlaijak je rwchapmung. A rwchapmung hwnkhe Mo Chini Ha Chini Sason. Hingke chwng jephuru mo chini ha chini sason norok aphuru phan khe chirikhogwi norok bo rwchapdi. Hingke kaisa kokno swngna muchungo norok chini bubagrano hada hamjak? Hada hamjak? Hingke hamjak hwnkhe chwng bubagrano borom rwnai. Jotono please kisa bubagrani bagwi bwchaui chwng rwchaplainai. Joto pal khe. The track একটু সাউন্ড দিয়ে দিন। Joto pal khe do. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Thwi nangkhe thwi rwnai, lama nangkhe lama rwnai, chini hano tang rwnai, chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hao no chwng thwngjakha, chini hao no chwng bujakha, chini hao no satokjakha, chini thairok sakjak baikha, sakjak baikha, sakjak baikha. Tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soywi tongnai, soywi tongnai, soywi tongnai. Wansugwi dina, chini dopha boro tongnai, kisisa rangni bagwi dophano de nwngba phalnai. CAA bill no tubuwi, dophano nwng kochok riwi, saichung sak kaisa nwng bwswk ba hamwi manai. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soywi tongnai. Chini dopha bahai tongmani, tabuk chwng boro sokpaikha, tabuk chwng boro sokpaikha. Kubun dopha bai thwngjakmang, thwngjakmang. Tabuk khe dopha se komorna naikha, tabuk khe dopha se komorna naikha. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai. thwina se nangnai. Hambai belai khe jotono haino. Mo chini ha! Mo chini ha! Mo chini ha! Hambai. Belai belai khe hambai. Chini rwchap kwrwng, chini ata Manik tai bukhuk Rumi no bongni aswk khwnatok khorang bai joto Mandai Gormani stadium ni hano kwlwirwi rwma bagwi tai chini joto khajani takhuk tai bukhuk song borokni rwchapmung khwnawi norok bahai ma tongkha Mandai bahai. Belai belai khe hambai. Tabuk ang o jora kahamno yapharna muchungo haino hai chini ata David Murasing no bini nangkukmani kokthai bo kisasa jorani bisingtwi sanani bagwi. Tai chini TWF ni volunteers rokno haino hai koinai, bono bo haino risa bai borom rwnani bagwi. Hello. Chini Bubagra, tei chini Honorable EM, tei ex Minister, tei chini YTF ni Honorable President, tei jotto tini oro satung no satung hinyawi, jotto siklarok, 12 tarigo kolom twi khiklaimani pore, lengjak yakho, tini o haino hai teisa phaika, joto din porjonto chini hao chini sason no implement khaimya sak jora twi, chwng tei no Greater Tipraland, no rest hinwi satung no satung no hinyawi tini jera phainai rokno jottono khulumung. Tini ang kok kwbang saya, chini bwskango chini hero, sara international o, world o history o naikhangkhe kwbangma hero rokni chwng koktwma chwng ma poreo. Kwbangma country ni revolution o kwbangma hero ni chwng koktwma chwng ma poreo boyo. Kintu chwng chini hero no chwng boyo porinani nangya, chini bwskango chini hero tongo, chini hero wngkha chini bubagra. Tini laibuma o chini bubagrani laibuma rangchak bai swijaknai. Chini hao chini sason khainani bagwi bubagra boni je lengjak ya khe, boni je tini je choba, boni je saktharmani kiriyawi lengjak yawi phan bai choba khlai chini bagwi bwskang twi je chini bagwi choba khai tongmani, omo kintu salsa chwng boyo ma porinai. O boyo porinani swkang tini sak baithang chwng tini bono logorwi tongmani omo se chini bagwi kwpal kaham. Ang tini kok kwbang saya, chini ha, chini sason hwnwi tini je orni o rwchapmung rwchapmani, o chini ha o chini sason, tini obo kokthai simi se, kintu baithang ya kho. Obo baithang wngnani bagwi kaisa yapri thangnai 2021 o chwng 18 ta chini Tipra Mothano seat rwui chwng khlai phunuk kha. Tei kaisa yapri 2023 o chini ha chini sason ni bwkhago thangwi tongo. O chini ha chini sason 2023 o khlainani bagwi tei 3 mas baki tongo. O 3 mas ang aswkno sanai, chini bubagrano norok loge rwnani tiyar tongo de kwrwi? Chini bubagrano loge rwnai de riya? Greater Tipraland snamnai de snamya? Chini hao chini sason nango de nangya? Hinkhe jotto ani loge pal khe hinbai de. Greater Tipraland hinkhe swnamnai hindi. Greater Tipraland! Bubagra! Bubagra! Greater Tipraland! Tiprasa ke! Thansa ke! Hambai, belai belai khe hambai chini borom gwnang YTF president no tei chini kom thengnai chini angphayong chini James no. Khulumkha. Belai belai khe hambai chini ata David Murasing no bini nangkukma kokthai short speech ni bisingo bo ri kwlangmani bagwi. Tabuk ang haino hai taisa koi horna muchungo next chini speech rwnani bagwi chini sir Brishoketu no bo somoi kisasani bisingo bini nangkukma kokthaino bo sai khwnarwnani bagwi bono ang koijao. Tai chini TWF ni volunteers haino hai bono lamsokmani bisingtwi borom rwui risa bai khe borom rwnani bagwi. Jotono hambai. Bahai tong chini siklarok. Tini o Mandai Gurmoni Stadium o chini siklarokni kaisa kotor kuthumung panda, chini panda o phai sokpaijak chini bubagra, se chini ADC ni chairman song, chini joto leaders, oro chini bubagrani warrior rok, tei norok oro phai manjakjak joto siklarokno ani khakchangma tei hambai yapharo. Tini norok o satungni jorao phano omo hai khe bubagra rihinmani bagwi tini chini YTF ni president chini Runel Debbarma norokno rihinwi tini norok oro phaimani bagwi norokno jotono no ani khakchangma tei hambai yapharo. Ani message omono tongnai tini, chwng Tiprasa, o hani bwsa, chini o hani malik chwng, hai phano chwng tini Agartala je chini rajdhani Tripurani, o rajdhani o chwng Tiprasa wngwi dugano thangwi bujago, hai phano chini Tiprasa kha yokjak ya, kha yokna swrwng bai side, abo se ang sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Chini Tiprasarokni hukumu mukumu bebakno kwmanani dige thangwi tongo. Chwng tini bubagrani bisingtwi khai bebaknono twi luwi abono rotom sari tok sari, tor sanani bagwi chwng samung khlaiwi tongo. Tei chini bubagrano chwng bebakno logi rilai tonglaio takhurok bukhurok. Chwng tamo nukha chini koyek dino kwbangma Tripura hani itihas jeta chini Tiprasarokno thangnai bosoro, thangnai kwbangma bisio chwngno sokomorna naima hai kheno tabukbo omo hai kheno samung khlaimani chwng nukjagwi tongo takhurok bukhurok. Jeta chwng airport o chini siklarok Kokborok bai chwng announce ma khaina hinwi chini bubagra Aditya Scindia no chithi rimani tini Kokborokno aswk Tripura o sajak ya hinwi chwngno bengaiwi o jaga Kokborok bai sari liya. Chwng kha yokna rwngya de takhurok bukhurok? Chwng kha yokna rwngya de? Tini chwng kha yoknani nangnai. Chwng Kokborok hamjago, Kokborokni Roman script bai chwng swinani muchungo. Bui se thik khe rinai pho, chwng bo script bai chwng kok sanai takhurok bukhurok. Bo script bai chwng porikha o swinai, bui de thik khlai rinai. Chwng tini diboro, tini horo tamo mui bai mai songchanai, bui de thik khlai rinai takhurok bukhurok, abo chwng se thik ma khainai. Chwng tini diboro tam bai mai chanai, khwna tam mui songchanai, abo chwng se thik khainai takhurok bukhurok. Kintu chwng o hani Tiprasarok chwng bebakno kiriwi, lachiwi, chakri maya de wngno kiriwi, chakri khalai kha hwnkhe posting hamya o de kwlaino hinwi, ang wak tok phun nok maya de wngno hinwi kiriwi, tini chwng usrumang usrumang chini phikungo dewal nangwi thangkha, chwng tei usrunani kunu jaga kwrwi kha, boni bagwino chini bubagra rigwi tongo, phaidi. Chwng jetto bebak Tiprasarok, kunu rajnoitik bodol hinjawi, kunu BJP, CPM, Congress hinjawi, chwng bebakno bubagrano logi riwi, 2023 o Bharatni Songbidanni bisingtwi permanent solution khlainani khlainai, o kokthaino chwng joto Tiprasarokno pirlaiyani takhurok bukhurok. Chwng nugo, chini o Tripura hao tabukbo siklarok porinai kwbangma college tongo, jotto college-o no Rabindranath Thakur, Swami Vivekananda, chini o Tripura hao borok kunu se rule khailangya, borokni bumung gwimang jotto college ni bumung takhurok bukhurok. Tobo phano se, tobo phano se chini Tiprasarok tabukbo kha yokna rwngya, tabukbo BJP ni Jonojati Morcha hinwi tonglai tongkho, borok kok thaisa sarakya, chini Tiprasarok rape khaijagwi tongo, tabuk swk jora tei khuk twi kunu kok sarakya. Tamo nai norok? Aboni bagwi takhurok bukhurok chwng nukha Tripura hao lai thangnai kwbangma salo je chini Tiprasarok bwtharjakha, toktharjakha, kunu bichar manya. Tamni bagwi? Tamni bagwi chwng kirijago. Kirijago, tamoni kirijak? chakri manyano kirijago. Chwng chakri khlaikha hwnkhe transfer no kirijago. Amtwi hai khe mang kirilaimang chwng bahai khe tonglai sinai, tei bwswk tong sinai. Phaidi, kiriyawi chwngno bubagra logi ri tongma jorao, chini tabuk jus phan phaima jorao, chini bebak siklarok thansa wng tongmani jorao, chwng o hani bwsarokno, o hani malik chwng, chwng o hano phiyok sinai, phiyok sinai hinwi 2023 ni swkang jesa kaibono chwng o hani bwsano phiyoknai hinwi o jaga kunu rajnoitik bo dono torjakyawi phaidi thansa kai samung khlaiyaino. Abo se ang norokno sanani muchungo takhurok bukhurok. Phaidi, tini o jaga kwbangma chini siklarok kok narwknai tongo, borokni bisingo chwng khwnalai tongo, tei khwnalainai, tei joto oro phainai joto takhuk bukhukrokno phaidi, satung tamo ba, satung tini 2-3 ghonta oro bubagrani kok khwnanani se ble, chwng dophano phiyoknani bagwi omo hai satung, chwng watwi kunu kirinani kwrwi, sak khangkai khamwi thangthung, chwng tobo oro thansani chini chwng o jaga proman khainai chwng je thansa takhurok bukhukrok. Phaidi, jotono teisa paiphlaiya hambai narwgwi, ani kisisa norokni thani kok narwkma orono paisinai, joto kaham kwrwng tongbaidi, chwng bwswkangni 2023, jesa khaimano kwplai wngnai, je tini permanent solution chwng khlainaino khlainai. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung. Khulumbaikha. Haino hai belai khe hambai chini sir Brishoketu no, bini wonderful speech chini bwskango ri kwlangmani bagwi. Haidi haino hai ang tabuk koinai chini takhuk Pathanlal Jamatia no, bo bo haino hai bini nangkukmani speech no short time ni bisingo rwnani bagwi. Tai ang aboni logi logi haino hai koijaonai chini TWF ni volunteers rokno bono risa bai borom rwnani bagwi. Puilano chini khachuksa ha nokphang chini bubagrano ani khulumung yapharo. Tei tini chini YTF je tini panda songsamani je organize khainai borokno nani paiphlai paiphlai hambai. Tei ang khoroksa khoroksa khe oro borokno thangliya, chini oro honorable chairman tongo, honorable EMs, MDCs, tei jotto warriors rokno tei hachal ganani phainai chini amchaini takhuk tei bukhuk songno paiphlai paiphlai hambai yaphao. Bubagra! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Norok to tungjak bai. Chini bubagra se tungjak ya, tak phano aswk tongo satungo. Ang bo tungjak ya. Jotono no hambai. Chwng tini oro gathering kha, belai kheno hambai ma yaphao. Chwng sai mano, chini Tiprasarok chini hao no komornani nai tongkha. Sai man phano chwng rajniti bai thwngjago. Tabok le chwngno kha sirinani bagwi mwtai dagi rohorkha chwngno, chini bubagrano. Tabok phano chwng khasiya tongnani. Chwng 72 years Congress khailaikha, CPIM khailaikha, tabok BJP IPFT khailaimani yagulo chini Tiprasani birman, chini Tiprasani kwpal je talikao tamo swijak, kuno chwng manya. Dine din chini population, jonosongkha komete, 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 chini hawano bui sason khai tongo. Nai nai di thangwi Mizoram, Meghalaya thang nai di, chini Arunachal Pradesh, Sikkim, Assam, jotoni hani bwsarok indigenous people rok ni oro jaga CM chao, borokno cabinet minister, ke chini hawo khai chwng tamoni chini Tiprasano chwng mukhyamantri swnam maya wng? Tamoni bagwi chwng thansa kwrwi wngmani bagwino chwng tini omo hai khe birman nang tongo takhuk tei bukhuk song. Tini le phaibai sini thansa wngnani bagwi bubagra tini khorang ri tong paikha. Bubagrani sak hamya twtwi bini kidney, bini pathor bohogo tongo, bini uric acid tongo bubagrani. Kwbangma bini biyara tongo. Loge go bithi twi se bubagra twi meeting khai tongo. Satungno satung hiyagwi, watwino watwi hiyagwi, bubagra chini bagwi chwrwi khok tongo. Chini bagwi koti koti lakh lakh rang khoros khaigwi, dophano chapnani bagwi, thansa khainani bagwi bubagra aswk khe chaitok tongphuru, chini Tiprasa rok khe tabok phano thwi tongbai kho, BJP khai tongo hinwi. Aboni bagwi ang BJP khai tongnai, CPM khai tongnai, sisaya chini takhuk tei bukhuk song. Specially chini Patal Kanya Jamatia, tei chini Rampada Jamatia hai, chini Honorable MP Rebati Mohan Tripura hai, tabok phano dophano phalwi, borokni sak baithang pocket gorom khaina bagwi borok tabok phano neta hinwi gurwi meeting khai tongo. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, chini amchaio chwng tei kebono habriya, sudu Tipra Motha simi se chini amchaio ma tongnai, obo se ani koimung. Aboni bagwi chwng thansa ma tongnai, kebo bai chukli rijak khangkhai khunju muthwi tongdi. Sudu bubagrano simini khulumwi poito chai tongdi, keboni kok ta khwnamdi. Nono wak rinai, tok rinai, nok rinai, khitai rinai sabano khunju muthwi tongdi. Kebo nono phai kan montro ri phai mano. Aboni bagwi ang koyo norokno, bubagrano kaisa poito chari. Tei kaisa kok ang sana muchungo. Bubagra tongsak chini Tiprasa mwthangjaknai. Ani sak baithangbo ang social media ni bisingtwi ang sana muchungo. Ang Tipra Motha bubagra tongsak Tipra Motha khainai. Boni bade ang kuno party ani life o tei khaya. Jodi no chwng bubagra ni twi dulmung bai chini Greater Tipraland mankhangkhai chini Tiprasa rok mwthangjaknai. Jodi bubagra bo tini chwngno chini Tiprasano oroi poroi nugwi, thansa wngya nugwi, jodi bubagra chwngno yakai thangsinai hinkhe, ang bo kuno party o khaiya, nogo achok tongnai. Abo ang Tipra Mothano sudu political organization ang kha kaya abono. Dopha tei hano mwthangnani kaisa, chini omo kaisa songstha ba organization si. Aboni bai norok jettono omono rajniti songothon ta babe jabaidi, takhuk tei bukhuk song. Omono sudu matro ha tei dophano mwthangnani kaisa choba, kaisa movement. Aboni bagwino paithago ang koinai, chini tinini jano jono hachalni phainai takhuk tei bukhuk songno bubagrani kok paiyasak jora twi jotono khwnai thangjabaidi, thansa tongjabaidi, aswk nwng sithwng, bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, tei TWF ayuk lokthwng. Jotono hambai. Belai khe hambai chini Ata Patharno bini nangkukmani speech ri kwlangmani bagwi. Phaidi chwng tai dwkya karwi haino hai thanglainai next speech o. Chini Ata Jiten, YTF ni working president, bono ang koinai haino hai short time ni bisingo bo bini nangkukmani speech no rwnani bagwi. Tai haino hai TWF ni volunteers rok koinai bono risa bai borom rwnani bagwi. Jotono dibor kaham. Hello youths. Hello youths. Tam youth do kom de. Ang puilano khulumung yapharo chini bubagra. Teibo khulumung yapharo chini YTF ni president, honorable president no, borok mwnang Runel sir no. Teibo hambai ma yapharo oro achukjak joto chini TTAADC ni EMs rok, chairman, tei joto Tipra Mothani dignitaries, tei teibo hambai chini joto Central YTF ni ani colleagues rokno, tei joto ani tang soronani chobani chibai tei khulumung yapharo, teibo hambai ma yapharo oro tini achukjak hachal hachalni joto bubagrani warriors rokno ang puila ono norokno salute rwui nai belai belai kheno paiphlai paiphlai norokno khani hamjakma tai chobani chibai yapharwi ang norokni bwskango kok kwbang saglak, kok kisa sawino ang ani jorano mwthaknai. Chwng saimankha, bai chwng saimano, o jora chwng onek din ageno chwng naisinglai phaimani. Ang tini norokno thini obono sana muchungo, chini jora phai sok paikha, chini jora tai bisi kwrwikha chini yago. Chwng kwbangma sal romwi chwng naisinglai phailaimani, sabo chwngno phiyoknai, sabo chwngno thansa khlainai, sabo chwngno chini bwskangni thinangni bagwi chwngno kaisa permanent solution rwnai hwnwi chwng naituklai phaimani. Chwng tini kaisa bwkha khulugwi, bwkha bai khe chwng saimankha je chini Tiprasa rokno, sara 12 lokho, 13 lokho Tiprasa rokno mwthangnani bagwi chini bwskango mwtai hai chini bubagra chini bagwi phaikha, aboni bagwi chwng tai wanaliya, chwng tai wanaliya. Ang obono sana muchungo o last jorao, o last fight, Bai Bubagrani samani o last fight, chwng o last fight khlaimani bisingtwi chini permanent solution, o last fight, chini bagwi, chini hao, chini sason kiphilwi tubunani o chini last fight. O jorao ang joto siklarokno koinai, chwng jotono phan baksa khlainai, chini Bubagrano chwng phan baksa khai thansa khlainai, chini chobano chwng bwskangni salo chwng success khlainani bagwi ang norokni thani kobomung narwkna muchungo. Ang ta kaisa kok sana muchungo, मैं बुबागरा को एक बार कमिटमेंट करना चाहूंगा। बुबागरा हर बार एक बार तो जरूर कहता है कि इस बार जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन one last fight करेगा। लेकिन मैं यहाँ में जितना लोग यूथ आए हुए हैं, इन सबके सामने मैं एक बात कहना चाहूंगा, इस बार आपको हारने नहीं दूंगा। इस बार बुबागरा को हम जिता के ही छोड़ेंगे और आपका ग्रेटर तिपरालैंड हम लेके ही रहेंगे। इसीलिए मैं आज इस मंच से ये कहना चाहता हूँ, बुबागरा को हम आगे, हम सबको, हम सब एक साथ एकता रह के हम लोग तिपरासा बुबागरा को आगे लेके हम लोग का जो फ्यूचर, हम लोग chini yagono chwng, chwng ma khlaisinai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng, ang norok thero abono koina muchungo, o jorao tai bisi kwrwikha, chwng tai kisani bagwi chwng jotono kha kolok khe chini Bubagrani kokno simi chwng uansuk lainai, chini chobano chwng bwskangni salo chwng khlainani bagwi jotono tiyar tongnani bagwi ani koimung orono kok kwcharwinai, ani kok orono mwthaknai, jotono khulumbaikha, Bubagra ayuk lokthong, YTF ayuk lokthong, Ronel Debbarma ayuk lokthong, Tiprasa jatino phiyokjak sithong, jotono hambai khulumbaikha. Hambai, chini Working President YTF ni, chini Ata Jiten no, bini speech ri kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai, tabuk chwng koinai, chini takhuk Prosmit, chini YTF ni Working President, bono bo haino hai bini nangkukmani speech rwnani bagwi ang koinai tai TWF ni volunteers once again bono borom rwmani bisingtwi risa rwnani bagwi. Hambai. Youths! How the josh? How the josh? How the josh? How the josh? Belai belai hambai. Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Hambai. Puilano chini ha bubagrano ani sakpang bedogwi bono khulumjao. Tei hambai maya phoro chini bubagrani khachuksa tei chini siklani joton se khachuksa chini Honorable MDC chini Sir Ronel Debbarmano. Tei hambai maya phoro hachal sampa joto je tini chini thansani chobao je himdi sikla thansani chobao je phainai joto sikla sengkrakrokno belai belai khe hambai. Puilano ang sana muchungo, 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? Maya, jodi chobkha khai, jodi chobkha khai tamo wngnai? Jodi chobkha khai tamo wngnai? Hambai. Ang kaisa kokno sana muchungo, bui sao, chini mo last fight, khoroksa MDC chana bagwi, khoroksa EM chana bagwi, khoroksa minister chana bagwi, khajani takhuk tei bukhuk song, ang sana muchungo, chini mo last fight, kebo MDC chana ya, kebo minister chana ya, kebo MLA chana ya, chini mo last fight, Athar mura, bol mura o, takbo twi kaham ma nungya, takbo chini bororok hajar hajar thwi tongo, bongni bagwi se chini mo last fight. Tabukbo, tabukbo, masing jorao, ri kutung paimiya, Athar mura, bol mura longtraio, chini bororok, takbo hor khai thuna nang tongo, o last fight, bongni bagwi se chini o last fight. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini mo last fight. Takbo chini bororok hajar hajar phung ai khakai maichu suwi bologo habo, bologo haboi bol tano, bol o bol pharwi sargo bongni mairum jugar dagnai hinwi. O last fight bongni bagwi se khajani takhuk tei bukhuk song, bongni bagwi se. Chwng oro montri chana bagwi, minister chana bagwi ya, khajani takhuk tei bukhuk song. Ang sana muchungo, ang sana muchungo, mo bubagra, mo bubagra, agi bo mo Tipra hao sason khaiya, takbo khainai, thinango khainai, thinango bo khainai, mo hason agi bo sini, takbo sini, thinangbo sini tongnai. Khajang takhuk tei bukhuk song. Ang abono sana muchungo, chwng siklarok jodi thwi rina nangkhai thwi rinai, jan rina nangkhai jan nangnai, teibo bubagrano logi riwi Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Khajang takhuk tei bukhuk song, paithago abono kok kwchana muchungo. Chini sikla charairok, takbo chini thansa ni lamao phaiyakho. Amtwi hai phekjakna manwi, drugs chawi, borok oino lamao thangwi tongo. Kintu chini bwskangni thinangni generation norok se. Norok jodi abo hai wng tongkha khai, chini thinangni seng romnai norok se. Norok takbo kha sidi, tabuk phaiwi bubagrani thansa ni jobabo chwngno logi phaidi. Paithago abono kok sana muchungo. Greater Tipraland का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। ग्रेटर तिप्रालैंड का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। देखना है जोर कितना बाज़ू-ए-क़त्ल में, रोक सके तो रोक के दिखाओ YTF को। Belai belai hambai. Belai belai khe hambai. Chini YTF ni working president, chini ata Promise, Prosmit no. Tabuk haino hai chini yago jora belai khe kesep. Chwng aboni bagwi hari haino hai thanglainai speech no. Chini Sir Rajesh Tripura, TTAADC ni EM, bono ang koinai, bini valuable speech bo chini bwskango narwknani bagwi. Again, tai TWF ni joto volunteers rokno bono risa yapharwi borom rwnani bagwi. Puilano chini Maharaja no khulumkha. O pandani YTF ni President borom gwnang Takhuk Runel Debbarma. O pandao phai manjak phaijak chini TTAADC Council ni Chairman borom gwnang Jagdish Debbarma. Pandao phai manjak phaijak ex Tribal Welfare Minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Joto TTAADC ni EM, borom gwnang joto MDC, Organizing Committee no ang hambai yapharo. Hakchal sampani phainai joto YTF takhuk songno ang hambai yapharo. Oso hakchal lamani phaio program o manjak phaimani bagwi. Jotono khulumkha. Bisi aswk kwbang jora laglak. Je chini leader rokni bisingo kwbangma leader rokni kok ang khnakha. Je chwng chini bubagrano 2023 jora je khe phano logio marnai hinwi. Ang sanani muchugo. Chwng tangwi 2023 jora chini bubagrano chwng kwthang tongsak se logio marnai. Chini bubagra tini boni personal benefit ni bagwi ya, boni sak baithang ni bagwi ya, boni family members ni bagwi ya, boni family ni bagwi ya. Chwng Tiprasa rokni bagwi se bwsai fight khai tongo. Hingke chwng joto sinani nangnai. Chini bagwi se chini bubagra bwsai fight khai tongo hingke chwngbo chini bagwi chwng ma bwchanai. Chini bubagra chini bai fight khai tongo. Aboni bagwi chwng 2023 joraya. Chini bubagra chini bagwi 2023 joraya. Thwiyasak jora se. Ang o program o, o program ni bisingtwi ang sani muchugo. Chwng kwbangma jagano nugo je tabuk chini dopharokni bisingo omo hinkhe Debbarma, omo Jamatia, omo Reang, omo Tripura, election gana gana sokpai kheno je omo hai khe kok salai tongo. Kwbangma borok rokno je sal phai khe sal bai hor bai BJP neta rokni nogo phungni jora hot laisoi laisoi tongo. Omo hai borokno omo hai kok sago. O jaga le Tripura se ma wngnai, o jaga le Debbarma se ma wngnai, o jaga le Jamatia se ma wngnai, o jaga le Reang se ma wngnai. Aborok hinkhe chwngno divider khainani bagwi se. Chwngno divider khaiwi chini phanno komwi rwgwi je national party rokno BJP hai party, CPIM hai party rokno pairi rohornani bagwi. Aboni bagwi chwng joto sinani nangnai je chini oro 20 dopha mili chwng joto thansa chini bisingo kaisa se community wngnai. Abo hinkhai Tiprasa community. Chini community kaisa Tiprasa community. Chwng abono se sina nangnai. Aboni bagwi je omo hai kok sanai rokni lama chwng hakchal ma tongnai. Ang o program ni bisingtwi no sana muchugo je ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. Maharaj, ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. I want to leave the post EM, I want to work for the party. Ang je believe khaimani, what I believe, any post cannot solve the problem of your community. Any post phunugwi rinani nangnai. Abo chwng joto sikla chwla tiyar ma tongnai. Aboni bagwi chini YTF rok aswk strong khlai chwng chini samung khlai tongo. Aboni bagwi ang belai belai kheno chini Honorable President borom gwnang Runiel Debbarma ang belai kheno hambai ma rio. Tini aswk naithok program khe tini oro songchamani bagwi teibo hambai rio chini joto working president, vice president, general secretary, tei joto district ni, block ni, primary ni, booth level ni joto adong songno chini YTF ni sengkrakno ani chobani salute, tei jotono hamjakma kuplung, norok kaham kwrwng tongdi, chwng chini bubagrani one last fight o chwng kwplai wngwi chwng pal khai chwng sal nuknani nangnai. Abo chwng joto tongna nangnai. Ani bagwi haino hai ani kok samo chwng stung, bisi kolok kok salia, chini bubagrani kok kaham kaham chwng khwnalainai. Haino hai jotono no ani hamjakma kuplung tei kha kaham yaphari ani kok sama sung, bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti ni manthung, hambai. O, belai belai khe hambai haino hai chini sir Suhel no, bo speech ni bisingtwi bo haino hai rwchapmung kaham rwchabwi khwna rwkha. Tai joto khwnai tongnai rok ang kha khaio nokni thwi tungjak hai se. Haya da, je chwng muya chanai rok, berma chanai rok, joto chini risa twi tongnai rok, Tiprasa rok thwi yorjak hai se bubagrani kokno khwnanani bagwi. Aboni bagwi ang haino hai koinai tabuk chini TTAADC ni chairman chini sir Jagadish Debbarma no bini nangkukmani speech no bo chini bwskango naraknani bagwi. And also chini TWF ni once again volunteers rokno risa bai khe chini sir no borom rwnani bagwi. Tipra Mothani sikla Motha YTF bai songsajak Mandini rwng nokholao mega youth gathering, mo gathering ni phai manjak phainai chini jottoni maya gwnang chini Tiprasarokno phiyoknani hwnwi bubagra bachajak, bubagrano belai kheno paiphlaiya khajani khulumung yapharo. President YTF, Vice President, jotto YTF ni Central District Block ni leaders, warriors rok, Tipra Mothani district, block leaders tei warriors rok, bwrwi bodol, TWF, chini jotto oro hakchal sampani phai manjak phainai bukhuk kaham song, chini mo amchaio tongnai, jotto chini mic ni khorang khwnai tongnai, Greater Tipraland no manani bagwi kendro sorkarni mokol Oro naikolnani bagwi tini je siklarok oro kaisa luku kuthum panda khaimani jotono hambai. Arokha doptorni officers tei kormi brindo kwbangma ani media friends norokno paiphlaiya chobani chibai yapharwi kok kolok saglak. Tobe sikla phan nokhorkha, sikla phan bachakha, Tiprasani thangnani lama phaikha. Phachinai ha sakao jottono sombhob. Bubagrani clear message tabuk sak jora. Tipra hasteo poila 12 tarik March 2022 Astabal ground o Tiprasarok kuthumkha. 12 tarik November o talni Astabal ground o nokhorkha. Sara Tripura rajyo, sara Bharatni kendro wngthong, rajyo wngthong, masaka Tiprasarok aswk bosor jabot oroi poroi wng tonglaimani, kwthalaiya wng tonglaimani, tabuk jotto rajnitini bokhorokrok ma uansukha, tai Tiprasarokno chengra rajniti khlaiwi rajniti khai manglakha, Tiprasarokni manthai tabuk 100% ma rwnai. Chini logi laibuma tongo. Chwng Tipra hasteo songkha kom wng mano. Chini logi laibuma tongo, chini logi Rashtra Sangho tongo. Boni bagwi thanchano ekmatro lama. Mo thanchani lama tei chwng tini agugwi tongo. Bubagra chini oro tabuk kok sanai. Ang sudu obo simi sana muchungo. Prithibini jottoni sai kotor je rajniti dol hinwi dabi khlai tongnai ekta ojuktik shishu sulabh rajniti siddhanto, rajnoitik andolon kormosuchi je siddhanto nahamani, ajke Mandaini o somabesh theke ang o prithibini jottoni kotor rajniti dolno sana muchungo, agami koi tarik Rajbari gherao khaina hwnani. Tinini mo misil bai, tinini mo gathering bai, mo siklani phan bai, jodi oi rajnoitik dol Bubagrani Rajbarino gherao khai hwn tonglairok, norok jodi protyahar khaiya khai, bishal bul khainai, mo siklarok achuk tonglak, kono rajniti kwrwi, tabuk bortoman BJP IPFT jot sorkarni kono issue kwrwi, jonogonno alka digi twlangna bagwi sudu kok sai tongo. Bautabas, Chwngtai, Kwchak, Kuphur, Kormo, kono rajniti bodol bai tai thokok jakliya. This is third world. Mo jorao Tiprasarok computer science, Tiprasarok medical science, Tiprasarok civil engineer jotesto socheton paikha, tai ta paijak sidi. Obono chini Tripurani laibumao thinango chini yoknani lama ang biswas khlaio, tai bisik leliya chini thinangni permanently je solution phainani tongmani Bubagrani yaphatwi phainai Bubagrano chwng jotto kwchak kuphur pogwi Bubagrano logi rwui mo chobano chwng phaidi success khaiyani hwnwi ani kok kwcharwi orono ani kokno mwthakha, jottono hambai. Bubagra ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, YTF ayuk lokthong, TWF ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, khulumkha. Belai belai khe hambai, chini TTAADC ni chairman, chini sir Jagadish no. Phaidi haino hai, joto siring sorob wng tongmani pore, tabuk YTF ni wngwi nai, chwng kaisa rwchapmung rwchap lainai, tai ang ringnani muchungo joto chini YTF central ni leaders rok, borok stage sakao phainani bagwi, takhuk Udoy Reang no ang koinai, bini je rwchapmung, tini YTF ni theme song rwchapnani bagwi. Joto chini YTF Central Leaders rok ang koinai stage sakao phainani bagwi. Okay, haino hai phaidi chini rwchapmung chwng khwnalainai tabuk. Tai ang joto chini khajani takhuk tai bukhuk songno koinani muchungo joto palkhe bachalainai chwng haide. Palkhe bachamani bisingtwi chini YTF ni je song chwng khwnanani digi thangwi tongo. Ayang rogo joto tongnai rokno ang koinai palkhe bachalainani bagwi. Yo! Stan Bru is in the house, man! YTF! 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 Last fight. Firoz, are you ready? Whoa, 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 whoa. Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation. Tripura hano silainai chini dreams no, buini tolani chwng kanai chini aims no. Tripura hano silainai chini dreams no, buini tolao chwng kanai chini aims no. Chwng kau baksa khe tanglaina, chwng kau baksa khe himlaina, chwng kau baksa khe tanglaina, chwng kau baksa khe himlaina. Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation. Ah! Bubagra! Yeah! Last fight! Aswk bo si chwng bini tola ma tongmo, nini khaphango baksa chaya de. Aswk bo si chwng bini tola ma tongmo, nini khaphango baksa chaya de. Chini ha wngya chwng bini kau samo, nini khaphango ba mutwi kaya de. Bubagra phaikha, bono chwng logi rinai. Joto Tiprasa chwng thangsa ma wnglainai. Bubagra phaikha, bono chwng logi rinai. Joto Tiprasa chwng thangsa ma wnglainai. Tini je last fight bono chwng jotono muitu narwknai. Yo! Youth Federation. Youth President! Yo! Come on, man! Federation. Youth Tipra Federation. Bubagra! Can we have it the stage, man? Chwngbai chwngbai hakchal khai, chapjakya takhuk chapjak sinai, chapjakya bukhuk no manpinai, imang chini mukthang wngnai, khao hamjakgwi tongthai. Nokbar watwi nukhung khuk khai, sago norokni samung mankhai, lama kwrwi no wngwi tongphuru, sago norokni bagwi phai. Norokbo tabuk de ri no rithai, norokni phiyoknai sokni manthai. Chini bagwi no ha santhani, chwng le bono ta de dai. Ani chwng pura wnglai phinai, tini ang pura wngma hai. Chwng bai chwng kok banglaiya, wai twi to simi khlaima bai. Sakno hui tok phaijakma rok lai puma se thangnai. Thinango pohor no pinai tongkhai joto. Bwthai bai! Youth Tipra Federation, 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 Youth Tipra. Federation. Yo Tipra Federation. Yo Tipra Federation. Yeah! YTF! YTF tei compromise khailiya. YTF! Jotono hambai khakchangha. Yo me. Belai belai khe hambai chini takhuk Udoy Reang no, bini je rwchapmung bai Mandai haino hai taisa kwlwi riphika, jotono no ang tai waisa khorang kotor khe chirikhoknani bagwi koijao, Bubagra! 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 Belai belai khe hambai Mandaini joto chini takhuk bukhuk tai joto phai sokphainai hakchalni. Phaidi haino hai tabuk chwng koinai stage o chini Dara Sunil no, Ata Sunil, TF ni president, bono haino hai bini nangkukmani speech no chini bwskango rwnani bagwi chwng koinai. Tai haino hai chini joto TWF ni volunteers, risa bai khe chini Ata Sunil no borom rwnani bagwi ang koio. Hello, YTF! YTF! Oro tongnai joto okra chakra, chini khachuksa bubagra, tai YTF ni sara state ni phainai rokno ang aswk kok saglak, phiyaba ang tini o moncho sawi omono sana muchungo, o gan rwchapmung tangsani je khnamani hai theme no twino. Youth are the perfect for Tipraland. Youth are the perfect for Tipra. Ang o kok saino kaisa request khaina muchungo. Joto senior leaders tai bubagrano, I would like to request His Highness Maharaja that let's see the future and the present of our state with the power of youth. Chwng youth rokno bwskango tisana nangnai. Hambai. Belai belai khe hambai, chini haino hai, chini Ata Sunil no, TF ni president, bini kisasa bo samani bai phano, haino hai, chini bwkhano belai encourage rwi kwlang thangkha. Tabuk ang koinai, chini Central YTF ni president, chini Sir Runel Debbarma no, bini nangkukmani speech no, chini bwskango rwnani bagwi, tai ang koinai chini Central ni some of our leaders phaiwi bono jora rwnani bagwi, tai TWF ni chini volunteers rok risa bai borom rw phaidi. Sarik kaham. Sarik kaham. Puilano chini ha bubagrano khulumung yapharo. Tai joto senior leaders, tai YTF ni central ni, district ni, block ni, primary ni, tai active sengkrak rokno jotono ani khani hamjakmung tai choban chibai yapharo. Tai oro sara Tripura ni siklarok tei joto warriors rokno ang borok jotono bo ani khani hamjakmung tei choban chibai yapharo. Chwng tini oro Mandai Gurmoni Stadium o sikla phan phunugwi rwkha. Chwng bubagrano Greater Tipraland ni je chobao, thansani je chobao, chwng haikheno sikla phan phunugwi thangnai, chwng bubagrano logi rwi thangnai. Bubagra je chini siklarokno sujuk rwma hai, je siklarokno ang nije o boyoso MDC wngo, ani sara chini EM Suhel tongo, EM Rajesh tongo, tei haikheno chini YTF ni central o, tai sara Tripura siklarokno je sujuk rwi tongmani bubagra, bubagrano hambai yapharo, bubagra nijeni ha, nijini chini borokno Tiprasa dophano hamjakma bagwi hao nokhorwi je chini Tiprasa dophani bai Greater Tipraland choba khai tongmani Bubagrano onek hambai yapharo. Bubagra ayok lokthung, Bubagra ayok lokthung, Bubagra sao tai youth rokbo chwng no compromise. Greater Tipraland no chwng kuno compromise khaiya hai si tabuk tei bugrok. Chwng Greater Tipraland choba success wngya sak, o Greater Tipraland choba o chwng Bubagrano logi rwnai. Bubagrano Monpuro chopma se tabuk sudu justice maya ko chwng. O justice ni bagwi chwng youth rok sob somoi fight khainai. Chini nijeni hao 70 bosor romwi je aswk satok pidok khai tongjakmani. Omoni yakni kakna khe o Greater Tipraland demand no tabuk tei bugrok. O Greater Tipraland ekmatro demand, je demand ni bisingtwi chini Tiprasa tongmani hamprai phainai tabuk tei bugrok. Omono chwng jotono koinai ang sara Tripura ni sikla rokno, tai joto warriors rokno chwng hai kheno Bubagrano logi ma rwnai, tei bwskang salo o Greater Tipraland choba kwplai ma khainai. Tei kaisa kok, YTF o siklarok kuno MDC, kuno MLA, kuno party ni kotor post chanani bagwi phaiya. YTF Bubagrano logi rwna bagwi phaio. Bubagrano ukulukni phan rwnai chwng. Greater Tipraland maya sak chwng Bubagrano phan kwrak khai o Greater Tipraland choba o kwplai khainai tabuk tei bugrok. Chwng siklarok always ready. Chwng siklarok ready tongnai o Greater Tipraland chobani bagwi tei o thansa chobani bagwi. Chwng Greater Tipraland maya sak chwng Bubagrano logi ri thangnai tabuk tei bugrok. Tai joto siklarok chwng ready tongdi hai se. Bwskangni chobani bagwi chwng Bubagrano bwskangni o Greater Tipraland choba o chwng kwplai khainai. Tai o 2 months, o 2 mas ni bagwi chwng Bubagrano logi ma rwnai, o Greater Tipraland maya sak. Greater Tipraland manibo chwng Bubagrani logi thwiya sak tongnai hwnwi swmai ma tangnai tabuk tei bugrok. Chwng siklarok thwiya sak tongnai Bubagrani logi. Tini aswk kok saliya, jora kom, chini Bubagra ompore kok sanai, o thaisa thaini kok sayan kok oron pairi sino, Tipra Motha ayok lokthung, Bubagra ayok lokthung, YTF, TWF ayok lokthung, tai chini Greater Tipraland datino manthung, tai chini joto siklarokno hambai yapharo, hambai jotono. Belai belai khe hambai, chini YTF Central ni President no, bini je wonderful speech, chini jotoni bwskango ri kwlangmani bagwi. Tabuk chwng saimano chini maya gwnang Bubagra. Bubagra, Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Thumcha khwlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi muktwi khiklai, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi muktwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla bui chini khogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Takhuk song, bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino chini langma. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino Thinangli nama thansa kwrwi khe bebak kwmanai. Chini dopha, Tipra dopha, chini dopha, chini dopha. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Rangchak richakni bole saya, thansa simino bole sano. Rangchak richakbo bole sanya, thansa simino bole nayo. Khakla bubui chiri khogwi tongo nini yani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wng tong phuru. Jotono chiri khok bai de. Tiprasarok oroi poroi wng tong phuru. Bubagra! Bubagra! Bagwi khorang. Bubagra! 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 Jai! Bubagra! Jai! Bubagra! Hambai. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra! O, ang koinai chini TWF ni volunteers no, Bubagra, chini maya gwnang Bubagra no risa rwi borom rwnani bagwi, tai jotono pal khe phaidi chiri khok lainai chini Bubagra ni bagwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthong! Bubagra ayuk lokthong! Bubagra ayuk lokthong! Thank you, James. सब लोग बैठ जाओ, मैं भी बैठ जाता हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। Achuk di. जो वहां में है, इतना दूर में क्यों है? सामने आ जाओ। Phaidi, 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 phaidi. यहाँ में बैठ जाओ, Bubagra को देख लो। आ जाओ, वहां में क्या है? Phaidi, phaidi, phaidi. सामने से देखना है Bubagra को, तो यहाँ आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ओ हमारा Burui Buma लोग, आप भी phaidi, bwskango phaidi. वहां से भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, phaidi, phaidi, phaidi. वो जो वहां में भी है, रास्ता में आ जाओ, जगह है यहाँ में। वहां में क्यों बैठा है? यहाँ में जगह है तो। Phaidi. वो लोग अपना secular हो, phaidi, यहाँ में आओ। पीछे बैठने से कुछ नहीं होगा, तिपरासा को सामने आना है। वो टाइम गया जब तिपरासा पीछे बैठता था और सामने में कोई और बात करता था। आप लोग यहाँ में आओ, ये, ओ, यहाँ में आओ, जगह है, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये YTF का प्रोग्राम है, शर्म करने का कुछ बात नहीं। देखो, आ रहा है। I love you too. I love you too. माननीय चेयरमैन जगदीश बाबू, YTF president, EM Suhel Debbarma, Rajesh Debbarma, मेरा प्रिय एक्स मिनिस्टर मंत्री मेवार, Anthony, miss Lamin, ex CEM Buddha Babu, Gurupada, district presidents, Khatung, यहाँ में बिचिंग है, रंजीत बाबू है, YTF का working presidents, all the working presidents, general secretaries, block presidents, district presidents, YTF, Runil, सब लोगों को मेरे तरफ से belai belai no hambai chibai yapharo. आज थोड़ा सा बुबागरा आपसे बात करेगा, थोड़ा सा ध्यान से आप सुनिए, सुनेगा? हमेशा फायरी स्पीच देता है, आज थोड़ा सा आपको प्यार से लेकिन आस्ते से मैं कुछ समझाना चाहता हूं। सुनेगा आप लोग? सबसे पहले आप मुझे बताओ, ये राज्य किसका है? किसका है? तिपरासा का। यहां में हम लोग 75 साल हो गया, 75 इयर्स हो गया हम लोगों को यहां में, लेकिन 75 साल में क्या मिला? कुछ नहीं मिला, ऐसा नहीं है। हम अपना जमीन भी खो दिया। यहां में जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, हा तो था हमारे पास, अपना राज्य तो था, आपका खुद का बुबागरा भी था, आपके पास आपका अधिकार तो था। आपका सबसे बड़ा अधिकार क्या है? आपका हा। आज 75 साल बाद तिपरासा को अपना ही हा में पट्टा के लिए, अलॉटमेंट के लिए, कुछ के लिए भी, नौकरी के लिए भीख मांगना पड़ता है। क्यों? ऐसा क्यों हुआ है? हमारा ही लीडर लोग ने, हमारा ही नेता लोग ने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती किया। अगर नेता लोग अपने आप को इतना हल्का नहीं करता ना, तो तिपरासा को कुछ ज्यादा मिलता। नागालैंड में नागा लोग ने अपना अधिकार के लिए फाइट किया, उनको मिला। मिजोरम में यूथ ने फाइट किया, उनको अधिकार मिला। मेघालय में इन्होंने फाइट किया, इनको मेघालय मिला। आसाम में all Assam student union, sikla लोग, स्टूडेंट लोग, उन्होंने फाइट किया, उनको कुछ मिला। यहां में तिपरासा लीडर ने फाइट नहीं किया, कॉम्प्रोमाइज किया, इसके लिए आज हमको कुछ नहीं मिला। मैं आपको उदाहरण देता हूं। आज मैं बोल रहा हूं ना, मैं फायरी स्पीच नहीं, आपको कुछ समझाना चाहता हूं। यहां में हम लोग का बुमा है, यहां में हम लोग का बुरुई है, सेकला है, सिकली है, हम लोगों का बुरा है। मेवार से मैं बात करता हूं हमेशा। हम लोग तिपरासा के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पेट खाली है, भूखा है, नौकरी नहीं है, लेकिन हम लोग तभी भी आशा कर रहे हैं कि हमको कुछ मिले। मैं जब कंचनपुर गया था, अपना ब्रू कैंप में, ब्रू के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। पूरा रात उनका घर को जला के वो लोग पूरा रात चल रहा था। जगह नहीं था, पेट में खाना नहीं था, भीख नहीं मांग सकता था हमारा तिपरासा, क्योंकि हम लोग भीख नहीं मांगता है, हम लोग का सम्मान है। आंख से आंसू आ रहा था, लेकिन बोल नहीं सका, पेट में खाना नहीं है। ये हमारा परिस्थिति है आज त्रिपुरा में। आज अगर हमको कुछ करना है तो अपना बारे नहीं सोचना पड़ेगा। राजेश, आपने अच्छा बात बोला। ये पोस्ट से आपको तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड नहीं मिलेगा। मैं तिपरा मोथा पार्टी का चेयरमैन से भी रिजाइन करने के लिए तैयार हूं। आप ग्रेटर तिपरालैंड हमको पहले दो, क्योंकि ये पोस्ट क्या है? ये पोस्ट टेम्परेरी है, 5 साल के लिए, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए। जो बुबागरा का जगह है ना, आपका दिल के अंदर है, वो परमानेंट है, ये हा परमानेंट है। और हम लोग का नेता लोग ये बात समझता नहीं। इसके लिए एक नेता है जो बोलता है बुबागरा का घर को, नुयुंगमा को घेराव करेगा। करो, करना है तो करो, मैं रेडी हूं। ये माणिक्य परिवार को, ये तिपरासा को ना मुगल हरा सका, ना अंग्रेज हरा सका। आप लोग हरा के देखो। अकेला हूं, आप लोग लेके आओ अपना सेना। महाभारत में ये लोग बोलते रहता, हम लोग ज्यादा है, तुम लोग कम है। महाभारत में पांच पांडव ने 100 कौरव को हराया था। आप क्या बात कर रहे हैं हमसे? महाभारत का टाइम से ये तिपरासा लोग है, आप लोग हमको हरा नहीं सकता। अपना आप को दिखाना चाहता है ना, चैलेंज करना चाहता है ना बुबागरा को, लो, बुबागरा रेडी है, चैलेंज करो। Phaidi, phaidi, देखना चाहता है कि शेर कौन है? ए! आप लोग बोलता था बांग्लादेशी गो बैक, आज क्या बोल रहा है? बुबागरा गो बैक। क्यों? आप बोलता था कि विश्वजीत देवबर्मा को जिसने मारा, जिसने मंत्रीलाल काइपेंग को मारा, जिसने माधव बारी में अपना तिपरासा को मारा गोली, आप उसका अरेस्ट डिमांड नहीं कर सकता है। आप बुबागरा को जेल में भेजना चाहता, पहले उसको जेल में भेजो ना। हिम्मत नहीं है। हमारा बुरुई का बलात्कार हुआ, वो आप लोग अरेस्ट, वो बलात्कारी का अरेस्ट आप लोग डिमांड नहीं कर सका। बुबागरा को जेल भेजना चाहता है, भेजो जेल। सब तिपरासा लोग भी बुबागरा के संग जेल में जाएगा। कितना तिपरासा को आप अरेस्ट करेगा? 100, 200, 1000, 50,000, 1 लाख, जेल में जगह नहीं होगा। आप क्या अरेस्ट करेगा? इनको लगता है, इनको लगता है कि बुबागरा को धमकी देकर, बुबागरा को धमकी देकर ये लोग बुबागरा को डराकर अपना डिमांड से पीछे करेगा। डराना चाहता है। ये खून ना माणिक्य परिवार का है। Ang thwi wngkha Tripura hani bagwi. मैं बोलता था, "Nwng bubagra no siniya kho." क्या करेगा? क्या करेगा ये लोग? पहले जाके जो हमारा बुरुई का रेप करता है, उसका डिमांड करो ना अरेस्ट। हमको चैलेंज करता है, जो कंचनपुर में हमारा ब्रू को बंद करके रखा है, हमारे ब्रू को तंग करता है रोज, उसको चैलेंज करो ना। আমরা বাঙালি को चैलेंज करो ना। दम नहीं है। हमारा अगरतला महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट में कॉकबोरोक को नहीं आप आदर करता है, उसका डिमांड करो ना, वो डिमांड नहीं करता है आप। सीबीएसई एग्जाम में हमको इंग्लिश में परीक्षा देना है, हमारा तिपरासा, सेकला, सिकली लोगों को परीक्षा देना है, वो आप हम लोगों को बोलता है कि हम लोग का स्क्रिप्ट में नहीं देगा, বাংলাতে লিখতে হবে। वो परिवर्तन डिमांड करो ना, आप हमसे क्या डिमांड करता है? यहां में आपका revenue minister NC Debbarma है, 4.5 साल हो गया, एक पट्टा तिपरासा को नहीं दिया। तिपरासा को लैंड दो, वो डिमांड करो ना आप। ये सब थकाए, ये सब जुमलाबाज, क्या चैलेंज करता है, क्या चैलेंज करना है? बोलता है बुबागरा तिपरासा के बारे बात करता है, कम्युनल। मैंने आज तक बंगाली, मणिपुरी, मुसलमान, क्रिश्चियन, हिंदू, बुद्धिस्ट का राजनीति नहीं किया। जिसने किया, जिसने बोला, यहां में मीडिया है, आप लोग तो एक वॉशिंग मशीन बना के रखा है ना बीजेपी ने, हाँ, जिसने बोला, जिसने बोला बांग्लादेशी गो बैक, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है। बुबागरा ने नहीं बोला, बुबागरा ने बोला तिपरासा को अधिकार दो, बंगाली का अधिकार नहीं लो। हमने कभी बंगाली के खिलाफ नहीं बोला। जिसने बोला कि हम लोग वोट को बॉयकॉट करेगा, एनआरसी के लिए रुपया लिया आपसे, वो मेरे दल में नहीं, आपके दल में है, आज इलेक्शन फाइट करना चाहता है। क्या चैलेंज करना चाहता है? करो ना, टाइगर अभी भी जिंदा है, चैलेंज करो। क्षत्रिय हूं, क्षत्रिय का खून है। आज भी मैं अकेला 500 बंदर को दिखा सकता हूं कि शेर क्या है। यहां में मेरा sengkrak है मेरे साथ। आपको बॉडीगार्ड, हटाओ मेरे बॉडीगार्ड को, नहीं चाहिए बॉडीगार्ड। मेरा लीडर को ले लो, पुलिस को ले लो, नहीं चाहिए। ये यहां में आपको लगता है हमको sengkrak भी नहीं चाहिए। हमारा bwrwi buma लोग ना अकेला आपको दिखा सकता है कि क्या है हम लोग के अंदर। कॉम्प्रोमाइज, डराना चाहता है, इलेक्शन के पहले डराना चाहता है। पहले खरीदने का कोशिश किया, पहले rang देख के बोला, "आए जाओ, आए जाओ, एमपी होए जाओ, मंत्री होए जाओ।" नहीं गया तो अब डराओ, अरेस्ट कराओ, धमकी देता है। तिपरासा लोग, 75 साल हो गया और मैं आप सबको बोल रहा हूं, पूरा जिंदगी ना, पूरा जिंदगी किसी से डर के रहने से ज्यादा अच्छा है कि अपना लिए एक बार फाइट करो यार। पूरा जिंदगी डर डर के, मर मर के, पीछे हट हट के जीने से ज्यादा अच्छा है कि एक बार एक कदम आगे बढ़ाओ और पीछे नहीं देखो। हम लोग का बहुत लोग आता है, बोलता, "महाराजा, हमको नौकरी चाहिए, हमको जमीन चाहिए, अगर वोट नहीं किया तो जमीन नहीं मिलेगा, नौकरी नहीं मिलेगा।" 3 महीना रुक जाओ ना, नौकरी क्या, आपको आपका अधिकार, constitutional rights, greater Tipraland देगा हम लोग। बोलता है कि बुबागरा, आप लोगों के पास तो rang नहीं है, पैसा के लिए अलायंस करना होगा। ओ हमारा bwrwi buma लोग, आप हमको 5-5 रुपया दे दो ना, हमको क्या उनका पैसा चाहिए, पैसा हमसे ले लो। ये लोग समझता नहीं है हम लोगों का सेंटिमेंट क्या है। ये लोग समझता नहीं है कि जब हम लोग अपना अधिकार के बारे मांग रहा है तो हम लोग किसी का खिलाफ नहीं मांग रहा है, हम लोग अपना अधिकार मांग रहा है, राइट्स मांग रहा है, संविधान के अंदर वो राइट्स है। आज मैं आपको बोलना चाहता हूं, यहाँ में YTF है, TWF है, मोथा भी है। आप लोग SDM का ऑफिस में जाकर वो लैंड, जमीन का पट्टा है ना और अलॉटमेंट है ना, सब तिपरासा लोग, सब लोग जिसके पास जगह है वो भी जाकर SDM office में आप लोग एप्लीकेशन करो। हम लोग पावर में आएगा ना, रांग तो नहीं है, लेकिन आपको आपका जमीन हम देगा, अलॉटमेंट देगा, पट्टा देगा। आज नेशनल हाईवे बनता है, हमारा तिपरासा का जमीन चला जाता है। हम लोग बोलता है कि थोड़ा सा कॉम्पेंसेशन दो, बोलता है, "ए, पट्टा नहीं, दलील दिखाओ, दलील दिखाओ, दलील नहीं, तुम्हारा जगह नहीं।" आज CRPF, BSF का फायरिंग रेंज बनता है, छामानु, करमछरा, अंबासा, कंचनपुर, हम लोगों का जमीन लिया जाता है, हजार हजार कानी जमीन लिया जाता है। हम लोग का तिपरासा बोलता है, "हमारा रबर बागान है, अरेका नट का कुछ है, हमको थोड़ा सा रांग दे दो, आप हमारा जमीन ले रहे हैं।" अरे, प्रमाण दो, प्रमाण दो, तुम्हारा जमीन है, प्रमाण दो। Hani bwsa को प्रमाण देना पड़ता है कि ये हमारा जमीन है, हम लोग ये जमीन में 1000 साल से रहा है। प्रमाण मांगता है हम लोग से। डुम्बुर, डुम्बुर किसका था? आज आप लोग टूरिज्म, टूरिज्म कर रहा है, डुम्बुर में टूरिज्म होगा। डुम्बुर को किसने पानी का नीचे किया? डुम्बुर से हमारा जमातिया, हमारा रियांग, हमारा कोलई को किसने बाहर किया? आज डुम्बुर हम लोग का है, हम लोग को वापस दो। नहीं देगा। प्रमाण मांगता है, प्रमाण, प्रमाण मांगता है ना। वो नुयुंगमा हम लोगों का प्रमाण है, ये बुबागरा आपका प्रमाण है, ये यहाँ में तिपरासा, ये आपका प्रमाण है कि हम लोग hani bwsa है। और 2023 में, 2023 में क्या उखाड़ सकता है ये हम लोगों का? क्या छीन सकता है? आपने हमारा नौकरी ले लिया, आपने हमारा हा ले लिया, आपने हमारा खाना, जो खाना खाता था, पेट खाली है हम लोगों का, पेट में कुछ नहीं है, आपने हमारा सब कुछ ले लिया। आज अगर आप तिपरासा से और कुछ लेना चाहता है तो हमारा जान ले लो, हमारा खून ले लो, हमारा तिपरासा का कुछ दो। और बुबागरा, यहाँ में लीडर्स है, I want to tell you one thing, I want to tell you very clearly. आप लोग भी कभी-कभी गुमराह हो जाते हैं। आपको लगता है कि अगर हम मिनिस्टर बन गया, हम MLA बन गया, तो तिपरासा को कुछ मिल रहा है। कुछ नहीं मिल रहा है तिपरासा को। पहले इनको कुछ दो, इनका आशीर्वाद रहेगा ना, तो हमको भी आशीर्वाद मिलेगा। हम उस दिन एक चर्च का प्रोग्राम में गया, थोड़े दिन बाद हम बुद्ध मंदिर गया, हम आज शांतिकाली आश्रम में गया। हमने बोला कि उन्होंने मुझसे पूछा, "बुबागरा, हम आपके लिए प्रार्थना कर रहा है।" मैंने बोला, "बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, तिपरासा के लिए प्रार्थना करो। बुबागरा भी तिपरासा है, आशीर्वाद मिल जाएगा। Angbo poila Tiprasa." मैंने आपको जो जो बात बोला है ना, वो सच है। ये बात काउंटर कोई नहीं कर सकता। आज जो मेरा फाइट है, वो नीरमहल के लिए नहीं है, वो MP बनने के लिए नहीं है, वो MLA मंत्री बनने के लिए नहीं है, लाल बत्ती के लिए नहीं है। ये सब चीज मेरे पास आराम से आ सकता है अगर मैंने कॉम्प्रोमाइज किया। लेकिन मैंने महाराजा वीर विक्रम का आत्मा को, मेरा पिताजी का आत्मा को मैंने वचन दिया है कि मैं मरने से पहले, अब सब लोग मरते हैं, मैं भी जाऊंगा एक दिन, मुझे मालूम नहीं है कि कब जाना है, लेकिन मरने से पहले मुझे अच्छा नाम कमाना है, और अच्छा नाम तभी होगा जब अपना तिपरासा को कुछ मिलेगा, हमको कुछ नहीं चाहिए। दिल के अंदर लालच नहीं होना चाहिए। Dopha को प्यार करता हूं, आपको बहुत प्यार करता हूं, आपको इतना प्यार किया, आपने मुझे इतना प्यार दिया। यहां में बुमा लोग ने, आप लोग बुरा है, गांव से आता है, पांव में जूता नहीं है, चल चल के बुबागरा से मिलने आता है और बोलता है, "बुबागरा, कुछ करो।" बुबागरा आज एक पियोन को नौकरी नहीं दे सकता है, रुपया नहीं है हम लोग के पास, आज हम आपको कुछ नहीं दे सकता है, लेकिन मैं कसम खा के बोलता हूं, जिस दिन जीतूंगा, सबसे पहले आपको कुछ दूंगा। ये फाइट, आंख में आंसू क्यों आता है? बोलता है ये लोग कि अरे ये तो रो रहा है। नहीं, ये आंसू ना डर का आंसू नहीं है, ये आदमी डरा नहीं है, प्रद्योत विक्रम माणिक्य डरता नहीं है। ये आंसू, ये सैक्रिफाइस, ये जो बलिदान है ना, ये ऊपर भगवान देख रहा है, आज माँ मंगल चंडी देख रहा है, आज बाबा करिया देख रहा है कि ये एक आदमी अपना कम्युनिटी के लिए फाइट कर रहा है। और आपको मारना है, डंडा मारना चाहता है ना आप, डंडा टूट जाएगा, लेकिन बुबागरा के अंदर जो हिम्मत है वो नहीं टूटेगा। चैलेंज करके आपने हमको चैलेंज किया ना, गलत किया। पहले अपना घर में जाओ, आप लोग अपना घर के अंदर जाकर कांच में देखो, अपना शक्ल को देखो, आपने अपना दोफा के लिए क्या किया है, आपने अपना दोफा के लिए क्या डिमांड किया है। आपने आज तक आपने अपना तिपरासा को बेचा है। ये तिपरासा को सामने रख के, तिपरासा को कुछ दे के, तिपरासा को अधिकार दे के, तिपरासा को उठा के हम लोग अपना अधिकार 2023 में लेके आएगा। No compromise, no compromise. और जो लोग बोलता है थोड़ा सा सुविधा चाहिए, 75 साल रुक गया, 2 महीना रुक सकता है आप लोग? जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात करता है ना, वो सबसे पहले बिकता है। जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात बोलता है, NRC, vote boycott, go back Bangladeshi, सबसे पहले ग्रेटर यूनिटी का बारे बात करता है। ग्रेटर यूनिटी चाहिए। हम थानसा के बारे बात करता है, आप थानसा को तोड़ने का बारे बात करता है। मैं हा के बारे बात करता हूं, आप नुयुंगमा को कैप्चर करने का बारे बात करता है। मैं अधिकार के बारे बात करता हूं, आप एस्कॉर्ट और पद का रैंक के लिए बात करता है, पोजीशन के लिए बात करता है। मैं तिपरासा के बारे बात करता हूं, आप तिपरासा के बारे बात नहीं, आप अपना बारे बात करता है। चलो, चलो, आज मंडाई से मैं 5 तारीख को आपको चैलेंज देता हूं, आप मेरे घर में आइए, मैं अपने घर में आपको पकौड़ा और चाय दूंगा, सिंगारा भी दूंगा, आइए। हमारा दिल बड़ा है, आईपीएफटी में जो है, phaidi, lamsogo, ये मेरा डिमांड, आपका डिमांड, एक ही डिमांड है। जो सीपीएम में है, आप सीपीएम से क्या मिला आपको 25 साल में? एक मुख्यमंत्री जिसने अपना मार्केटिंग किया कि আমি তো গরিব মুখ্যমন্ত্রী, আমার কাছে বাড়ি নেই। अरे, तिपरासा को एक घर नहीं दिया आपने और अपना मार्केटिंग पूरा इंडिया में किया। ये सीपीएम लोग बोलता है, चाइना রে ये হচ্ছে, यहाँ में ये हो रहा है। आज बुबागरा का हेल्प लेने के लिए हम लोगों के संग बात कर रहा है, लेकिन ये सीपीएम लोग भी लॉलीपॉप दिया, दशरथ देव का नाम बेच के, दशरथ देव का नाम बेच के तिपरासा को पीछे रखा। क्या मिला? क्या मिला? और रहा बात मेरा पुराना पार्टी कांग्रेस का, जब मैं कांग्रेस में था, मैंने बोला, "Puila jati, ulo party।" अरे, ये तो खराब मनुष्य। जब मैंने अपना तिपरासा के बारे बात किया, अधिकार के बारे बात किया, तो यही लोग, लुइजिन्हो फलेरो और एक नेता भौमिक, वो बुबागरा को बेइज्जत करके कांग्रेस से हटाया। आज वही बुबागरा का हेल्प चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि बुबागरा दिल से अपना लोगों के लिए काम करता है, वोट देख के राजनीति नहीं करता है। आप लोग यहां में रेडी है कि नहीं? मैं रेडी हूं। और जितना भी लीडर है जो बोल रहा है कि रुपया दे के खरीदेगा, आप लो लीडर, ले लो, ले लो हमारा लीडर को, जाओ लीडर को ले लो, पांच लीडर को लो, हम 1000 लीडर पैदा करेगा। इस बार ना कॉन्टेस्ट नहीं, नोटा को ज्यादा वोट मिलना चाहिए। इस बार bukung bara, इस बार तिपरासा जवाब देगा, जवाब देगा। आप लोग जवाब देंगे कि नहीं? Bwrwi rok, आज यूथ का कॉन्फ्रेंस हुआ है, bwrwi rok, buma rok। मैं खुमुलुंग में 20,000 bwrwi का प्रोग्राम करना चाहता हूं। सिर्फ bwrwi मंच में बात करेगा। हमेशा, हमेशा पार्टी का प्रोग्राम होता है, bwrwi लोग आता है, यूथ लोग काम करता है, bwrwi लोग आता है, bwrwi लोगों को कभी भी मंच में बात करने का मौका नहीं मिलता है। मैं TWF का Bwrwi Buma Bodol का प्रोग्राम करूंगा, खुमुलुंग में करूंगा, 20,000, 25,000 को लेके आऊंगा। उसमें उस दिन bwrwi लोग बात करेगा। यहां में YTF है, वहां में TWF रहेगा। आप लोग एक है ना, Bubagra का संग है ना आप लोग? सिक्योरिटी नहीं चाहिए, bwrwi लोग ही काफी है। चूड़ी किसने पहना है? वो लोग ने पहना है। आप लोग हमारा संग है, buma लोग है, bwrwi लोग है, ये लोग कुछ नहीं कर सकता है। जब तक आपका प्यार, आपका आशीर्वाद है ना, Bubagra को छू भी नहीं सकता है। और अगर छुआ और मिस हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा। यहां में जो बंगालीज है, मैं आपको बोलना चाहता हूं, हमारा लड़ाई आपके साथ नहीं है। मैं आपका अधिकार नहीं छीनना चाहता हूं, मैं आपको इज्जत करता हूं। रविन्द्रनाथ टैगोर, जगदीश चंद्र बोस, उमाकांत को हम लोग इज्जत करते हैं। मेरे भी बहुत बंगाली फ्रेंड्स हैं। मैं आपके अगेंस्ट फाइट नहीं कर रहा हूं, मैं तिपरासा को अधिकार देने के लिए बात कर रहा हूं, आपका अधिकार छीनने नहीं आया हूं। इससे पहले आप लोग भी सोचो, इससे पहले जब अगरतला में रैली होता था तो कितना प्रॉब्लम होता था। तिपरा मोथा का जब रैली हुआ, एक भी बंगाली के ऊपर अटैक नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग कम्युनल नहीं है, हम लोग का तिपरासा लोग ईमानदार है। यहां में जो मुसलमान है, आप भूलो मत, सीएए के खिलाफ कौन सबसे पहले खड़ा हुआ? सीपीएम और कांग्रेस बैठा था, Bubagra CAA के खिलाफ फाइट किया। जब पानी सागर में आपका मस्जिद को जलाया गया, तो सबसे पहले Bubagra बात किया। ये परिवार ने शुजा और गेदू मियां के लिए मस्जिद भी बनाया, क्रिश्चियन के लिए मिशन कंपाउंड में जगह भी दिया। माँ मंगल चंडी त्रिपुरा सुंदरी का सुरक्षा किया हमने। और अगर कोई पूछना चाहता है तो वेणु विहार बुद्ध मंदिर भी महाराजा बीर विक्रम ने बनाया। ये परिवार ने कभी धर्म का राजनीति नहीं किया। और जो लोग धर्म का राजनीति करता है, उनको ये चीज करना है। और आप लोग मत भूलो, हमारा तिपरासा लोग, किसने बोला था 340 টাকা রেগা হবে? किसने बोला था कि मिस कॉल करो, नौकरी पाওয়া যাবে? किसने बोला था आपको town committee bill pass हो जाएगा? किसने बोला था कि टेरिटोरियल काउंसिल होगा? किसने ये झूठ बोला था हम लोगों को? किसने हीरा के बारे बात किया था? मत भूलो, मत भूलो, इलेक्शन फिर से आएगा, फिर से झूठ बोलेगा ये लोग, फिर से हमको झूठ बोल के जुमला थकाई करेगा, फिर से। लेकिन अब तिपरासा बेवकूफ नहीं है, हम लोग समझ चुका है। हम लोग भूखा है, भिखारी नहीं है, अपना अधिकार खुद लेके इस बार चैलेंज करेगा। आप लोग सब खड़ा होके, मैं यहां मैं चाहता हूं कि मीडिया भी आए, आप लोग सब खड़ा हो, जो पीछे में सब खड़ा हो, सब लोग खड़ा हो। Phaidi, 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 आओ, यहाँ आओ, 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 सामने आओ। सब लोग बोलता है, सब लोग बोलता है कि मोथा चिकन पार्टी है, हम लोग चिकन पार्टी है, ठीक है, छोटा पार्टी है हम लोग। आप लोग मीडिया अगरतला में कभी दिखाता नहीं है। थोड़ा सा अपना तिपरासा का दिखाओ ना, कितना लोग है? मीडिया, थोड़ा सा न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज में कवरेज दो। हम लोग इतना बड़ा प्रोग्राम करता है, लेकिन आप लोग कभी कवरेज नहीं करता है। How's the josh? How's the josh? Cover किया? करो भाई। सब लोग मेरे साथ, जो बोलता था आज चुप हो गया है, बुबागरा आज भी बोलेगा। सुन लो, मुझे चैलेंज करने वाला, आप आज चुप हो गया है, लेकिन बुबागरा आपका लाइन आपको मांडाई से सुनाएगा। Chini ha, सुना? कान में बंद करके रखा है, फिर से बोलो, Chini ha, chini ha, chini ha. अब सब लोग एक संग, Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, YTF long live, Tipra Motha long live, Bwrwi Bodol long live, Tiprasa Dopha long live! Hello. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hello. Oh, ang koinai chini TWF ni volunteers no, Bubagra, chini maya gwnang Bubagra no risa rwi borom rwnani bagwi, tai jotono pal khe phaidi chirikhok lainai chini Bubagra ni bagwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Thank you, James. सब लोग बैठ जाओ, मैं भी बैठ जाता हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। Achukdi. जो वहां में है, इतना दूर में क्यों है? सामने आ जाओ। Phaidi, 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 phaidi. यहाँ में बैठ जाओ, बुबागरा को देख लो। आ जाओ, वहां में क्या है? Phaidi, phaidi, phaidi. सामने से देखना है बुबागरा को, तो यहाँ आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ओ हमारा bwrwi buma लोग, आप भी phaidi, bwskango phaidi. वहां से भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, phaidi, phaidi, phaidi. वो जो वहां में भी है, रास्ता में आ जाओ, जगह है यहाँ में। वहां में क्यों बैठा है? यहाँ में जगह है तो phaidi. वो लोग अपना secular हो, phaidi, यहाँ में आओ। पीछे बैठने से कुछ नहीं होगा, तिपरासा को सामने आना है। वो टाइम गया जब तिपरासा पीछे बैठता था और सामने में कोई और बात करता था। आप लोग यहाँ में आओ, ये, ओ, यहाँ में आओ, जगह है, आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये YTF का प्रोग्राम है, शर्म करने का कुछ बात नहीं है। देखो, आ रहा है। I love you too. I love you too. माननीय चेयरमैन जगदीश बाबू, YTF president, EM Suhel Debbarma, Rajesh Debbarma, मेरा प्रिय एक्स मिनिस्टर मंत्री मेवार, Anthony, miss Lamin, ex CEM Buddha Babu, Gurupada, district presidents Khatung, यहाँ में बिचिंग है, रंजीत बाबू है, YTF का working presidents, all the working presidents, general secretaries, block presidents, district presidents, YTF, Runil, सब लोगों को मेरे तरफ से belai belai no hambai chibai yapharo. आज थोड़ा सा बुबागरा आपसे बात करेगा, थोड़ा सा ध्यान से आप सुनिए, सुनेगा? हमेशा फायरी स्पीच देता है, आज थोड़ा सा आपको प्यार से लेकिन आस्ते से मैं कुछ समझाना चाहता हूं। सुनेगा आप लोग? सबसे पहले आप मुझे बताओ, ये राज्य किसका है? किसका है? तिपरासा का। यहां में हम लोग 75 साल हो गया, 75 इयर्स हो गया हम लोगों को यहां में, लेकिन 75 साल में क्या मिला? कुछ नहीं मिला, ऐसा नहीं है। हम अपना जमीन भी खो दिया। यहां में जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, हा तो था हमारे पास, अपना राज्य तो था, आपका खुद का बुबागरा भी था, आपके पास आपका अधिकार तो था। आपका सबसे बड़ा अधिकार क्या है? आपका हा। आज 75 साल बाद तिपरासा को अपना ही हा में पट्टा के लिए, अलॉटमेंट के लिए, कुछ के लिए भी, नौकरी के लिए भीख मांगना पड़ता है। क्यों? ऐसा क्यों हुआ है? हमारा ही लीडर लोग ने, हमारा ही नेता लोग ने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती किया। अगर नेता लोग अपने आप को इतना हल्का नहीं करता ना, तो तिपरासा को कुछ ज्यादा मिलता। नागालैंड में नागा लोग ने अपना अधिकार के लिए फाइट किया, उनको मिला। मिजोरम में यूथ ने फाइट किया, उनको अधिकार मिला। मेघालय में इन्होंने फाइट किया, इनको मेघालय मिला। आसाम में all Assam student union, sikla लोग, स्टूडेंट लोग, उन्होंने फाइट किया, उनको कुछ मिला। यहां में तिपरासा लीडर ने फाइट नहीं किया, कॉम्प्रोमाइज किया, इसके लिए आज हमको कुछ नहीं मिला। मैं आपको उदाहरण देता हूं। आज मैं बोल रहा हूं ना, मैं फायरी स्पीच नहीं, आपको कुछ समझाना चाहता हूं। यहां में हम लोग का बुमा है, यहां में हम लोग का बुरुई है, सेकला है, सिकली है, हम लोगों का बुरा है। मेवार से मैं बात करता हूं हमेशा। हम लोग तिपरासा के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पेट खाली है, भूखा है, नौकरी नहीं है, लेकिन हम लोग तभी भी आशा कर रहे हैं कि हमको कुछ मिले। मैं जब कंचनपुर गया था अपना ब्रू कैंप में, ब्रू के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। पूरा रात उनका घर को जला के वो लोग, पूरा रात चल रहा था, जगह नहीं था, पेट में खाना नहीं था, भीख नहीं मांग सकता था हमारा तिपरासा, क्योंकि हम लोग भीख नहीं मांगता है, हम लोग का सम्मान है। आंख से आंसू आ रहा था लेकिन बोल नहीं सका, पेट में खाना नहीं है। ये हमारा परिस्थिति है आज त्रिपुरा में। आज अगर हमको कुछ करना है तो अपना बारे नहीं सोचना पड़ेगा। राजेश, आपने अच्छा बात बोला। ये पोस्ट से आपको तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड नहीं मिलेगा। मैं तिपरा मोथा पार्टी का चेयरमैन से भी रिजाइन करने के लिए तैयार हूं। आप ग्रेटर तिपरालैंड हमको पहले दो, क्योंकि ये पोस्ट क्या है? ये पोस्ट टेम्परेरी है, 5 साल के लिए, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए। जो बुबागरा का जगह है ना, आपका दिल के अंदर है, वो परमानेंट है, ये हा परमानेंट है। और हम लोग का नेता लोग ये बात समझता नहीं। इसके लिए एक नेता है जो बोलता है बुबागरा का घर को, नुयुंगमा को घेराव करेगा। करो, करना है तो करो, मैं रेडी हूं। ये माणिक्य परिवार को, ये तिपरासा को ना मुगल हरा सका, ना अंग्रेज हरा सका। आप लोग हरा के देखो। अकेला हूं, आप लोग लेके आओ अपना सेना। महाभारत में ये लोग बोलते रहता, हम लोग ज्यादा है, तुम लोग कम है। महाभारत में पांच पांडव ने 100 कौरव को हराया था। आप क्या बात कर रहे हैं हमसे? महाभारत का टाइम से ये तिपरासा लोग है, आप लोग हमको हरा नहीं सकता। अपना आपको दिखाना चाहता है ना, चैलेंज करना चाहता है ना बुबागरा को, लो, बुबागरा रेडी है, चैलेंज करो। Phaidi, phaidi. देखना चाहता है कि शेर कौन है? ए! आप लोग बोलता था बांग्लादेशी गो बैक, आज क्या बोल रहा है? बुबागरा गो बैक। क्यों? आप बोलता था कि विश्वजीत देवबर्मा को जिसने मारा, जिसने मंत्रीलाल काइपेंग को मारा, जिसने माधव बारी में अपना तिपरासा को मारा गोली, आप उसका अरेस्ट डिमांड नहीं कर सकता है। आप बुबागरा को जेल में भेजना चाहता, पहले उसको जेल में भेजो ना। हिम्मत नहीं है। हमारा बुरुई का बलात्कार हुआ, वो आप लोग अरेस्ट, वो बलात्कारी का अरेस्ट आप लोग डिमांड नहीं कर सका। बुबागरा को जेल भेजना चाहता है, भेजो जेल। सब तिपरासा लोग भी बुबागरा के संग जेल में जाएगा। कितना तिपरासा को आप अरेस्ट करेगा? 100, 200, 1000, 50,000, 1 लाख, जेल में जगह नहीं होगा। आप क्या अरेस्ट करेगा? इनको लगता है, इनको लगता है कि बुबागरा को धमकी देकर, बुबागरा को धमकी देकर ये लोग बुबागरा को डराकर अपना डिमांड से पीछे करेगा। डराना चाहता है। ये खून ना माणिक्य परिवार का है। Ang thwi wngkha Tripura hani bagwi. मैं बोलता था, Nwng Bubagra no siniya kho. क्या करेगा? क्या करेगा ये लोग? पहले जाके जो हमारा बुरुई का रेप करता है, उसका डिमांड करो ना अरेस्ट। हमको चैलेंज करता है, जो कंचनपुर में हमारा ब्रू को बंद करके रखा है, हमारे ब्रू को तंग करता है रोज, उसको चैलेंज करो ना। আমরা বাঙালি को चैलेंज करो ना। दम नहीं है। हमारा अगरतला महाराजा बीर विक्रम एयरपोर्ट में कॉकबोरोक को नहीं आप आदर करता है, उसका डिमांड करो ना, वो डिमांड नहीं करता है आप। सीबीएसई एग्जाम में हमको इंग्लिश में परीक्षा देना है, हमारा तिपरासा, सेकला, सिकली लोगों को परीक्षा देना है, वो आप हम लोगों को बोलता है कि हम लोग का स्क्रिप्ट में नहीं देगा, বাংলাতে লিখতে হবে। वो परिवर्तन डिमांड करो ना, आप हमसे क्या डिमांड करता है? यहां में आपका revenue minister NC Debbarma है, 4.5 साल हो गया, एक पट्टा तिपरासा को नहीं दिया। तिपरासा को लैंड दो, वो डिमांड करो ना आप। ये सब थोकाय, ये सब जुमलाबाज, क्या चैलेंज करता है, क्या चैलेंज करना है? बोलता है बुबागरा, तिपरासा के बारे बात करता है, कम्युनल। मैंने आज तक बंगाली, मणिपुरी, मुसलमान, क्रिश्चियन, हिंदू, बुद्धिस्ट का राजनीति नहीं किया। जिसने किया, जिसने बोला, यहां में मीडिया है, आप लोग तो एक वॉशिंग मशीन बना के रखा है ना बीजेपी ने, हाँ, जिसने बोला, जिसने बोला बांग्लादेशी गो बैक, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है। बुबागरा ने नहीं बोला, बुबागरा ने बोला तिपरासा को अधिकार दो, बंगाली का अधिकार नहीं लो। हमने कभी बंगाली के खिलाफ नहीं बोला। जिसने बोला कि हम लोग वोट को बॉयकॉट करेगा, एनआरसी के लिए रुपया लिया आपसे, वो मेरे दल में नहीं, आपके दल में है, आज इलेक्शन फाइट करना चाहता है। क्या चैलेंज करना चाहता है? करो ना, टाइगर अभी भी जिंदा है, चैलेंज करो। क्षत्रिय हूं, क्षत्रिय का खून है। आज भी मैं अकेला 500 बंदर को दिखा सकता हूं कि शेर क्या है। यहां में मेरा सेंकराक है मेरे साथ। आपको बॉडीगार्ड, हटाओ मेरे बॉडीगार्ड को, नहीं चाहिए बॉडीगार्ड। मेरा लीडर को ले लो, पुलिस को ले लो, नहीं चाहिए। ये यहां में आपको लगता है हमको सेंकराक भी नहीं चाहिए। हमारा बुरुई बुमा लोग ना अकेला आपको दिखा सकता है कि क्या है हम लोग के अंदर। कॉम्प्रोमाइज, डराना चाहता है, इलेक्शन के पहले डराना चाहता है। पहले खरीदने का कोशिश किया, पहले रंग देख के बोला, "आए जाओ, आए जाओ, एमपी होए जाओ, मंत्री होए जाओ।" नहीं गया तो अब डराओ, अरेस्ट कराओ, धमकी देता है। तिपरासा लोग, 75 साल हो गया और मैं आप सबको बोल रहा हूं, पूरा जिंदगी ना, पूरा जिंदगी किसी से डर के रहने से ज्यादा अच्छा है कि अपना लिए एक बार फाइट करो यार। पूरा जिंदगी डर डर के, मर मर के, पीछे हट हट के जीने से ज्यादा अच्छा है कि एक बार एक कदम आगे बढ़ाओ और पीछे नहीं देखो। हम लोग का बहुत लोग आता है, बोलता है, "महाराजा, हमको नौकरी चाहिए, हमको जमीन चाहिए, अगर वोट नहीं किया तो जमीन नहीं मिलेगा, नौकरी नहीं मिलेगा।" 3 महीना रुक जाओ ना, नौकरी क्या, आपको आपका अधिकार, constitutional rights, greater Tipraland देगा हम लोग। बोलता है कि बुबागरा, आप लोगों के पास तो रंग नहीं है, पैसा के लिए अलायंस करना होगा। ओ हमारा बुरुई बुमा लोग, आप हमको 5-5 रुपया दे दो ना, हमको क्या उनका पैसा चाहिए, पैसा हमसे ले लो। ये लोग समझता नहीं है हम लोगों का सेंटिमेंट क्या है। ये लोग समझता नहीं है कि जब हम लोग अपना अधिकार के बारे मांग रहा है तो हम लोग किसी का खिलाफ नहीं मांग रहा है, हम लोग अपना अधिकार मांग रहा है, राइट्स मांग रहा है, संविधान के अंदर वो राइट्स है। आज मैं आपको बोलना चाहता हूं, यहां में वाईटीएफ है, टीडब्ल्यूएफ है, मोथा भी है, आप लोग एसडीएम का ऑफिस में जाकर वो लैंड, जमीन का पट्टा है ना और अलॉटमेंट है ना, सब तिपरासा लोग, सब लोग जिसके पास जगह है वो भी जाकर एसडीएम ऑफिस में आप लोग एप्लीकेशन करो। हम लोग पावर में आएगा ना, रांग तो नहीं है, लेकिन आपको आपका जमीन हम देगा, अलॉटमेंट देगा, पट्टा देगा। आज नेशनल हाईवे बनता है, हमारा तिपरासा का जमीन चला जाता है। हम लोग बोलता है कि थोड़ा सा कॉम्पेंसेशन दो, बोलता है, "ए, पट्टा नहीं, दलील दिखाओ, दलील दिखाओ, दलील नहीं, तुम्हारा जगह नहीं।" आज सीआरपीएफ, बीएसएफ का फायरिंग रेंज बनता है, छामानु, करमछरा, अंबासा, कंचनपुर, हम लोगों का जमीन लिया जाता है, हजार हजार कानी जमीन लिया जाता है। हम लोग का तिपरासा बोलता है, "हमारा रबर बागान है, अरेका नट का कुछ है, हमको थोड़ा सा रांग दे दो, आप हमारा जमीन ले रहे हैं।" अरे, प्रमाण दो, प्रमाण दो, तुम्हारा जमीन है, प्रमाण दो। Hani bwsako प्रमाण देना पड़ता है कि ये हमारा जमीन है, हम लोग ये जमीन में 1000 साल से रहा है। प्रमाण मांगता है हम लोग से। डुम्बुर, डुम्बुर किसका था? आज आप लोग टूरिज्म, टूरिज्म कर रहा है, डुम्बुर में टूरिज्म होगा। डुम्बुर को किसने पानी का नीचे किया? डुम्बुर से हमारा जमातिया, हमारा रियांग, हमारा कोलोई को किसने बाहर किया? आज डुम्बुर हम लोग का है, हम लोग को वापस दो। नहीं देगा। प्रमाण मांगता है, प्रमाण, प्रमाण मांगता है ना, वो नुयुंगमा हम लोगों का प्रमाण है। ये बुबागरा आपका प्रमाण है, ये यहाँ में तिपरासा, ये आपका प्रमाण है कि हम लोग hani bwsa है। और 2023 में, 2023 में क्या उखाड़ सकता है ये हम लोगों का? क्या छीन सकता है? आपने हमारा नौकरी ले लिया, आपने हमारा हा ले लिया, आपने हमारा खाना, जो खाना खाता था, पेट खाली है हम लोगों का, पेट में कुछ नहीं है, आपने हमारा सब कुछ ले लिया। आज अगर आप तिपरासा से और कुछ लेना चाहता है तो हमारा जान ले लो, हमारा खून ले लो, हमारा तिपरासा का कुछ दो। और बुबागरा, यहाँ में लीडर्स है, I want to tell you one thing, I want to tell you very clearly. आप लोग भी कभी-कभी गुमराह हो जाते हैं। आपको लगता है कि अगर हम मिनिस्टर बन गया, हम एमएलए बन गया, तो तिपरासा को कुछ मिल रहा है। कुछ नहीं मिल रहा है तिपरासा को। पहले इनको कुछ दो, इनका आशीर्वाद रहेगा ना, तो हमको भी आशीर्वाद मिलेगा। हम उस दिन एक चर्च का प्रोग्राम में गया, थोड़े दिन बाद हम बुद्ध मंदिर गया, हम आज शांतिकाली आश्रम में गया। हमने बोला कि उन्होंने मुझसे पूछा, "बुबागरा, हम आपके लिए प्रार्थना कर रहा है।" मैंने बोला, "बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, तिपरासा के लिए प्रार्थना करो। बुबागरा भी तिपरासा है, आशीर्वाद मिल जाएगा।" Angbo poila Tiprasa. मैंने आपको जो जो बात बोला है ना, वो सच है। ये बात काउंटर कोई नहीं कर सकता। आज जो मेरा फाइट है, वो नीरमहल के लिए नहीं है, वो एमपी बनने के लिए नहीं है, वो एमएलए मंत्री बनने के लिए नहीं है, लाल बत्ती के लिए नहीं है। ये सब चीज मेरे पास आराम से आ सकता है अगर मैंने कॉम्प्रोमाइज किया। लेकिन मैंने महाराजा बीर विक्रम का आत्मा को, मेरा पिताजी का आत्मा को मैंने वचन दिया है कि मैं मरने से पहले, अब सब लोग मरते हैं, मैं भी जाऊंगा एक दिन, मुझे मालूम नहीं है कि कब जाना है, लेकिन मरने से पहले मुझे अच्छा नाम कमाना है, और अच्छा नाम तभी होगा जब अपना तिपरासा को कुछ मिलेगा, हमको कुछ नहीं चाहिए। दिल के अंदर लालच नहीं होना चाहिए। Dopha को प्यार करता हूं, आपको बहुत प्यार करता हूं, आपको इतना प्यार किया, आपने मुझे इतना प्यार दिया। यहां में buma लोग ने, आप लोग बुरा है, गांव से आता है, पांव में जूता नहीं है, चल चल के बुबागरा से मिलने आता है और बोलता है, "बुबागरा, कुछ करो।" बुबागरा आज एक पियोन को नौकरी नहीं दे सकता है, रुपया नहीं है हम लोग के पास, आज हम आपको कुछ नहीं दे सकता है, लेकिन मैं कसम खा के बोलता हूं, जिस दिन जीतूंगा, सबसे पहले आपको कुछ दूंगा। ये फाइट, आंख में आंसू क्यों आता है? बोलता है ये लोग कि अरे, ये तो रो रहा है। नहीं, ये आंसू ना डर का आंसू नहीं है, ये आदमी डरा नहीं है, प्रद्योत विक्रम माणिक्य डरता नहीं है। ये आंसू, ये सैक्रिफाइस, ये जो बलिदान है ना, ये ऊपर भगवान देख रहा है, आज माँ मंगल चंडी देख रहा है, आज बाबा करिया देख रहा है कि ये एक आदमी अपना कम्युनिटी के लिए फाइट कर रहा है। और आपको मारना है, डंडा मारना चाहता है ना आप, डंडा टूट जाएगा, लेकिन बुबागरा का अंदर जो हिम्मत है वो नहीं टूटेगा। चैलेंज करके आपने हमको चैलेंज किया ना, गलत किया। पहले अपना घर में जाओ, आप लोग अपना घर के अंदर जाकर कांच में देखो, अपना शक्ल को देखो, आपने अपना दोफा के लिए क्या किया है, आपने अपना दोफा के लिए क्या डिमांड किया है। आपने आज तक आपने अपना तिपरासा को बेचा है। ये तिपरासा को सामने रख के, तिपरासा को कुछ दे के, तिपरासा को अधिकार दे के, तिपरासा को उठा के हम लोग अपना अधिकार 2023 में लेके आएगा। No compromise, no compromise. और जो लोग बोलता है थोड़ा सा सुविधा चाहिए, 75 साल रुक गया, 2 महीना रुक सकता है आप लोग? जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात करता है ना, वो सबसे पहले बिकता है। जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात बोलता है, NRC, vote boycott, go back Bangladeshi, सबसे पहले ग्रेटर यूनिटी का बारे बात करता है। ग्रेटर यूनिटी चाहिए। हम थानसा के बारे बात करता है, आप थानसा को तोड़ने का बारे बात करता है। मैं हा के बारे बात करता हूं, आप नुयुंगमा को कैप्चर करने का बारे बात करता है। मैं अधिकार के बारे बात करता हूं, आप एस्कॉर्ट और पद का रैंक के लिए बात करता है, पोजीशन के लिए बात करता है। मैं तिपरासा के बारे बात करता हूं, आप तिपरासा के बारे बात नहीं, आप अपना बारे बात करता है। चलो, चलो, आज मंडाई से मैं 5 तारीख को आपको चैलेंज देता हूं, आप मेरे घर में आइए, मैं अपने घर में आपको पकौड़ा और चाय दूंगा, सिंगारा भी दूंगा, आइए। हमारा दिल बड़ा है, आईपीएफटी में जो है, phaidi, lamsogo, ये मेरा डिमांड, आपका डिमांड, एक ही डिमांड है। जो सीपीएम में है, आप सीपीएम से क्या मिला आपको 25 साल में? एक मुख्यमंत्री जिसने अपना मार्केटिंग किया कि আমি তো গরিব মুখ্যমন্ত্রী, আমার কাছে বাড়ি নেই। अरे, तिपरासा को एक घर नहीं दिया आपने और अपना मार्केटिंग पूरा इंडिया में किया। ये सीपीएम लोग बोलता है, চায়না রে এই হচ্ছে, यहाँ में ये हो रहा है। आज बुबागरा का हेल्प लेने के लिए हम लोगों के संग बात कर रहा है, लेकिन ये सीपीएम लोग भी लॉलीपॉप दिया, दशरथ देव का नाम बेच के, दशरथ देव का नाम बेच के तिपरासा को पीछे रखा। क्या मिला? क्या मिला? और रहा बात मेरा पुराना पार्टी कांग्रेस का, जब मैं कांग्रेस में था, मैंने बोला, "Puila jati ulo party।" अरे, ये तो खराब मनुष्य। जब मैंने अपना तिपरासा के बारे बात किया, अधिकार के बारे बात किया, तो यही लोग, लुइजिन्हो फलेरो और एक नेता भौमिक, वो बुबागरा को बेइज्जत करके कांग्रेस से हटाया। आज वही बुबागरा का हेल्प चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि बुबागरा दिल से अपना लोगों के लिए काम करता है, वोट देख के राजनीति नहीं करता है। आप लोग यहां में रेडी है कि नहीं? मैं रेडी हूं। और जितना भी लीडर है जो बोल रहा है कि रुपया दे के खरीदेगा, आप लो लीडर, ले लो, ले लो हमारा लीडर को, जाओ लीडर को ले लो, पांच लीडर को लो, हम 1000 लीडर पैदा करेगा। इस बार ना कॉन्टेस्ट नहीं, नोटा को ज्यादा वोट मिलना चाहिए। इस बार bukung bara, इस बार तिपरासा जवाब देगा, जवाब देगा। आप लोग जवाब देंगे कि नहीं? Bwrwi rok, आज यूथ का कॉन्फ्रेंस हुआ है, बुरुई लोग, बुमा लोग। मैं खुमुलुंग में 20,000 बुरुई का प्रोग्राम करना चाहता हूं। सिर्फ बुरुई मंच में बात करेगा। हमेशा, हमेशा पार्टी का प्रोग्राम होता है, बुरुई लोग आता है, यूथ लोग काम करता है, बुरुई लोग आता है, बुरुई लोगों को कभी भी मंच में बात करने का मौका नहीं मिलता है। मैं TWF का बुरुई बुमा बदल का प्रोग्राम करूंगा, खुमुलुंग में करूंगा, 20,000, 25,000 को लेके आऊंगा। उसमें उस दिन बुरुई लोग बात करेगा। यहां में YTF है, वहां में TWF रहेगा। आप लोग एक है ना, बुबागरा का संग है ना आप लोग? सिक्योरिटी नहीं चाहिए, बुरुई लोग ही काफी है। चूड़ी किसने पहना है? वो लोग ने पहना है। आप लोग हमारा संग है, बुमा लोग है, बुरुई लोग है, ये लोग कुछ नहीं कर सकता है। जब तक आपका प्यार, आपका आशीर्वाद है ना, बुबागरा को छू भी नहीं सकता है। और अगर छुआ और मिस हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा। यहां में जो बंगालीज है, मैं आपको बोलना चाहता हूं, हमारा लड़ाई आपके साथ नहीं है। मैं आपका अधिकार नहीं छीनना चाहता हूं, मैं आपको इज्जत करता हूं। रविन्द्रनाथ टैगोर, जगदीश चंद्र बोस, उमाकांत को हम लोग इज्जत करते हैं। मेरे भी बहुत बंगाली फ्रेंड्स हैं। मैं आपके अगेंस्ट फाइट नहीं कर रहा हूं, मैं तिपरासा को अधिकार देने के लिए बात कर रहा हूं, आपका अधिकार छीनने नहीं आया हूं। इससे पहले आप लोग भी सोचो, इससे पहले जब अगरतला में रैली होता था तो कितना प्रॉब्लम होता था। तिपरा मोथा का जब रैली हुआ, एक भी बंगाली के ऊपर अटैक नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग कम्युनल नहीं है, हम लोग का तिपरासा लोग ईमानदार है। यहां में जो मुसलमान है, आप भूलो मत, सीएए के खिलाफ कौन सबसे पहले खड़ा हुआ? सीपीएम और कांग्रेस बैठा था, बुबागरा सीएए के खिलाफ फाइट किया। जब पानी सागर में आपका मस्जिद को जलाया गया, तो सबसे पहले बुबागरा बात किया। ये परिवार ने शुजा और गेदू मियां के लिए मस्जिद भी बनाया, क्रिश्चियन के लिए मिशन कंपाउंड में जगह भी दिया। मां मंगल चंडी त्रिपुरा सुंदरी का सुरक्षा किया हमने। और अगर कोई पूछना चाहता है तो वेणु विहार बुद्ध मंदिर भी महाराजा बीर विक्रम ने बनाया। ये परिवार ने कभी धर्म का राजनीति नहीं किया। और जो लोग धर्म का राजनीति करता है, उनको ये चीज करना है। और आप लोग मत भूलो, हमारा तिपरासा लोग, किसने बोला था 340 টাকা রেগা হবে? किसने बोला था कि मिस कॉल करो, नौकरी पावा जाबे? किसने बोला था आपको town committee bill pass हो जाएगा? किसने बोला था कि टेरिटोरियल काउंसिल होगा? किसने ये झूठ बोला था हम लोगों को? किसने हीरा के बारे बात किया था? मत भूलो, मत भूलो, इलेक्शन फिर से आएगा, फिर से झूठ बोलेगा ये लोग, फिर से हमको झूठ बोल के जुमला ठकाई करेगा, फिर से। लेकिन अब तिपरासा बेवकूफ नहीं है, हम लोग समझ चुका है। हम लोग भूखा है, भिखारी नहीं है, अपना अधिकार खुद लेके इस बार चैलेंज करेगा। आप लोग सब खड़ा होके, मैं यहां मैं चाहता हूं कि मीडिया भी आए, आप लोग सब खड़ा हो, जो पीछे भी सब खड़ा हो, सब लोग खड़ा हो। Phaidi, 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 आओ, यहां आओ, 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 सामने आओ। सब लोग बोलता है, सब लोग बोलता है कि मोथा चिकन पार्टी है, हम लोग चिकन पार्टी है, ठीक है, छोटा पार्टी है हम लोग। आप लोग मीडिया अगरतला में कभी दिखाता नहीं है, थोड़ा सा अपना तिपरासा का दिखाओ ना, कितना लोग है। मीडिया, थोड़ा सा न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज में कवरेज दो। हम लोग इतना बड़ा प्रोग्राम करता है, लेकिन आप लोग कभी कवरेज नहीं करता है। How's the josh? How's the josh? Cover किया? करो भाई, सब लोग मेरे साथ, जो बोलता था आज चुप हो गया है, बुबागरा आज भी बोलेगा। सुन लो, मुझे चैलेंज करने वाला, आप आज चुप हो गया है, लेकिन बुबागरा आपका लाइन आपको मांडाई से सुनाएगा। Chini ha, सुना? कान में बंद करके रखा है, फिर से बोलो, chini ha, chini ha, chini ha. अब सब लोग एक संग, Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, YTF long live, Tipra Motha long live, Burui Bodol long live, Tiprasa Dopha long live! Hello. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hello. Tipra Motha joy wngnai, Greater Tipraland joy wngnai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF, TWF ayuk lokthung, hambai. Hello. Belai belai khe hambai chini takhuk Lemon no, bini nangkukmani speech sai kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai tabuk chwng speech khwnana digi thangnai. Chini haino hai YTF ni General Secretary takhuk Suraj Debbarma no ang koi hornai. Bobo bini jora kisasani bisingo nangkukmani bini speech rwnani bagwi. Dipor kaham! Bubagra ki! YTF ki! Tiprasa ki! Belaino hambai. Sinoro tini phaisok paijak chini bubagra, bono belaino ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tai chini oro phaisok paijak chini YTF Central Committee ni President chini Sir Runel, tai joto TTADC hapangni EM, MDC, tai chini joto senior leader no ani khulumung yapharo. Tini chwng Mandai Guru Modi Stadium, YTF ni kaisa mega mass gathering. O mass gathering phaisok painai ani kha kaham takhuk tai bukhuk norokno belaino paiphlaiya hambai. Chwng tini 12 tarikni yagulo tini tamni bagwi chini YTF ni o jaga chwng mass gathering ma khaikha. Chini hawa thangwi chanani bagwi chwng tini mass gathering, chini hawa thangwi chanani bagwi, tongnani bagwi chwng tini Tiprasa thansani bisingtwi Greater Tipraland chobao chwng kaisa ma wngkha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song chini thani bisi somoi kwrwikha. Tai 2 mas, 2 mas ni bising tomono chwng thansa tong hwnkhe, i Tripura hao Tiprasarokno kebo sason khaimya, Tiprasano sason khainai hai se. Tai chwng jotono sai mano, chini ADC o, chini bubagrani bisingtwi, chwng chini oro joto Tipra Motha power o phaimani yagulo chwng puilani adhibeson no chwng council session pass khaio. Tomungno 2023 o Ishwarni hamari tai borokni hamari manwi chwng jodi no Bidhan Sabha achuk hwnkhe, Bidhan Sabha ni first assembly session o Greater Tipraland Resolution Bill pass khainai hai se, obo chini bubagrani bisingtwi. Chini bubagra tong hwnkhe chini bisingo kunu khaimya kwrwi takhuk tai bukhuk song. Chini bubagra tabuk, chini bagwi the living God, chini Tiprasani bupha, Tiprasa pha, chini bubagra hai se. Norok jotono sai mano, 2020 ni quarantine rogo chini bubagra corona virus somoyo jaga jaga o tongnai rokno masa manwi tini tubumani bagwi aswk kha kaham chini bagwi chini bisingo tongmani bubagra hai chwng kunu jaga maya. Chwng jotono aboni bagwi chwng bubagrano mokol bisas khaiwi, mokol mukumwi bwkha bai poito ma tongnai, hakhe se chwng chini Greater Tipraland manai. Norok jotono uansukdi takhuk tai bukhuk song, Chini bubagra samani kokno ang tabukbo ani khunjuo khnai tongo. Chini bubagra sao, हमारा बुबागरा को इतना भी इंडिया में रुपया इतना नहीं छपा पाया जो हमारा बुबागरा को खरीद सके। Tai tamo kok salai tong bo chini bubagra. Aboni bagwino chini bagwi 99.999% chini bubagra only tubui tongo. Aboni bagwi kebo khathingnani kok kwrwi chini bubagra chini imang. Chwng bono logi rwui chwng thinang ma swnamnai. Aswk kok rwuino phainai rogo jora mangwi teibo kok salainai chini aro kwbangma kok sanai tongo. Bubagra ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng. Hambai. O, belai belai khe hambai chini takhuk Suraj no, bini nangkukmani speech ri kwlangmani bagwi. Ang jotono no koinani muchungo je tabuk baire rogo himwi tongnai rok, norok please khaiwi mat bisingo hapainani bagwi norokno ang koijao. Phaidi haino hai tabuk chwng khwnanani thanai speech, chini Ata Manob Debbarma, bono ang koijao, bini nangkukmani speech bo chini bisingo rwnani bagwi. Tai ang chini bwrwi rok mothani bisingo je volunteers rokno bo koinani muchungo, logi logi no risa bai borom bo rwtwtwi bo speech rwnani bagwi. Jotono no hambai. Tini YTF Sikla Bodolni Mega Youth Gathering Mandeni Gurumoni Stadium o ang puilano hambai yaphanai tai khulumung yaphanai chini bubagra oro phai sokbaijak, bono kha kaham puilano yapharo tai hambai yaphanai YTF chini Sikla Mothani President, Dynamic Leader, MDC borom gwnang Runel Debbarma, tai oro phai manjakha joto EM tai MDC, ex MLA, joto senior leader, tai TWF phainairokno tai o amchaini okra chakra sak chalai tai kwbangma jagani phainai sikla chwrairokno puila kha kaham tai chomai chomai yapharo. O jagao Mandai Gurumoni Stadium, Sikla Bodol YTF ni kuthumlaimani panda. Tamoni bagwi chini sikla ni bokhorogo kaisano hapjak, sikla ni bwkhao kaisano uansukjak, Greater Tipraland tini maya sak choba khainai. O choba tei bisi leliya, tei bisi leliya o choba chini buibai sadon khaimani nijini chijago sadon phainani tai bisi digliya. Tini o jaga phunugwi rikha YTF. Tini Gurumoni Stadium o phunugwi rikha siklani phan bu jaga tong. Siklani phan, sikla Tiprasani bagwi choba khainani bubagrano logina bagwi tini phunugwi rikha o Gurumoni Stadium. Tini chini jora sokbaikha, chwng haino aswk tongwi wngliya. Nukha chwng lagatar 25ta bosor sorkar, lagatar 25ta bosor je party, lagatar 25ta bosor je neta, chini Tiprasano dongso khaimani. Chini Tiprasani itihas, chini Tiprasani laibuma, abono poriborton khaimani. Tini bwkhao tini kha belai khe dukha nango je party tini chini nukha norok lagatar 25 bosor tini sason khaiwi chini Tiprasano ses khaimani. Lagatar 25ta bosor tini netarok chini rajbaini bwskango murti thepamani. Abo bo party, je party sason khaikha chwngno, o party ni bagwi, o party ni neta ni bagwi chini borok majority minority wng thangkha. Tini borok emang nugwi tongo. Phainai teisa tini bisingtwi borok emang nugwi tongo. Teisa chwng tini power o phaina bagwi. Tamni bagwi power. Tini Astamolno itihas poriborton khaiwi Swami Vivekananda moidan khai rikha. Aboni bagwi tesa norok soka phainani bagwi, paro phainani bagwi nong muchung. Tini abo simi ya, abono tekto nangnagwi chini sikla jubakrok tini poriborton khai rwkha tabukni sorkar. Tabukni je sorkar tini kok samani chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasani biya chawi poriborton khai rwmani, phiyaba nukjakha chini movement, chini andolon, chini Tiprasani birudde ain pass khaikha CAB, tabuk CAA wng thangkha. Aboni bagwi andolon khaimaliya, Madhobari o tini guli khaiwi chini bongno andolon no rukina naikha. Phiyaba aboni jobab tai 2 mas chini Madhobari bai kokjagwi chini kalo ain CAB no CAA khaimani aboni jobab sikla rok rwnai abo wngkha tai 2 mas. Chwng tini sikla jubak jara tongnairok tini ready wngnani, tini sikla jubak tongnairok tini ready wngnani jora sokpaikha. Sikla jubak tongnairok choba khainani jora sokpaikha. O jorano tini norok phunugwi rikha Gurumoni Stadium. Chwng bubagrano tai mwktwi khiklaiya. Mwktwi khiklaiya. Baksa borok, patini borok sao tamo. Raja se kwrwi tini o ahin sao. Tini o je kok sanai, porman khai rwkha, kaisa patini borok raja kwrwi samani, tini porman khai rwkha bo hani bwsaya. Je kok sanai, porman khaikha ang hani bwsaya hinwi. Tini o jaga chini bubagra hani malik, chini itihas malik, chini Tiprasani bongsodor, bono tini opoman khaikha. O opomanni jobab, sikla jobab, siklarok jobab nai. O jobab, tai 2 mas 2023. Kha khe norok o jobab rwani hwnwi tini aswk kok sawino tini ready tongdi. Sikla phan phunuknani jora sokpaikha, sikla phan, siklarok choba khainani jora sokpaikha. Haini kok kwcharwi tini bubagra tai joto leader tai oro phainairokno hambai yaphare kisa kok sanai oro paikha hambai. Bubagra ailok thang, thansa ailok thang hambai. O, belai belai khe hambai chini ata Manobno. O, tabo haino hai ang koinai chini ata Guru Poddo bini nangkukmani speech no bo chini bwskango naraknani bagwi. Tai ang obo koinai chini jora belai khe kesep oboni bagwi. O jora kesepni bagwi bisi chwng jora rimanglak. Kisasa jorani bisingono dara nobo haino hai ang koinai speech naraknani bagwi, tai chini TWF ni volunteers rokno koinai risa bo rwnani bagwi. Belai kheno hambai. Puila chini bubagrano belai kheno khulumung yapharo, tai YTF ni president, tai bini colleagues, tai oro TTADC ni haphangni joto EM, chairman, tai senior leaders, tai oro joto phainai khajani takhuk tai bukhukchong norok kosto khe achuk tongo, jora bo kom, ang bisi kok saya. Tini chwng khwnaka thaching ani se swkang sanairok, je chwng tini oro gathering wngmani ektano chini uddesho, abo hwnkhe chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland tamni bagwi nang norok jotono saimano, hapang hatai joto jagano bubagrani khorang sogwikha. O khorang sogwimani bagwi chwng tini o je chini demand Greater Tipraland no hasil khaina bagwi Delhi o chwng kaisa strong message rwna nango. O strong message rwnani bagwino chwng tini youth rokni oro mega gathering oro Gormoni Stadium o kaisa khaijakha. Obo hai khe kwbangma yang yang thangbai kha hwnkhe chwng o field chwng chakya abo hai chwng nugo. Aboni bagwi norok kosto khaiwi oro phaimani bagwi norokno belai belai khe paiphlaiya hambai. Bwskango chini kwbangma choba nango, chwng Greater Tipraland no chwng success khainani bagwi. Aboni bagwi tini obono wngnai, chwng tini chini ostitto rokhani bagwi chwng tini chini ha-o tongphano, chwng tini separate state wngya khoba Greater Tipraland chwng sannani bagwi chini tamo hwnai nangkha. Aboni bagwi tini chini bwskango chini mokolni muktwino huna bagwi chini bubagra chini bwskango phai sokpaikha. Tamni hinkha khe o Tiprasarok kusung kusung 5000 bosor age je sason khai thanai, a bongsorok tini komornani nai tongkha bongni ha-o tongwino. Aboni bagwi bwskango chini tei uanama singcha 2026 o chini delimitation wngnai, aphuru jodi census wngkha hwnkhe chini bororokni ratio wngya kha ba percentage chwng teibo komiwi thanai, 2%, 3% rok wngwi thanai. Aphuru chini identity tonglak. Aboni bagwino chwng tini belai kheno chini identity wngya khe ba survival khainani bagwi, ostitto rokhani bagwi o demand belai kheno proyojon. Aboni bagwi oro tini kaisa mega gathering, chini youth rok, especially borokno chwng belai kheno hambai rwo, dophani choba, dophano mwthang tani youth rokni, borokni wngkha 90% borokni support, borokni activities nango. Aboni bagwi YTF hai kaisa organization chini dophao manmani bagwi chwng belai kheno kwpal kaham. Aboni bagwi kaisa strong o gathering ni bisingtwi kaisa Delhi sorkar o chini message thanai, tamo message hwnkha khe je o hani bwsarok purbo purush chini bongsodor raja sason khai thamani chini bubagra bo tini 184 bongsoni rajani kaisa bo God bai kaisa nominated khaijak, represent khaijak chini dophani bagwi, chwngno phiyokna bagwi. Aboni bagwi bo tini chini bwskango phai bacha phaikha. Chwng o demand sara chini borokno chwng tai bachiri narwk manani chwng tai lama nukya. 2026 o chwng delimitation wngkha khe chini assembly seat chwng teibo komiwi thanai. Aboni bagwino aboni age chwng somoi tongsak chini Greater Tipraland no chwng success khainani belai khai nango hwnwi chini bubagra bo chaya nwngya khaiwi sapung bo guriwi sara Tripura gwnangwi sara world gwnangwi bo obo hai khe chini bagwi bo khorang tisai tongo. Aboni bagwi sara Tripura gwnangwi chini bororok jotono saimankha, chwngno tai narwk maliya, chini Greater Tipraland chwng salsa mannai no mannai, obo chini sure, chwng mansinai chini Greater Tipraland. Bwskangni salo chwng tai uanana kwrwi thansa jodi tongkha khe 2-3 maso chini bubagrani netritwe o je demand chwng abo sompurno babe chwng completely chwng bisas khaio, chwng success wngnai hwnwi chwng poito chao. Aboni bagwi chwng belai kheno tongthogo. Bubagra hai netritwo leaders chwngno guide khaiwi bo twi dul tongmani bagwi chwng belai kheno kwpal kaham. O je jorano jotono chwng bini netritwe phainani bagwi o area o kwbangma tongo chini takhuk bukhurok, tabukbo lama korojak je Greater Tipraland wngya hwnwi uansuk tongnairok, BJP khainai, CPM khainai, borok tabuk more power san tongo. Chini bubagra bo je jagao Greater Tipraland sano borok more power san tongo. Belai kheno lachima singcha. Aboni bagwi borok no chwng request khainai, borok bo bubagrani netritwo phaiwi o oitihasik gathering, o oitihasik, tamo hwnai demand no borok bo samil wngnani bagwi ang borokno request khainai, o amchaini joto BJP, CPM khainai rokno tabukbo borokni uansukmung Tiprasani bagwi borok CPM, BJP khaikha hwnkhe success wngnai hwnwi tongnairok bongni o bul dharana no uansugwi borok chini o Tipra Motha o bubagrani netritwo phaiwi samil wng phaidi hwnwi ang koimung narwgwi ani o chikonsa kok samani orono mwthakha. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha dotino phiyokjakthung. Hambai. Hambai chini ata Gurupodo no. Haino hai ang koi hornani muchungo joto bororok chwng saimano baire rogo je himjak rok norok jotono mat bisingo phainani bagwi ang norokno koijao. Tai je chini mado je bachaui beraiwi tongnairok jotono achuk baidi, aboni bagwi norokno haino hai koi horjao. Tabuk chini bisingo speech narwknai chini ata Toni, bono ang haino hai koijao, bo chini bisingo tabuk speech narwknani bagwi o jora kesep ni bisingo. Tai chini TWF ni volunteers rokno bo haino koinai, borok bono risa bai borom rwnani bagwi. Hambai. Puilano ha bubagra no ang khorok nuai ani khulumung yapharo. Oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni borok mwnang chairman Sir Jagadish Debbarma, EM, hwnkhe teibo chini phai manjak phaikha chini youth ni president borok mwnang Ronel Debbarma, in charge borok mwnang Sir Suhel Debbarma, amo hai khe chini dal bidal dignitaries rok chini oro phai sok phaijak. Bongno ang jotono ani o diponi khakchangmani chibai yapharo. Kok kha hai se, bubagra kwrwi khe tai sabo? Question kaisano, Tiprasani bagwi bubagra kwrwi khe tai sabo? Chwng nugwi phaikha dal bidal party khlainairok. Chini o hao tinini simi ya potre pot nugwi phaimani bisingo chwng nukha tamo jora phaikheno rang nawi chini Tiprasano phal phalwi, chini khorok kaisa kaisano phal phalwi chwngno je jwngjal kheklaimani, a jwngjalni phiyoknani bagwi khoroksano chini bagwi tabuk tongo, bo sara tai kebo kwrwini chwng kha khaio. Bo khai chini ha bubagra Sri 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 Pradyut Kishore Manikya, bono ani chini jotoni chwng jodi thansa khlai, salsani bisingo chwng jodi thansa khlai, chwng jodi bubagrano poito khlai khai, chini je manthai soktai, je chwng naharmung Greater Tipraland, amo chwng datino manani ang kha khaio. Amo sara chwng tai kunu bikolpo kwrwi. O lama sara chini thangnani kunu tai kunu lama se kwrwi. Chini ha bubagra chwngno tamo sa, jodi tai talnwi eba 2 months ni bisingo chwng jodi thansa tongkhai, bubagra chwngno o hao, o Tiprasarokno mwthangwi toni kwlangnani bagwi, o hao kusung kusung khai tonnani bagwi chwngno Greater Tipraland kwlangwi thanai. Amo sara tai kunu lama da tong? Kwrwi. Haini bagwi kaisano sana muchungo, kaisano chini naharmung Greater Tipraland, bubagra sara tara, bubagra sara o hao tai kebo kwrwi, chini Tiprasani bagwi kok sanai. Haini bagwi takhuk tai bukhuksong, tai talnwini bagwi norok jodi kubui kwthar khai, bubagrani lam kwtharno jodi norok kha chomwi jodi norok himkhai, chwng Greater Tipraland daktino manani hwnwi ani o chikonsa kok samani oron pairasino. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, TWF, YTF ayuk lokthun, tai o amchaini joto takhuk tai bukhuksong ayuk logwi tongthun. Hambai. Belai khe hambai chini atano. Haino hai ang koinani muchungo je baira rogo thangwi tongnairok eba baira himwi tongnairok, norokno ang koijao, dakti dakti khai norok mat bisingo hapnani bagwi. Tabuk phaidi chwng rwchapmung khwnanani digi thanglainai. Chini rwchap kwrwng chini ata Manik tai bukhuk Rumini bisingtwi chwng rwchapmung khwnalainai. Aboni sai swkang phaidi tamo aswk siring wngwi tongkha. Bubagrano chwng haino hai chirikhogwi bubagrano chwng salainai. Bubagra! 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 Belai, belai, belai khe hambai. Ang koinai chini ata Manik tai bukhuk Rumino borokni khwnatok rwchapmung joto chini takhuk bukhuk songni bwskango rwchabwi khwna rwnani bagwi. Hello. Jotono dipor kaham. Hwnkhe norokni khorang chini bubagra phaisok gajak khwnana muchungo bo. Chwng tabuk rwchapnai chini bubagrani mokolni mwktwi bai kwlaijak je rwchapmung. A rwchapmung hwnkhe mo chini ha chini sason. Hwnkhe chwng jephuru mo chini ha chini sason hwn norok aphuru phan khe chirikhogwi norok bo rwchapdi. Hwnkhe kaisa kokno swngna muchungo norok chini bubagrano hada hamjak? Hada hamjak? Hwnkhe hamjak hwnkhe chwng bubagrano borom rwnai. Jotono please kisa bubagrani bagwi bwchaui chwng rwchaplainai. Joto pal khe. The track একটু সাউন্ড দিয়ে দিন। Joto pal khe do. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Thwina khe thwi rwnai, lama na khe lama rwnai, chini hano tang rwnai, Chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hao no chwng thwngjakha, chini hao no chwng bujakha, chini hao no satokjakha, chini thairok sekjak baikha, sekjak baikha, sekjak baikha. Tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soywi tongnai, soywi tongnai, soywi tongnai. Wansugwi dina, chini dopha boro tongnai, kisisa rangni bagwi dophano de nwngba phalnai. CAA bill no tubuwi dophano nwng kochok riwi, saichung sak kaisa nwng bwswk ba hamwi manai. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soywi tongnai. Chini dopha bahai tongmani, tabuk chwng boro sokpaikha, tabuk chwng boro sokpaikha. Kubun dopha bai thwngjakmang, thwngjakmang. Tabuk khe dopha se komorna naikha, tabuk khe dopha se komorna naikha. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Hambai belai khe jotono haino. Mo chini ha! Mo chini ha! Mo chini ha! Hambai. Belai belai khe hambai. Chini rwchap kwrwng, chini ata Manik tai bukhuk Rumi no bongni aswk khwnatok khorang bai joto Mandai Gormani stadium ni hano kwlwirwi rwma bagwi tai chini joto khajani takhuk tai bukhuk song borokni rwchapmung khwnawi norok bahai ma tongkha Mandai bahai. Belai belai khe hambai. Tabuk ang o jora kahamno yapharna muchungo haino hai chini ata David Murasing no bini nangkukmani kokthai bo kisasa jorani bisingtwi sanani bagwi. Tai chini TWF ni volunteers rokno haino hai koinai, bono bo haino risa bai borom rwnani bagwi. Hello. Chini Bubagra, tei chini Honorable EM, tei ex Minister, tei chini YTF ni Honorable President, tei jotto tini oro satungno satung hinyawi, jotto siklarok 12 tarigo kolom twi khiklaimani pore lengjak yakho, tini o haino hai teisa phaika, joto din porjonto chini hao chini sasonno implement khaimya sak joratwi, chwng tei no Greater Tipraland, no rest hinwi satungno satungno hinyawi tini jera phainairokno jottono khulumung. Tini ang kok kwbang saya, chini bwskango chini hero, sara international o, world o, history o naikhangkhe kwbangma hero rokni chwng koktwma chwng ma poreo. Kwbangma country ni revolution o kwbangma hero ni chwng koktwma chwng ma poreo boyo. Kintu chwng chini hero no chwng boyo porinani nangya, chini bwskango chini hero tongo, chini hero wngkha chini bubagra. Tini laibuma o chini bubagrani laibuma rangchak bai swijaknai. Chini hao chini sason khainani bagwi bubagra boni je lengjak ya khe, boni je tini je choba, boni je saktharmani kiriyawi lengjak yawi phan bai choba khlai chini bagwi bwskang twi je chini bagwi choba khai tongmani, omo kintu salsa chwng boyo ma porinai. O boyo porinani swkang tini sak baithang chwng tini bono logorwi tongmani omo se chini bagwi kwpal kaham. Ang tini kok kwbang saya, chini ha, chini sason hwnwi tini je orni bo rwchapmung rwchapmani, o chini ha o chini sason, tini obo kokthai simi se, kintu baithang wngya kho. Obo baithang wngnani bagwi kaisa yapri thangnai 2021 o chwng 18 ta chini Tipra Mothano seat rwui chwng khlai phunuk kha. Tei kaisa yapri 2023 o chini ha chini sason ni bwkhago thangwi tongo. O chini ha chini sason 2023 o khlainani bagwi tei 3 mas baki tongo. O 3 mas ang aswkno sanai, chini bubagrano norok loge rwnani tiyar tongo de kwrwi? Chini bubagrano loge rwnai de riya? Greater Tipraland snamnai de snamya? Chini ha chini sason nango de nangya? Hinkhe jotto ani loge pal khe hinbai de. Greater Tipraland hinkhe swnamnai hindi. Greater Tipraland! Bubagra! Bubagra! Greater Tipraland! Tiprasa ke! Thansa ke! Hambai, belai belai khe hambai chini borom gwnang YTF president no tei chini kom thengnai chini angphayong chini James no. Khulumkha. Belai belai khe hambai chini ata David Murasing no, bini nangkukma kokthai short speech ni bisingo bo ri kwlangmani bagwi. Tabuk ang haino hai taisa koi horna muchungo next chini speech rwnani bagwi chini sir Brishoketu no, bo somoi kisasani bisingo bini nangkukma kokthaino bo sai khwnarwnani bagwi bono ang koijao. Tai chini TWF ni volunteers haino hai bono lamsokmani bisingtwi borom rwui risa bai khe borom rwnani bagwi. Jotono hambai. Bahai tong chini siklarok. Tini o Mandai Gurmoni Stadium o chini siklarokni kaisa kotor kuthumung panda, chini panda o phai sokpaijak chini bubagra, se chini ADC ni chairman song, chini joto leaders, oro chini bubagrani warrior rok, tei norok oro phai manjakjak joto siklarokno ani khakchangma tei hambai yapharo. Tini norok o satungni jorao phano omo hai khe bubagra rihinmani bagwi tini chini YTF ni president chini Runel Debbarma norokno rihinwi tini norok oro phaimani bagwi norokno jotono no ani khakchangma tei hambai yapharo. Ani message omono tongnai tini, chwng Tiprasa, o hani bwsa, chini o hani malik chwng, hai phano chwng tini Agartala je chini rajdhani Tripurani, o rajdhani o chwng Tiprasa wngwi dugano thangwi bujago. Hai phano chini Tiprasa kha yokjak ya, kha yokna swrwng bai side, abo se ang sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Chini Tiprasarokni hukumu mukumu bebakno kwmanani dige thangwi tongo. Chwng tini bubagrani bisingtwi khai bebaknono twi luwi abono rotom sari tok sari, tor sanani bagwi chwng samung khlailai tongo. Tei chini bubagrano chwng bebakno logi rilai tonglaio takhukrok bukhukrok. Chwng tamo nukha chini koyek dino kwbangma Tripura hani itihas jeta chini Tiprasarokno thangnai bosoro, thangnai kwbangma bisio chwngno sokomorna naima hai kheno tabukbo omo hai kheno samung khlaimani chwng nukjagwi tongo takhukrok bukhukrok. Jeta chwng airport o chini siklarok Kokborok bai chwng announce ma khainai hinwi chini bubagra Aditya Scindia no chithi rimani tini Kokborokno aswk Tripura o sajak ya hinwi chwngno bengaiwi o jaga Kokborok bai sari liya. Chwng kha yokna rwngya de takhukrok bukhukrok? Chwng kha yokna rwngya de? Tini chwng kha yoknani nangnai. Chwng Kokborok hamjago, Kokborokni Roman script bai chwng swinani muchungo. Bui se thik khe rinai pho, chwng bo script bai chwng kok sanai takhukrok bukhukrok. Bo script bai chwng porikha o swinai, bui de thik khlai rinai. Chwng tini diboro, tini horo tamo mui bai mai songchanai, bui de thik khlai rinai takhukrok bukhukrok, abo chwng se thik ma khainai. Chwng tini diboro tam bai mai chanai, khwna tam mui songchanai, abo chwng se thik khainai takhukrok bukhukrok. Kintu chwng o hani Tiprasarok chwng bebakno kiriwi, lachiwi, chakri maya de wngno kiriwi, chakri khalai kha hwnkhe posting hamya o de kwlaino hinwi, ang wak tok phun nok maya de wngno hinwi kiriwi, tini chwng usrumang usrumang chini phikungo dewal nangwi thangkha, chwng tei usrunani kunu jaga kwrwi kha, boni bagwino chini bubagra rigwi tongo, phaidi. Chwng jetto bebak Tiprasarok, kunu rajnoitik bodol hinjawi, kunu BJP, CPM, Congress hinjawi, chwng bebakno bubagrano logi riwi, 2023 o Bharatni Songbidanni bisingtwi permanent solution khlainani khlainai, o kokthaino chwng joto Tiprasarokno pirlaiyani takhukrok bukhukrok. Chwng nugo, chini o Tripura hao tabukbo siklarok porinai kwbangma college tongo, jotto college-o no Rabindranath Thakur, Swami Vivekananda, chini o Tripura hao borok kunu se rule khailangya, borokni bumung gwimang jotto college ni bumung takhukrok bukhukrok. Tobo phano se, tobo phano se chini Tiprasarok tabukbo kha yokna rwngya, tabukbo BJP ni Jonojati Morcha hinwi tonglai tongkho, borok kok thaisa sarakya, chini Tiprasarok rape khaijagwi tongo, tabuk swk jora tei khuk twi kunu kok sarakya. Tamo nai norok? Aboni bagwi takhukrok bukhukrok chwng nukha Tripura hao lai thangnai kwbangma salo je chini Tiprasarok bwtharjakha, toktharjakha, kunu bichar manya. Tamni bagwi? Tamni bagwi chwng kirijago. Kirijago, tamoni kirijak? Chakri manyano kirijago. Chwng chakri khlaikha hwnkhe transfer no kirijago. Amtwi hai khe mang kirilaimang chwng bahai khe tonglai sinai, tei bwswk tong sinai. Phaidi, kiriyawi chwngno bubagra logi ri tongma jorao, chini tabuk jus phan phaima jorao, chini bebak siklarok thansa wng tongmani jorao, chwng o hani bwsarokno, o hani malik chwng, chwng o hano phiyok sinai, phiyok sinai hinwi 2023 ni swkang jesa kaibono chwng o hani bwsano phiyoknai hinwi o jaga kunu rajnoitik bodolno torjakyawi phaidi thansa kai samung khlaiyaino. Abo se ang norokno sanani muchungo takhukrok bukhukrok. Phaidi, tini o jaga kwbangma chini siklarok kok narwknai tongo, borokni bisingbo chwng khwnalai tongo, tei khwnalainai, tei joto oro phainai joto takhuk bukhukrokno phaidi, satung tamo ba, satung tini 2-3 ghonta oro bubagrani kok khwnanani se ble, chwng dophano phiyoknani bagwi omo hai satung, chwng watwi kunu kirinani kwrwi, sak khangkai khamwi thangthung, chwng tobo oro thansani chini chwng o jaga proman khainai chwng je thansa takhukrok bukhukrok. Phaidi, jotono teisa paiphlaiya hambai narwgwi, ani kisisa norokni thani kok narwkma orono paisinai, joto kaham kwrwng tongbaidi, chwng bwswkangni 2023 jesa kaimano kwplai wngnai, je tini permanent solution chwng khlainaino khlainai. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung. Khulumbaikha. Haino hai belai khe hambai chini sir Brishoketu no, bini wonderful speech chini bwskango ri kwlangmani bagwi. Haidi haino hai ang tabuk koinai chini takhuk Pathanlal Jamatia no, bo bo haino hai bini nangkukmani speech no short time ni bisingo rwnani bagwi. Tai ang aboni logi logi haino hai koijaonai chini TWF ni volunteers rokno bono risa bai borom rwnani bagwi. Puilano chini khachuksa ha nokphang chini bubagrano ani khulumung yapharo. Tei tini chini YTF je tini panda songsamani je organize khainai borokno ani paiphlai paiphlai hambai. Tei ang khoroksa khoroksa khe oro borokno thangliya, chini oro honorable chairman tongo, honorable EMs, MDCs, tei jotto warriors rokno tei hachal ganani phainai chini amchaini takhuk tei bukhuk songno paiphlai paiphlai hambai yaphao. Bubagra! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Norok tini tungjak bai. Chini bubagra se tungjak ya, tak phano aswk tongo satungo. Ang bo tungjak ya. Jotono no hambai. Chwng tini oro gathering kha, belai kheno hambai ma yaphao. Chwng sai mano, chini Tiprasarok chini hao no komornani nai tongkha. Sai man phano chwng rajniti bai thwngjago. Tabok le chwngno kha sirinani bagwi mwtai dagi rohorkha chwngno, chini bubagrano. Tabok phano chwng khasiya tongnani. Chwng 72 years Congress khailaikha, CPIM khailaikha, tabok BJP, IPFT khailaimani yagulo chini Tiprasani birman, chini Tiprasani kwpal je talikao tamo swijak, kuno chwng manya. Dine din chini population, jonosongkha komete, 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 chini hao no bui sason khai tongo. Nai nai di thangwi Mizoram, Meghalaya thang nai di, chini Arunachal Pradesh, Sikkim, Assam, jotoni hani bwsarok indigenous people rokni oro jaga CM chao, borokno cabinet minister, ke chini hao khai chwng tamoni chini Tiprasano chwng mukhyamantri swnam maya wng? Tamoni bagwi chwng thansa kwrwi wngmani bagwino chwng tini omo hai khe birman nang tongo takhuk tei bukhuk song. Tini le phaibai sini thansa wngnani bagwi bubagra tini khorang ri tong paikha. Bubagrani sak hamya twtwi bini kidney, bini pathor bohogo tongo, bini uric acid tongo bubagrani. Kwbangma bini biyara tongo. Loge go bithi twi se bubagra twi meeting khai tongo. Satungno satung hiyagwi, watwino watwi hiyagwi, bubagra chini bagwi chwrwi khok tongo. Chini bagwi koti koti lakh lakh rang khoros khaigwi, dophano chapnani bagwi, thansa khainani bagwi bubagra aswk khe chaitok tongphuru, chini Tiprasarok khe tabok phano thwi tongbai kho, BJP khai tongo hinwi. Aboni bagwi ang BJP khai tongnai, CPM khai tongnai, sisaya chini takhuk tei bukhuk song, specially chini Patal Kanya Jamatia, tei chini Rampada Jamatia hai, chini Honorable MP Rebati Mohan Tripura hai, tabok phano dophano phalwi, borokni sak baithang pocket gorom khaina bagwi borok tabok phano neta hinwi gurwi meeting khai tongo. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, chini amchaio chwng tei kebono habriya, sudu Tipra Motha simi se chini amchaio ma tongnai, obo se ani koimung. Aboni bagwi chwng thansa ma tongnai, kebo bai chukli rijak khangkhai, khunju muthwi tongdi. Sudu bubagrano simini khulumwi, poito chai tongdi, keboni kok ta khwnamdi. Nono wak rinai, tok rinai, nok rinai, khitai rinai sabano khunju muthwi tongdi. Kebo nono phai kan montro ri phai mano. Aboni bagwi ang koyo norokno, bubagrano kaisa poito chari. Tei kaisa kok ang sana muchungo. Bubagra tongsak chini Tiprasa mwthangjaknai. Ani sak baithangbo ang social media ni bisingtwi ang sana muchungo. Ang Tipra Motha bubagra tongsak Tipra Motha khainai. Boni bade ang kuno party ani life o tei khaya. Jodi no chwng bubagrani twi dulmung bai chini Greater Tipraland mankhangkhai chini Tiprasarok mwthangjaknai. Jodi bubagra bo tini chwngno chini Tiprasano oroi poroi nugwi, thansa wngya nugwi, jodi bubagra chwngno yakai thangsinai hinkhe, ang bo kuno party o khaiya, nogo achok tongnai. Abo ang Tipra Mothano sudu political organization ang kha kaya abono. Dopha tei hano mwthangnani kaisa, chini omo kaisa songstha ba organization si. Aboni bai norok jettono omono rajniti songgothon ta babe jabaidi, takhuk tei bukhuk song. Omono sudu matro ha tei dophano mwthangnani kaisa choba, kaisa movement. Aboni bagwino paithago ang koinai, chini tinini jano jono hachalni phainai takhuk tei bukhuk songno Bubagrani kok paiyasak jora twi jotono khwnai thangjabaidi, thansa tongjabaidi, aswk nwng sithwng, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, tei TWF ayuk lokthwng. Jotono hambai. Belai khe hambai chini Ata Patharno bini nangkukmani speech rwi kwlangmani bagwi. Phaidi chwng tai dwkya karwi haino hai thanglainai next speech o. Chini Ata Jiten, YTF ni working president, bono ang koinai, haino hai short time ni bisingo bo bini nangkukmani speech no rwnani bagwi. Tai haino hai TWF ni volunteers rok koinai bono risa bai borom rwnani bagwi. Jotono dibor kaham. Hello youth. Hello youth. Tam youth do kom de. Ang puilano khulumung yapharo chini bubagra. Teibo khulumung yapharo chini YTF ni president, honorable president no, borok gwnang Ronald sir no. Teibo hambai ma yapharo oro achukjak joto chini TTAADC ni EMs rok, chairman, tei joto Tipra Mothani dignitaries, tei teibo hambai chini joto Central YTF ni ani colleagues rokno, tei joto ani tang soronani chobani chibai tei khulumung yapharo, teibo hambai ma yapharo oro tini achukjak hachal hachalni joto bubagrani warriors rokno ang puila ono norokno salute rwui nai belai belai kheno paiphlai paiphlai norokno khani hamjakma tei chobani chibai yapharwi ang norokni bwskango kok kwbang saglak, kok kisa sawino ang ani jorano mwthaknai. Chwng saimankha, tei chwng saimano, o jora chwng onek din ageno chwng naisinglai phaimani. Ang tini norokno thani obono sana muchungo, chini jora phai sok paikha, chini jora tei bisi kwrwikha chini yago. Chwng kwbangma sal romwi chwng naisinglai phailaimani, sabo chwngno phiyoknai, sabo chwngno thansa khlainai, sabo chwngno chini bwskangni thinangni bagwi chwngno kaisa permanent solution rwnai hwnwi chwng naituklai phaimani. Chwng tini kaisa bwkha khulugwi, bwkha bai khe chwng saimankha je chini Tiprasa rokno, sara 12 lokho, 13 lokho Tiprasa rokno mwthangnani bagwi chini bwskango mwtai hai chini bubagra chini bagwi phaikha, aboni bagwi chwng tai wanaliya, chwng tai wanaliya. Ang obono sana muchungo o last jorao, o last fight, bai bubagrani samani o last fight, chwng o last fight khlaimani bisingtwi chini permanent solution, o last fight, chini bagwi, chini hao, chini sason kiphilwi tubunani o chini last fight. O jorao ang joto siklarokno koinai, chwng jotono phan baksa khlainai, chini bubagrano chwng phan baksa khai thansa khlainai, chini chobano chwng bwskangni salo chwng success khlainani bagwi ang norokni thani kobomung narwkna muchungo. Ang ta kaisa kok sana muchungo, मैं बुबागरा को एक बार कमिटमेंट करना चाहूंगा। बुबागरा हर बार एक बार तो जरूर कहता है कि इस बार जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन one last fight करेगा। लेकिन मैं यहाँ में जितना लोग यूथ आए हुए हैं, इन सबके सामने मैं एक बात कहना चाहूंगा, इस बार आपको हारने नहीं दूंगा। इस बार बुबागरा को हम जिता के ही छोड़ेंगे और आपका ग्रेटर तिपरालैंड हम लेके ही रहेंगे। इसीलिए मैं आज इस मंच से ये कहना चाहता हूँ, बुबागरा को हम आगे, हम सबको, हम सब एक साथ एकता रह के हम लोग तिपरासा बुबागरा को आगे लेके हम लोग का जो फ्यूचर, हम लोग chini yagono chwng ma khlai sinai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng, ang norok thero abono koina muchungo, o jorao tai bisi kwrwikha, chwng tai kisani bagwi chwng jotono kha kolok khe chini bubagrani kokno simi chwng uansuk lainai, chini chobano chwng bwskangni salo chwng khlainani bagwi jotono tiyar tongnani bagwi ani koimung orono kok kwcharwinai, ani kok orono mwthaknai, jotono khulumbaikha, bubagra ayuk lokthong, YTF ayuk lokthong, Ronald Debbarma ayuk lokthong, Tiprasa jatino phiyokjak sithong, jotono hambai khulumbaikha. Hambai, chini working president YTF ni, chini Ata Jiten no, bini speech ri kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai, tabuk chwng koinai, chini Takhuk Prosmit, chini YTF ni working president, bono bo haino hai bini nangkukmani speech rwnani bagwi ang koinai tai TWF ni volunteers once again bono borom rwmani bisingtwi risa rwnani bagwi. Hambai. Youths! How the josh? How the josh? How the josh? How the josh? Belai belai hambai. Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Hambai. Puilano chini ha bubagrano ani sakpang bedoke bono khulumjao. Tei hambai maya phoro chini bubagrani khachuksa tei chini siklani joton se khachuksa chini Honorable MDC chini sir Ronel Debbarmano. Tei hambai maya phoro hachal sampa joto je tini chini thansani chobao je himdi sikla thansani chobao je phainai joto sikla sengkrakrokno belai belai khe hambai. Puilano ang sana muchungo, 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? Maya! Jodi chopkha khai, jodi chopkha khai tamo wngnai? Jodi chopkha khai tamo wngnai? Hambai. Ang kaisa kokno sana muchungo, bui sao, chini mo last fight, khoroksa MDC chana bagwi, khoroksa EM chana bagwi, khoroksa minister chana bagwi, khajani takhuk tei bukhuk song, ang sana muchungo, chini mo last fight, kebo MDC chana ya, kebo minister chana ya, kebo MLA chana ya, chini mo last fight, Athar mura, bol mura o, takbo twi kaham ma nungya, takbo chini bororok hajar hajar thwi tongo, bongni bagwi se chini mo last fight. Tabukbo, tabukbo, masing jorao, ri kutung paimiya, athar mura, bol mura longtraio, chini bororok, takbo hor khai thuna nang tongo. O last fight, bongni bagwi se chini o last fight. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini mo last fight. Takbo chini bororok hajar hajar phung ai kha khai, maichu suwi, bolongo habo, bolongo haboi, bol tano, bol o bol pharwi, sargo pongni mairum jugar dagnai hinwi. O last fight, bongni bagwi se, khajani takhuk tei bukhuk song, bongni bagwi se. Chwng oro montri chana bagwi, minister chana bagwi ya, khajani takhuk tei bukhuk song. Ang sana muchungo, ang sana muchungo, mo bubagra, mo bubagra, agi bo mo Tipra hao sason khaiya, takbo khainai, thinango khainai, thinango bo khainai, mo hason agi bo sini, takbo sini, thinangbo sini tongnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang abono sana muchungo, chwng siklarok, jodi thwi rina nangkhai thwi rinai, jan rina nangkhai jan nangnai, teibo bubagrano logi riwi, Greater Tipraland swnamnai, Greater Tipraland swnamnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, paithago abono kok kwchana muchungo, chini sikla charairok, takbo, chini thansa ni lamao phaiyakho, amtwi hai phekjakna manwi, drugs chawi, borok oino lamao thangwi tongo, kintu chini bwskangni thinangni generation norok se, norok jodi abo hai wng tongkha khai, chini thinangni seng romnai norok se, norok takbo kha sidi, tabuk phaiwi bubagrani thansa ni chobao chwngno logi phaidi. Paithago abono kok sana muchungo. Greater Tipraland का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। ग्रेटर तिप्रालैंड का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। देखना है जोर कितना बाज़ू-ए-क़त्ल में, रोक सके तो रोक के दिखाओ YTF को। Belai belai hambai. Belai belai khe hambai. Chini YTF ni working president, chini ata Prosmit no. Tabuk haino hai chini yago jora belai khe kesep. Chwng aboni bagwi hari haino hai thanglainai speech no. Chini Sir Rajesh Tripura, TTAADC ni EM, bono ang koinai, bini valuable speech bo chini bwskango narwknani bagwi. Again, tai TWF ni joto volunteers rokno bono risa yapharwi borom rwnani bagwi. Puilano chini Maharaja no khulumkha. O pandani YTF ni President borom gwnang Takhuk Runel Debbarma. O pandao phai manjak phaijak chini TTADC Council ni Chairman borom gwnang Jagdish Debbarma. Pandao phai manjak phaijak ex Tribal Welfare Minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Joto TTADC ni EM, borom gwnang joto MDC, organizing committee no ang hambai yapharo. Hakchal sampani phainai joto YTF takhuk songno ang hambai yapharo. Oso hakchal lamani phaio program o manjak phaimani bagwi jotono khulumkha. Bisi aswk kwbang jora laglak. Je chini leader rokni bisingo kwbangma leader rokni kok ang khnakha. Je chwng chini bubagrano 2023 jora je khe phano logio marnai hinwi. Ang sanani muchugo, chwng tangwi 2023 jora chini bubagrano chwng kwthang tongsak se logio marnai. Chini bubagra tini boni personal benefit ni bagwi ya, boni sak baithang ni bagwi ya, boni family members ni bagwi ya, boni family ni bagwi ya. Chwng Tiprasa rokni bagwi se bwsai fight khai tongo. Hingke chwng joto sinani nangnai. Chini bagwi se chini bubagra bwsai fight khai tongo hingke chwngbo chini bagwi chwng ma bwchanai. Chini bubagra chini bai fight khai tongo. Aboni bagwi chwng 2023 joraya. Chini bubagra chini bagwi 2023 joraya. Thwiyasak jora se. Ang o program o, o program ni bisingtwi ang sani muchugo. Chwng kwbangma jagano nugo je tabuk chini dopharokni bisingo omo hinkhe Debbarma, omo Jamatia, omo Reang, omo Tripura, election gana gana sokpai kheno je omo hai khe kok salai tongo. Kwbangma borok rokno je sal phai khe sal bai hor bai BJP neta rokni nogo phungni jora hot laisoi laisoi tongo. Omo hai borokno omo hai kok sago. O jaga le Tripura se ma wngnai, o jaga le Debbarma se ma wngnai, o jaga le Jamatia se ma wngnai, o jaga le Reang se ma wngnai. Aborok hinkhe chwngno divider khainani bagwi se. Chwngno divider khaiwi chini phan no komwi rwgwi je national party rokno BJP hai party, CPIM hai party rokno pari rohornani bagwi. Aboni bagwi chwng joto sinani nangnai je chini oro 20 dopha mili chwng joto thansa chini bisingo kaisa se community wngnai. Abo hinkhai Tiprasa community. Chini community kaisa Tiprasa community. Chwng abono se sina nangnai. Aboni bagwi je omo hai kok sanai rokni lama chwng hakchal ma tongnai. Ang o program ni bisingtwi no sani muchugo je ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. Maharaj, ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. I want to leave the post EM, I want to work for the party. Ang je believe khaimani, what I believe, any post cannot solve the problem of your community. Any post phunugwi rinani nangnai. Abo chwng joto sikla chwla tiyar ma tongnai. Aboni bagwi chini YTF rok aswk strong khlai chwng chini samung khlai tongo. Aboni bagwi ang belai belai kheno chini Honorable President borom gwnang Runel Debbarma ang belai kheno hambai ma rio. Tini aswk naithok program khe tini oro songchamani bagwi teibo hambai rio chini joto working president, vice president, general secretary, tei joto district ni, block ni, primary ni, booth level ni joto adong songno chini YTF ni sengkrakno ani chobani salute, tei jotono hamjakma kupulung, norok kaham kwrwng tongdi, chwng chini bubagrani one last fight o chwng kwplai wngwi chwng pal khai chwng sal nuknani nangnai. Abo chwng joto tongna nangnai. Ani bagwi haino hai ani kok samo chwng stung, bisi kolok kok salia, chini bubagrani kok kaham kaham chwng khwnalainai. Haino hai jotono no ani hamjakma kupulung tei kha kaham yaphari ani kok sama sung, bubagra ayuk lok thung, YTF ayuk lok thung, Greater Tipraland dakti dakti ni man thung, hambai. Belai belai khe hambai haino hai chini sir Suhel no, Bo speech ni bisingtwi bo haino hai rwchapmung kaham rwchabwi khwna rwkha. Tai joto khwnai tongnairok ang kha khaio nokni thwi tungjak hai se. Haiya da? Je chwng muya chanairok, berma chanairok, joto chini risa twi tongnairok, Tiprasarok thwi yorjak hai se bubagrani kokno khwnanani bagwi. Aboni bagwi ang haino hai koinai tabuk chini TTAADC ni chairman, chini sir Jagadish Debbarma no bini nangkukmani speech no bo chini bwskango naraknani bagwi. And also chini TWF ni once again volunteers rokno risa bai khe chini sir no borom rwnani bagwi. Tipra Mothani sikla Motha YTF bai songsajak Mandini rwng nokholao mega youth gathering, mo gathering ni phai manjak phainai chini jottoni maya gwnang chini Tiprasarokno phiyoknani hwnwi bubagra bachajak, bubagrano belai kheno paiphlaiya khajani khulumung yapharo. President YTF, Vice President, jotto YTF ni Central District Block ni leaders, warriors rok, Tipra Mothani district, block leaders tei warriors rok, bwrwi bodol, TWF, chini jotto oro hakchal sampani phai manjak phainai bukhuk kaham song, chini mo amchaio tongnai, jotto chini mic ni khorang khwnai tongnai, Greater Tipraland no manani bagwi kendro sorkarni mokol oro naikolnani bagwi tini je siklarok oro kaisa luku kuthum panda khaimani jottono no hambai. Arokha doptorni officers tei kormi brindo kwbangma ani media friends norokno paiphlaiya chobani chibai yapharwi kok kolok saglak. Tobe sikla phan nokhorka, sikla phan bachakha, Tiprasani thangnani lama phaikha. Phachinai ha sakao jottono sombhob. Bubagrani clear message tabuk sak jora. Tipra hasteo poila 12 tarik March 2022 Astabal ground o Tiprasarok kuthumkha. 12 tarik November o talni Astabal ground o nokhorkha. Sara Tripura rajyo, sara Bharatni kendro wngthong, rajyo wngthong, masaka Tiprasarok aswk bosor jabot oroi poroi wng tonglaimani, kwthalaiya wng tonglaimani, tabuk jotto rajnitini bokhorokrok ma uansukha, tai Tiprasarokno chengra rajniti khlaiwi rajniti khai manglakha, Tiprasarokni manthai tabuk 100% ma rwnai. Chini logi laibuma tongo. Chwng Tripura hasteo songkha kom wng mano. Chini logi laibuma tongo, chini logi Rashtra Sangho tongo. Boni bagwi thanchano ekmatro lama. Mo thanchani lama tei chwng tini agugwi tongo. Bubagra chini oro tabuk kok sanai. Ang sudu obo simi sana muchungo, prithibini jottoni sai kotor je rajniti dol hinwi dabi khlai tongnai ekta ojuktik shishu sulabh rajniti siddhanto, rajnoitik andolon kormosuchi je siddhanto nahamani, ajke Mandaini o somabesh theke ang o prithibini jottoni kotor rajniti dolno sana muchungo, agami koi tarik Rajbari gherao khaina hwnani. Tinini mo misil bai, tinini mo gathering bai, mo siklani phan bai, jodi oi rajnoitik dol Bubagrani Rajbarino gherao khai hwn tongnairok, norok jodi protyahar khaiya khai, bishal bul khainai, mo siklarok achuk tonglak, kono rajniti kwrwi, tabuk bortoman BJP IPFT jot sorkarni kono issue kwrwi, jonogonno alka digi twlangna bagwi sudu kok sai tongo, Bautabas, Chwngtai, Kwchak, Kuphur, Kormo, kono rajniti bodol bai tai thokok jakliya. This is third world. Mo jorao Tiprasarok computer science, Tiprasarok medical science, Tiprasarok civil engineer jotesto socheton paikha, tai ta paijak sidi. Obono chini Tripurani laibumao thinango chini yoknani lama ang biswas khlaio, tai bisik leliya chini thinangni permanently je solution phainani tongmani Bubagrani yaphatwi phainai Bubagrano chwng jotto kwchak kuphur pogwi Bubagrano logi rwui mo chobano chwng phaidi success khaiyani hwnwi ani kok kwcharwi orono ani kokno mwthakha, jottono hambai. Bubagra ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, YTF ayuk lokthong, TWF ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, khulumkha. Belai belai khe hambai, chini TTAADC ni chairman, chini sir Jagadish no. Phaidi haino hai, joto siring sorob wng tongmani pore, tabuk YTF ni wngwi nai, chwng kaisa rwchapmung rwchap lainai, tai ang ringnani muchungo joto chini YTF central ni leaders rok, borok stage sakao phainani bagwi, takhuk Udoy Reang no ang koinai, bini je rwchapmung, tini YTF ni theme song rwchapnani bagwi. Joto chini YTF central leaders rok ang koinai stage sakao phainani bagwi. Okay, haino hai phaidi chini rwchapmung chwng khna lainai tabuk. Tai ang joto chini khajani takhuk tai bukhuk songno koinani muchungo joto palkhe bacha lainai chwng haide. Palkhe bachamani bisingtwi chini YTF ni je song chwng khwnanani digi thangwi tongo. Ayang rogo joto tongnai rokno ang koinai palkhe bacha lainani bagwi. Yo! Stan Bru is in the house, man! YTF! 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 Last fight. Firoz, are you ready? Whoa, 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 whoa. Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation, Youth Tipra Federation. Tripura hano silainai chini dreams no, buini tolani chwng kanai chini aims no. Tripura hano silainai chini dreams no, buini tolao chwng kanai chini aims no. Chwng kau baksa khe tanglaina, chwng kau baksa khe himlaina, chwng baksa khe ye tanglaina. Chwng kau baksa khe ye himlaina. Youth Tripura Federation. Youth Tripura Federation. Youth Tripura Federation. Youth Tripura Federation. Bubagra, yeah! Last fight! Aswk bo si chwng bini tola ma tongmo, nini khaphango baksa chaya de. Aswk bo si chwng bini tola ma tongmo, nini khaphango baksa chaya de. Chini ha wngya chwng bini kau samo, nini khaphango ba mutwi klaiya de. Bubagra phaikha, bono chwng logi rinai. Joto Tiprasa chwng thangsa ma wnglainai. Bubagra phaikha, bono chwng logi rinai. Joto Tiprasa chwng thangsa ma wnglainai. Tini je last fight bono chwng jotono muitu narwknai. Yo! Youth Tripura Federation. Youth President! Yo! Come on, man! Tripura Federation. Youth Tripura Federation. Bubagra! Can we have it the stage, man? Chwngbai chwngbai hakchal khai, chapjakya takhuk chapjak sinai, chapjakya bukhuk no manpinai, imang chini mukthang wngnai, khao hamjak wi tongthai. Nokbar watwi nukhung khuk khai, sabo norokni samung mankhai, lama kwrwi norok wngwi tongphuru, sabo norokni bagwi phai, norokbo tabuk de rito rithai, norokni phiyoknai sani manthai, chini bagwi no asantani, chwng le bono ta de dai. Ani chwng wnglai phinai, tini puro wngma hai. Chwng bai chwng kok banglaiya, wai twi to simi khlaima bai. Sakno kwitok phaijakma rok lai buma se thangnai. Thinango pohor no pinai tongkhai joto. Bwthai bai! Tripura Federation, Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation. Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation, Youth Tripura Federation. Yeah! YTF! YTF tei compromise khailiya. YTF! Jotono hambai khakchangha. Yo me! Belai belai khe hambai chini takhuk Udoy Reang no, bini je rwchapmung bai Mandai haino hai taisa kwlwi riphika, jotono no ang tai waisa khorang kotor khe chirikhoknani bagwi koijao, Bubagra! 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 Belai belai khe hambai Mandaini joto chini takhuk bukhuk tai joto phai sokphainai hakchalni. Phaidi haino hai tabuk chwng koinai stage o chini Dara Sunil no, Ata Sunil, TF ni president, bono haino hai bini nangkukmani speech no chini bwskango rwnani bagwi chwng koinai. Tai haino hai chini joto TWF ni volunteers, risa bai khe chini Ata Sunil no borom rwnani bagwi ang koio. Hello, YTF! YTF! Oro tongnai joto okra chakra, chini khachuksa bubagra, tai YTF ni sara state ni phainai rokno ang aswk kok saglak, phiyaba ang tini o moncho sawi omono sana muchungo, o gan rwchapmung tangsani je khnamani hai theme no twino. Youth are the perfect kaisa request khaina muchungo, joto senior leaders tai bubagrano, I would like to request His Highness Maharaja that let's see the future and the present of our state with the power of youth. Chwng youth rokno bwskango tisana nangnai. Hambai. Belai belai khe hambai, chini haino hai, chini ata Sunil no, TF ni president, bini kisasa bo samani bai phano, haino hai, chini bwkhano belai encourage rwi kwlang thangkha. Tabuk ang koinai, chini Central YTF ni president, chini Sir Runel Debbarma no, bini nangkukmani speech no, chini bwskango rwnani bagwi, tai ang koinai chini Central ni some of our leaders phaiwi bono jora rwnani bagwi, tai TWF ni chini volunteers rok risa bai borom rw phaidi. Sarik kaham. Sarik kaham. Puilano chini ha bubagrano khulumung yapharo. Tai joto senior leaders, tai YTF ni central ni, district ni, block ni, primary ni, tai active sengkrak rokno jotono ani khani hamjakmung tai choban chibai yapharo. Tai oro sara Tripura ni siklarok tei joto warriors rokno ang borok jotono bo ani khani hamjakmung tei choban chibai yapharo. Chwng tini oro Mandai Gurmoni Stadium o sikla phan phunugwi rwkha. Chwng bubagrano Greater Tipraland ni je chobao, thansa ni je chobao, chwng hai kheno sikla phan phunugwi thangnai, chwng bubagrano logi rwi thangnai. Bubagra je chini sikla rokno sujuk rwma hai, je sikla rokno ang nije o boyoso MDC wngo, ani ya sara chini EM Suhel tongo, EM Rajesh tongo, tei hai kheno chini YTF ni central o tai sara Tripura sikla rokno je sujuk rwi tongmani bubagra, bubagrano hambai yapharo. Bubagra nijeni ha, nijeni chini borokno Tiprasa dophano hamjakma bagwi hao nokhorwi je chini Tiprasa dophan bai Greater Tipraland choba khai tongmani bubagrano onek hambai yapharo. Bubagra ayok lothong, bubagra ayok lothong, bubagra sao tai youth rokbo chwng no compromise. Greater Tipraland no chwng kuno compromise khaiya hai si tabuk tei bugrok. Chwng Greater Tipraland choba success wngya sak, o Greater Tipraland choba o chwng bubagrano logi rwnai. Bubagrano Monpuro chopma se tabuk sudu justice maya ko chwng. O justice ni bagwi chwng youth rok sob somoi fight khainai. Chini nijeni hao 70 bosor romwi je aswk satok pidok khai tongjakmani. Omoni yakni kakna khe o Greater Tipraland demand no tabuk tei bugrok. O Greater Tipraland ekmatro demand, je demand ni bisingtwi chini Tiprasa tongmani hamprai phainai tabuk tei bugrok. Omono chwng jotono koinai ang sara Tripura ni sikla rokno, tai joto warriors rokno chwng hai kheno bubagrano logi ma rwnai, tei bwskang salo o Greater Tipraland choba kwplai ma khainai. Tei kaisa kok, YTF o siklarok kuno MDC, kuno MLA, kuno party ni kotor post chanani bagwi phaiya. YTF bubagrano logi rwna bagwi phaio. Bubagrano ukulukni phan rwnai chwng. Greater Tipraland maya sak chwng bubagrano phan kwrak khai o Greater Tipraland choba o kwplai khainai tabuk tei bugrok. Chwng siklarok always ready. Chwng siklarok ready tongnai o Greater Tipraland chobani bagwi tei o thansa chobani bagwi. Chwng Greater Tipraland maya sak chwng bubagrano logi rwi thangnai tabuk tei bugrok. Tai joto siklarok chwng ready tongdi hai se. Bwskangni chobani bagwi chwng bubagrano bwskangni o Greater Tipraland chobao chwng kwplai khainai. Tai o 2 months, o 2 mas ni bagwi chwng bubagrano logi ma rwnai, o Greater Tipraland maya sak. Greater Tipraland manibo chwng bubagrani logi thwiyasak tongnai hwnwi swmai ma tangnai tabuk tei bugrok. Chwng siklarok thwiyasak tongnai bubagrani logi. Tini aswk kok saliya, jora kom, chini bubagra ompore kok sanai, o thaisa thaini kok sayan kok oron pairi sino, Tipra Motha ayok lokthwng, bubagra ayok lokthwng, YTF, TWF ayok lokthwng, tai chini Greater Tipraland datino manthwng, tai chini joto siklarokno hambai yapharo, hambai jotono. Belai belai khe hambai, chini YTF Central ni President no, bini je wonderful speech chini jotoni bwskango riklangmani bagwi. Tabuk chwng saimano chini maya gwnang bubagra. Bubagra, bubagra. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Thumcha khwlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi muktwi khiklai, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi muktwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla bui chiri khogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 bubagra. Takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino chini langma. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino thinangli nama, thansa kwrwi khe bebak kwmana. Chini dopha, Tipra dopha, chini dopha, chini dopha. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Rangchak richakni bole sanya, thansa simino bole sano. Rangchak richakbo bole sanya, thansa simino bole nayo. Khakla bui chiri khogwi tongo nini yani bagwi. Bubagra, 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 bubagra. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Jotono chiri khokbai di. Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru. Bubagra! Bubagra! Bagwi khorang. Bubagra! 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 Jai! Bubagra! Jai! Bubagra! Hambai. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra! O, ang koinai chini TWF ni volunteers no, bubagra, chini maya gwnang bubagra no risa rwi borom rwnani bagwi, tai jotono pal khe phaidi chirikhok lainai chini bubagra ni bagwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Thank you, James. सब लोग बैठ जाओ, मैं भी बैठ जाता हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। Achukdi. जो वहां में है, इतना दूर में क्यों है? सामने आ जाओ। Phaidi, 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 phaidi. यहाँ में बैठ जाओ, बुबागरा को देख लो। आ जाओ, वहां में क्या है? Phaidi, phaidi, phaidi. सामने से देखना है बुबागरा को, तो यहाँ आ जाओ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ओ हमारा bwrwi buma लोग, आप भी phaidi, bwskango phaidi. वहां से भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, phaidi, phaidi, phaidi. वो जो वहां में भी है, रास्ता में आ जाओ, जगह है यहाँ में। वहां में क्यों बैठा है? यहाँ में जगह है तो phaidi. वो लोग अपना secular हो, phaidi, यहाँ में आओ। पीछे बैठने से कुछ नहीं होगा, तिपरासा को सामने आना है। वो टाइम गया जब तिपरासा पीछे बैठता था और सामने में कोई और बात करता था। आप लोग यहाँ में आओ, ये, ओ, यहाँ में आओ, जगह है, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। ये YTF का प्रोग्राम है, शर्म करने का कुछ बात नहीं। देखो, आ रहा है। I love you too. I love you too. माननीय चेयरमैन जगदीश बाबू, YTF president, EM Suhel Debbarma, Rajesh Debbarma, मेरा प्रिय एक्स मिनिस्टर मंत्री मेवार, Anthony, miss Lamin, ex CEM Buddha Babu, Gurupada, district presidents Khatung, यहाँ में बिचिंग है, रंजीत बाबू है, YTF का working presidents, all the working presidents, general secretaries, block presidents, district presidents, YTF, Runil, सब लोगों को मेरे तरफ से belai belai no hambai chibai yapharo. आज थोड़ा सा बुबागरा आपसे बात करेगा, थोड़ा सा ध्यान से आप सुनिए, सुनेगा? हमेशा फायरी स्पीच देता है, आज थोड़ा सा आपको प्यार से लेकिन आस्ते से मैं कुछ समझाना चाहता हूं। सुनेगा आप लोग? सबसे पहले आप मुझे बताओ, ये राज्य किसका है? किसका है? तिपरासा का। यहाँ में हम लोग 75 साल हो गया, 75 इयर्स हो गया हम लोगों को यहाँ में, लेकिन 75 साल में क्या मिला? कुछ नहीं मिला, ऐसा नहीं है। हम अपना जमीन भी खो दिया। यहाँ में जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, हा तो था हमारे पास, अपना राज्य तो था, आपका खुद का बुबागरा भी था, आपके पास आपका अधिकार तो था। आपका सबसे बड़ा अधिकार क्या है? आपका हा। आज 75 साल बाद तिपरासा को अपना ही हा में पट्टा के लिए, अलॉटमेंट के लिए, कुछ के लिए भी, नौकरी के लिए भीख मांगना पड़ता है। क्यों? ऐसा क्यों हुआ है? हमारा ही लीडर लोग ने, हमारा ही नेता लोग ने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती किया। अगर नेता लोग अपने आप को इतना हल्का नहीं करता ना, तो तिपरासा को कुछ ज्यादा मिलता। नागालैंड में नागा लोग ने अपना अधिकार के लिए फाइट किया, उनको मिला। मिजोरम में यूथ ने फाइट किया, उनको अधिकार मिला। मेघालय में इन्होंने फाइट किया, इनको मेघालय मिला। आसाम में all Assam student union, Sikla लोग, स्टूडेंट लोग, उन्होंने फाइट किया, उनको कुछ मिला। यहां में तिपरासा लीडर ने फाइट नहीं किया, कॉम्प्रोमाइज किया, इसके लिए आज हमको कुछ नहीं मिला। मैं आपको उदाहरण देता हूं। आज मैं बोल रहा हूं ना, मैं फायरी स्पीच नहीं, आपको कुछ समझाना चाहता हूं। यहां में हम लोग का बुमा है, यहां में हम लोग का बुरुई है, सेकला है, सिकली है, हम लोगों का बुरा है। मेवाड़ से मैं बात करता हूं हमेशा। हम लोग तिपरासा के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, पेट खाली है, भूखा है, नौकरी नहीं है, लेकिन हम लोग तभी भी आशा कर रहा है कि हमको कुछ मिले। मैं जब कंचनपुर गया था, अपना ब्रू कैंप में, ब्रू के पास खाने के लिए कुछ नहीं था। पूरा रात उनका घर को जला के वो लोग पूरा रात चल रहा था। जगह नहीं था, पेट में खाना नहीं था, भीख नहीं मांग सकता था हमारा तिपरासा, क्योंकि हम लोग भीख नहीं मांगता है, हम लोग का सम्मान है। आंख से आंसू आ रहा था, लेकिन बोल नहीं सका, पेट में खाना नहीं है। ये हमारा परिस्थिति है आज त्रिपुरा में। आज अगर हमको कुछ करना है तो अपना बारे नहीं सोचना पड़ेगा। राजेश, आपने अच्छा बात बोला। ये पोस्ट से आपको तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड नहीं मिलेगा। मैं तिपरा मोथा पार्टी का चेयरमैन से भी रिजाइन करने के लिए तैयार हूं। आप ग्रेटर तिपरालैंड हमको पहले दो, क्योंकि ये पोस्ट क्या है? ये पोस्ट टेम्परेरी है, 5 साल के लिए, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए। जो बुबागरा का जगह है ना, आपका दिल के अंदर है, वो परमानेंट है, ये हा परमानेंट है। और हम लोग का नेता लोग ये बात समझता नहीं। इसके लिए एक नेता है जो बोलता है बुबागरा का घर को, नुयुंगमा को घेराव करेगा। करो, करना है तो करो, मैं रेडी हूं। ये माणिक्य परिवार को, ये तिपरासा को ना मुगल हरा सका, ना अंग्रेज हरा सका। आप लोग हरा के देखो। अकेला हूं, आप लोग लेके आओ अपना सेना। महाभारत में ये लोग बोलते रहता, हम लोग ज्यादा है, तुम लोग कम है। महाभारत में पांच पांडव ने 100 कौरव को हराया था। आप क्या बात कर रहे हैं हमसे? महाभारत का टाइम से ये तिप्रासा लोग है, आप लोग हमको हरा नहीं सकता। अपना आप को दिखाना चाहता है ना, चैलेंज करना चाहता है ना बुबागरा को, लो, बुबागरा रेडी है, चैलेंज करो। Phaidi, phaidi, देखना चाहता है कि शेर कौन है? ए! आप लोग बोलता था, "बांग्लादेशी गो बैक", आज क्या बोल रहा है? "बुबागरा गो बैक।" क्यों? आप बोलता था कि विश्वजीत देवबर्मा को जिसने मारा, जिसने मंत्रीलाल काइपेंग को मारा, जिसने माधव बारी में अपना तिप्रासा को मारा गोली, आप उसका अरेस्ट डिमांड नहीं कर सकता है। आप बुबागरा को जेल में भेजना चाहता, पहले उसको जेल में भेजो ना। हिम्मत नहीं है। हमारा बुरुई का बलात्कार हुआ, वो आप लोग अरेस्ट, वो बलात्कारी का अरेस्ट आप लोग डिमांड नहीं कर सका। बुबागरा को जेल भेजना चाहता है, भेजो जेल। सब तिप्रासा लोग भी बुबागरा के संग जेल में जाएगा। कितना तिप्रासा को आप अरेस्ट करेगा? 100, 200, 1000, 50,000, 1 लाख, जेल में जगह नहीं होगा। आप क्या अरेस्ट करेगा? इनको लगता है, इनको लगता है कि बुबागरा को धमकी देकर, बुबागरा को धमकी देकर ये लोग बुबागरा को डराकर अपना डिमांड से पीछे करेगा। डराना चाहता है। ये खून ना माणिक्य परिवार का है। Ang thwi wngkha Tripura hani bagwi. मैं बोलता था, "Nwng bubagra no siniya kho।" क्या करेगा? क्या करेगा ये लोग? पहले जाके जो हमारा बुरुई का रेप करता है, उसका डिमांड करो ना अरेस्ट। हमको चैलेंज करता है, जो कंचनपुर में हमारा ब्रू को बंद करके रखा है, हमारे ब्रू को तंग करता है रोज, उसको चैलेंज करो ना। আমরা বাঙালি को चैलेंज करो ना। दम नहीं है। हमारा अगरतला महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट में कॉकबोरोक को नहीं आप आदर करता है, उसका डिमांड करो ना, वो डिमांड नहीं करता है आप। सीबीएसई एग्जाम में हमको इंग्लिश में परीक्षा देना है, हमारा तिपरासा सेकला सिकली लोगों को परीक्षा देना है, वो आप हम लोगों को बोलता है कि हम लोग का स्क्रिप्ट में नहीं देगा, বাংলাতে লিখতে হবে। वो परिवर्तन डिमांड करो ना, आप हमसे क्या डिमांड करता है? यहां में आपका revenue minister NC Debbarma है, 4.5 साल हो गया, एक पट्टा तिपरासा को नहीं दिया। तिपरासा को लैंड दो, वो डिमांड करो ना आप। ये सब थकाए, ये सब जुमलाबाज, क्या आप चैलेंज करता है? क्या चैलेंज करना है? बोलता है बुबागरा तिपरासा के बारे बात करता है, कम्युनल। मैंने आज तक बंगाली, मणिपुरी, मुसलमान, क्रिश्चियन, हिंदू, बुद्धिस्ट का राजनीति नहीं किया। जिसने किया, जिसने बोला, यहां में मीडिया है, आप लोग तो एक वॉशिंग मशीन बना के रखा है ना बीजेपी ने, हाँ, जिसने बोला, जिसने बोला बांग्लादेशी गो बैक, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है। बुबागरा ने नहीं बोला, बुबागरा ने बोला तिपरासा को अधिकार दो, बंगाली का अधिकार नहीं लो। हमने कभी बंगाली के खिलाफ नहीं बोला। जिसने बोला कि हम लोग वोट को बॉयकॉट करेगा, एनआरसी के लिए रुपया लिया आपसे, वो मेरे दल में नहीं, आपके दल में है। आज इलेक्शन फाइट करना चाहता है। क्या चैलेंज करना चाहता है? करो ना, टाइगर अभी भी जिंदा है, चैलेंज करो। क्षत्रिय हूं, क्षत्रिय का खून है। आज भी मैं अकेला 500 बंदर को दिखा सकता हूं कि शेर क्या है। यहां में मेरा sengkrak है मेरे साथ। आपको बॉडीगार्ड, हटाओ मेरे बॉडीगार्ड को, नहीं चाहिए बॉडीगार्ड। मेरा लीडर को ले लो, पुलिस को ले लो, नहीं चाहिए। ये यहां में आपको लगता है हमको sengkrak भी नहीं चाहिए, हमारा bwrwi buma लोग ना अकेला आपको दिखा सकता है कि क्या है हम लोग के अंदर। कॉम्प्रोमाइज, डराना चाहता है, इलेक्शन के पहले डराना चाहता है, पहले खरीदने का कोशिश किया, पहले rang देख के बोला, "आए जाओ, आए जाओ, एमपी होए जाओ, मंत्री होए जाओ," नहीं गया तो अब डराओ, अरेस्ट कराओ, धमकी देता है। तिपरासा लोग, 75 साल हो गया और मैं आप सबको बोल रहा हूं, पूरा जिंदगी ना, पूरा जिंदगी किसी से डर के रहने से ज्यादा अच्छा है कि अपना लिए एक बार फाइट करो यार। पूरा जिंदगी डर डर के, मर मर के, पीछे हट हट के जीने से ज्यादा अच्छा है कि एक बार एक कदम आगे बढ़ाओ और पीछे नहीं देखो। हम लोग का बहुत लोग आता है, बोलता, "महाराजा, हमको नौकरी चाहिए, हमको जमीन चाहिए, अगर वोट नहीं किया तो जमीन नहीं मिलेगा, नौकरी नहीं मिलेगा।" 3 महीना रुक जाओ ना, नौकरी क्या, आपको आपका अधिकार, constitutional rights, greater Tipraland देगा हम लोग। बोलता है कि बुबागरा, आप लोगों के पास तो rang नहीं है, पैसा के लिए अलायंस करना होगा। ओ हमारा bwrwi buma लोग, आप हमको 5-5 रुपया दे दो ना, हमको क्या उनका पैसा चाहिए, पैसा हमसे ले लो। ये लोग समझता नहीं है हम लोगों का सेंटिमेंट क्या है। ये लोग समझता नहीं है कि जब हम लोग अपना अधिकार के बारे मांग रहा है तो हम लोग किसी का खिलाफ नहीं मांग रहा है, हम लोग अपना अधिकार मांग रहा है, राइट्स मांग रहा है, संविधान के अंदर वो राइट्स है। आज मैं आपको बोलना चाहता हूं, यहां में YTF है, TWF है, मोथा भी है, आप लोग एसडीएम का ऑफिस में जाकर वो लैंड, जमीन का पट्टा है ना और अलॉटमेंट है ना, सब तिपरासा लोग, सब लोग जिसके पास जगह है वो भी जाकर एसडीएम ऑफिस में आप लोग एप्लीकेशन करो। हम लोग पावर में आएगा ना, rang तो नहीं है, लेकिन आपको आपका जमीन हम देगा, अलॉटमेंट देगा, पट्टा देगा। आज नेशनल हाईवे बनता है, हमारा तिपरासा का जमीन चला जाता है। हम लोग बोलता है कि थोड़ा सा कॉम्पेंसेशन दो, बोलता है, "ए, पट्टा नहीं, दलील दिखाओ, दलील दिखाओ, दलील नहीं, तुम्हारा जगह नहीं।" आज सीआरपीएफ, बीएसएफ का फायरिंग रेंज बनता है, छामानु, करमछरा, अंबासा, कंचनपुर, हम लोगों का जमीन लिया जाता है, हजार हजार कानी जमीन लिया जाता है। हम लोग का तिपरासा बोलता है, "हमारा रबर बागान है, अरेका नट का कुछ है, हमको थोड़ा सा rang दे दो, आप हमारा जमीन ले रहा है।" अरे, प्रमाण दो, प्रमाण दो, तुम्हारा जमीन है, प्रमाण दो। Hani bwsa को प्रमाण देना पड़ता है कि ये हमारा जमीन है, हम लोग ये जमीन में 1000 साल से रहा है। प्रमाण मांगता है हम लोग से। डुम्बुर, डुम्बुर किसका था? आज आप लोग टूरिज्म, टूरिज्म कर रहा है, डुम्बुर में टूरिज्म होगा। डुम्बुर को किसने पानी का नीचे किया? डुम्बुर से हमारा जमातिया, हमारा रियांग, हमारा कोलई को किसने बाहर किया? आज डुम्बुर हम लोग का है, हम लोग को वापस दो। नहीं देगा। प्रमाण मांगता है, प्रमाण, प्रमाण मांगता है ना। वो नुयुंगमा हम लोगों का प्रमाण है, ये बुबागरा आपका प्रमाण है, ये यहाँ में तिपरासा, ये आपका प्रमाण है कि हम लोग hani bwsa है। और 2023 में, 2023 में क्या उखाड़ सकता है ये हम लोगों का? क्या छीन सकता है? आपने हमारा नौकरी ले लिया, आपने हमारा हा ले लिया, आपने हमारा खाना, जो खाना खाता था, पेट खाली है हम लोगों का, पेट में कुछ नहीं है, आपने हमारा सब कुछ ले लिया। आज अगर आप तिपरासा से और कुछ लेना चाहता है तो हमारा जान ले लो, हमारा खून ले लो, हमारा तिपरासा का कुछ दो। और बुबागरा, यहाँ में लीडर्स है, I want to tell you one thing, I want to tell you very clearly, आप लोग भी कभी-कभी गुमराह हो जाते हैं। आपको लगता है कि अगर हम मिनिस्टर बन गया, हम एमएलए बन गया, तो तिपरासा को कुछ मिल रहा है। कुछ नहीं मिल रहा है तिपरासा को। पहले इनको कुछ दो, इनका आशीर्वाद रहेगा ना, तो हमको भी आशीर्वाद मिलेगा। हम उस दिन एक चर्च का प्रोग्राम में गया, थोड़े दिन बाद हम बुद्ध मंदिर गया, हम आज शांतिकाली आश्रम में गया। हमने बोला कि उन्होंने मुझसे पूछा, "बुबागरा, हम आपके लिए प्रार्थना कर रहा है।" मैंने बोला, "बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, बुबागरा के लिए प्रार्थना मत करो, तिपरासा के लिए प्रार्थना करो। बुबागरा भी तिपरासा है, आशीर्वाद मिल जाएगा। Angbo poila Tiprasa." मैंने आपको जो जो बात बोला है ना, वो सच है। ये बात काउंटर कोई नहीं कर सकता। आज जो मेरा फाइट है, वो नीरमहल के लिए नहीं है, वो एमपी बनने के लिए नहीं है, वो एमएलए मंत्री बनने के लिए नहीं है, लाल बत्ती के लिए नहीं है। ये सब चीज मेरे पास आराम से आ सकता है अगर मैंने कॉम्प्रोमाइज किया। लेकिन मैंने महाराजा वीर विक्रम का आत्मा को, मेरा पिताजी का आत्मा को मैंने वचन दिया है कि मैं मरने से पहले, अब सब लोग मरते हैं, मैं भी जाऊंगा एक दिन, मुझे मालूम नहीं है कि कब जाना है, लेकिन मरने से पहले मुझे अच्छा नाम कमाना है, और अच्छा नाम तभी होगा जब अपना तिपरासा को कुछ मिलेगा, हमको कुछ नहीं चाहिए। दिल के अंदर लालच नहीं होना चाहिए। Dopha को प्यार करता हूं, आपको बहुत प्यार करता हूं, आपको इतना प्यार किया, आपने मुझे इतना प्यार दिया। यहां में बुमा लोग ने, आप लोग बुरा है, गांव से आता है, पांव में जूता नहीं है, चल चल के बुबागरा से मिलने आता है और बोलता है, "बुबागरा, कुछ करो।" बुबागरा आज एक पियोन को नौकरी नहीं दे सकता है, रुपया नहीं है हम लोग के पास, आज हम आपको कुछ नहीं दे सकता है, लेकिन मैं कसम खा के बोलता हूं, जिस दिन जीतूंगा, सबसे पहले आपको कुछ दूंगा। ये फाइट, आंख में आंसू क्यों आता है? बोलता है ये लोग कि अरे, ये तो रो रहा है। नहीं, ये आंसू ना डर का आंसू नहीं है, ये आदमी डरा नहीं है, प्रद्योत विक्रम माणिक्य डरता नहीं है। ये आंसू, ये सैक्रिफाइस, ये जो बलिदान है ना, ये ऊपर भगवान देख रहा है, आज मां मंगल चंडी देख रहा है, आज बाबा गरिया देख रहा है कि ये एक आदमी अपना कम्युनिटी के लिए फाइट कर रहा है। और आपको मारना है, डंडा मारना चाहता है ना आप, डंडा टूट जाएगा, लेकिन बुबागरा के अंदर जो हिम्मत है वो नहीं टूटेगा। चैलेंज करके आपने हमको चैलेंज किया ना, गलत किया। पहले अपना घर में जाओ, आप लोग अपना घर के अंदर जाकर कांच में देखो, अपना शक्ल को देखो, आपने अपना दोफा के लिए क्या किया है, आपने अपना दोफा के लिए क्या डिमांड किया है। आपने आज तक आपने अपना तिपरासा को बेचा है। ये तिपरासा को सामने रख के, तिपरासा को कुछ दे के, तिपरासा को अधिकार दे के, तिपरासा को उठा के हम लोग अपना अधिकार 2023 में लेके आएगा। No compromise, no compromise। और जो लोग बोलता है थोड़ा सा सुविधा चाहिए, 75 साल रुक गया, 2 महीना रुक सकता है आप लोग? जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात करता है ना, वो सबसे पहले बिकता है। जो लोग ज्यादा बड़ा बड़ा बात बोलता है, NRC, vote boycott, go back Bangladeshi, सबसे पहले ग्रेटर यूनिटी का बारे बात करता है। ग्रेटर यूनिटी चाहिए। हम थानसा के बारे बात करता है, आप थानसा को तोड़ने का बारे बात करता है। मैं हा के बारे बात करता हूं, आप नुयुंगमा को कैप्चर करने का बारे बात करता है। मैं अधिकार के बारे बात करता हूं, आप एस्कॉर्ट और पद का रंग के लिए बात करता है, पोजीशन के लिए बात करता है। मैं तिपरासा के बारे बात करता हूं, आप तिपरासा के बारे बात नहीं, आप अपना बारे बात करता है। चलो, चलो, आज मंडई से मैं 5 तारीख को आपको चैलेंज देता हूं, आप मेरे घर में आइए, मैं अपने घर में आपको पकौड़ा और चाय दूंगा, सिंगारा भी दूंगा, आइए। हमारा दिल बड़ा है, आईपीएफटी में जो है, phaidi, lamsogo, ये मेरा डिमांड, आपका डिमांड, एक ही डिमांड है। जो सीपीएम में है, आप सीपीएम से क्या मिला आपको 25 साल में? एक मुख्यमंत्री जिसने अपना मार्केटिंग किया कि আমি তো গরিব মুখ্যমন্ত্রী, আমার কাছে বাড়ি নেই। अरे, तिपरासा को एक घर नहीं दिया आपने और अपना मार्केटिंग पूरा इंडिया में किया। ये सीपीएम लोग बोलता है, চায়না রে ये হচ্ছে, यहाँ में ये हो रहा है। आज बुबागरा का हेल्प लेने के लिए हम लोगों के संग बात कर रहा है, लेकिन ये सीपीएम लोग भी लॉलीपॉप दिया, दशरथ देव का नाम बेच के, दशरथ देव का नाम बेच के तिपरासा को पीछे रखा। क्या मिला? क्या मिला? और रहा बात मेरा पुराना पार्टी कांग्रेस का, जब मैं कांग्रेस में था, मैंने बोला, "Puila jati, ulo party।" अरे, ये तो खराब मनुष्य। जब मैंने अपना तिपरासा के बारे बात किया, अधिकार के बारे बात किया, तो यही लोग, लुइजिन्हो फलेरो और एक नेता भौमिक, वो बुबागरा को बेइज्जत करके कांग्रेस से हटाया। आज वही बुबागरा का हेल्प चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि बुबागरा दिल से अपना लोगों के लिए काम करता है, वोट देख के राजनीति नहीं करता है। आप लोग यहां में रेडी है कि नहीं? मैं रेडी हूं। और जितना भी लीडर है जो बोल रहा है कि रुपया दे के खरीदेगा, आप लो लीडर, ले लो, ले लो हमारा लीडर को, जाओ लीडर को ले लो, पांच लीडर को लो, हम 1000 लीडर पैदा करेगा। इस बार ना कॉन्टेस्ट नहीं, नोटा को ज्यादा वोट मिलना चाहिए। इस बार bukung bara, इस बार तिपरासा जवाब देगा, जवाब देगा। आप लोग जवाब देंगे कि नहीं? Bwrwi rok, आज यूथ का कॉन्फ्रेंस हुआ है, bwrwi rok, buma rok। मैं खुमुलुंग में 20,000 bwrwi का प्रोग्राम करना चाहता हूं। सिर्फ bwrwi मंच में बात करेगा। हमेशा, हमेशा पार्टी का प्रोग्राम होता है, bwrwi लोग आता है, यूथ लोग काम करता है, bwrwi लोग आता है, bwrwi लोगों को कभी भी मंच में बात करने का मौका नहीं मिलता है। मैं टीडब्ल्यूएफ का Bwrwi Buma Bodol का प्रोग्राम करूंगा, खुमुलुंग में करूंगा, 20,000, 25,000 को लेके आऊंगा। उसमें उस दिन bwrwi लोग बात करेगा। यहां में वाईटीएफ है, वहां में टीडब्ल्यूएफ रहेगा। आप लोग एक है ना, बुबागरा का संग है ना आप लोग? सिक्योरिटी नहीं चाहिए, bwrwi लोग ही काफी है। चूड़ी किसने पहना है? वो लोग ने पहना है। आप लोग हमारा संग है, buma लोग है, bwrwi लोग है, ये लोग कुछ नहीं कर सकता है। जब तक आपका प्यार, आपका आशीर्वाद है ना, बुबागरा को छू भी नहीं सकता है। और अगर छुआ और मिस हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा। यहां में जो बंगालीज है, मैं आपको बोलना चाहता हूं, हमारा लड़ाई आपके साथ नहीं है। मैं आपका अधिकार नहीं छीनना चाहता हूं, मैं आपको इज्जत करता हूं। रविन्द्रनाथ टैगोर, जगदीश चंद्र बोस, उमाकांत को हम लोग इज्जत करते हैं। मेरे भी बहुत बंगाली फ्रेंड्स हैं। मैं आपके अगेंस्ट फाइट नहीं कर रहा हूं, मैं तिपरासा को अधिकार देने के लिए बात कर रहा हूं, आपका अधिकार छीनने नहीं आया हूं। इससे पहले आप लोग भी सोचो, इससे पहले जब अगरतला में रैली होता था तो कितना प्रॉब्लम होता था। तिपरा मोथा का जब रैली हुआ, एक भी बंगाली के ऊपर अटैक नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग कम्युनल नहीं है, हम लोग का तिपरासा लोग ईमानदार है। यहां में जो मुसलमान है, आप भूलो मत, सीएए के खिलाफ कौन सबसे पहले खड़ा हुआ? सीपीएम और कांग्रेस बैठा था, बुबागरा सीएए के खिलाफ फाइट किया। जब पानी सागर में आपका मस्जिद को जलाया गया, तो सबसे पहले बुबागरा बात किया। ये परिवार ने शुजा और गेदू मियां के लिए मस्जिद भी बनाया, क्रिश्चियन के लिए मिशन कंपाउंड में जगह भी दिया। माँ मंगल चंडी त्रिपुरा सुंदरी का सुरक्षा किया हमने। और अगर कोई पूछना चाहता है तो वेणु विहार बुद्ध मंदिर भी महाराजा बीर विक्रम ने बनाया। ये परिवार ने कभी धर्म का राजनीति नहीं किया। और जो लोग धर्म का राजनीति करता है, उनको ये चीज करना है। और आप लोग मत भूलो, हमारा तिपरासा लोग, किसने बोला था 340 টাকা রেগা হবে? किसने बोला था कि मिस कॉल करो, नौकरी পাওয়া যাবে? किसने बोला था आपको town committee bill pass हो जाएगा? किसने बोला था कि टेरिटोरियल काउंसिल होगा? किसने ये झूठ बोला था हम लोगों को? किसने हीरा के बारे बात किया था? मत भूलो, मत भूलो, इलेक्शन फिर से आएगा, फिर से झूठ बोलेगा ये लोग, फिर से हमको झूठ बोल के जुमला ठकाई करेगा, फिर से। लेकिन अब तिपरासा बेवकूफ नहीं है, हम लोग समझ चुका है। हम लोग भूखा है, भिखारी नहीं है, अपना अधिकार खुद लेके इस बार चैलेंज करेगा। आप लोग सब खड़ा होके, मैं यहां मैं चाहता हूं कि मीडिया भी आए, आप लोग सब खड़ा हो, जो पीछे भी सब खड़ा हो, सब लोग खड़ा हो। Phaidi, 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 आओ, यहाँ आओ, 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 सामने आओ। सब लोग बोलता है, सब लोग बोलता है कि मोथा चिकन पार्टी है, हम लोग चिकन पार्टी है, ठीक है, छोटा पार्टी है हम लोग। आप लोग मीडिया अगरतला में कभी दिखाता नहीं है, थोड़ा सा अपना तिपरासा का दिखाओ ना, कितना लोग है? मीडिया, थोड़ा सा न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज में कवरेज दो। हम लोग इतना बड़ा प्रोग्राम करता है, लेकिन आप लोग कभी कवरेज नहीं करता है। How's the josh? How's the josh? Cover किया? करो भाई। सब लोग मेरे साथ, जो बोलता था आज चुप हो गया है, बुबागरा आज भी बोलेगा, सुन लो, मुझे चैलेंज करने वाला, आप आज चुप हो गया है, लेकिन बुबागरा आपका लाइन आपको मांडाई से सुनाएगा। Chini ha, सुना? कान में बंद करके रखा है, फिर से बोलो, chini ha, chini ha, chini ha। अब सब लोग एक संग, Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, YTF long live, Tipra Motha long live, Burui Bodol long live, Tiprasa Dopha long live! Hello. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hello. Tipra Motha joy wngnai, Greater Tipraland joy wngnai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF, TWF ayuk lokthung, hambai. Hello. Belai belai khe hambai chini takhuk Lemon no, bini nangkukmani speech sai kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai tabuk chwng speech khwnana digi thangnai. Chini haino hai YTF ni General Secretary takhuk Suraj Debbarma no ang koi hornai. Bobo bini jora kisasani bisingo nangkukmani bini speech rwnani bagwi. Dipor kaham! Bubagra ke! YTF ke! Tiprasa ke! Belai no hambai. Sinoro tini phaisok paijak chini bubagra, bono belai no ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tai chini oro phaisok paijak chini YTF Central Committee ni President chini Sir Runel, tai joto TTADC hapangni EM, MDC, tai chini joto senior leader no ani khulumung yapharo. Tini chwng Mandai Guru Modi Stadium, YTF ni kaisa mega mass gathering. O mass gathering phaisok painai ani kha kaham takhuk tai bukhuk norokno belai no paiphlaiya hambai. Chwng tini 12 tarikni yagulo tini tamni bagwi chini YTF ni o jaga chwng mass gathering ma khaikha. Chini hawa thangwi chanani bagwi chwng tini mass gathering, chini hawa thangwi chanani bagwi, tongnani bagwi chwng tini Tiprasa thansani bisingtwi Greater Tipraland chobao chwng kaisa ma wngkha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song chini thani bisi somoi kwrwi kha. Tai 2 mas, 2 mas ni bising tomono chwng thansa tong hwnkhe, i Tripura hao Tiprasarokno kebo sason khaimaya, Tiprasano sason khainai hai se. Tai chwng jotono sai mano, chini ADC o, chini bubagrani bisingtwi, chwng chini oro joto Tipra Motha power o phaimani yagulo chwng puilani adhibeson no chwng council session pass khaio. Tomungno 2023 o Ishwarni hamari tai borokni hamari manwi chwng judino Bidhan Sabha achuk hwnkhe Bidhan Sabha ni first assembly session o Greater Tipraland Resolution Bill pass khainai hai se obo chini bubagrani bisingtwi. Chini bubagra tong hwnkhe chini bising kunu khaimya kwrwi takhuk tai bukhuk song. Chini bubagra tabuk, chini bagwi the living God, chini Tiprasani bupha, Tiprasa pha, chini bubagra hai se. Norok jotono sai mano, 2020 ni quarantine rogo chini bubagra corona virus somoyo jaga jaga o tongnai rokno masa mangnaiya tini tubumani bagwi aswk kha kaham chini bagwi chini bisingo tongmani bubagra hai chwng kunu jaga maya. Chwng jotono aboni bagwi chwng bubagrano mokol bisas khaiwi, mokol mukumwi bwkha bai poito ma tongnai, hakhe se chwng chini Greater Tipraland manai. Norok jotono uansukdi takhuk tai bukhuk song, chini bubagra samani kokno ang tabukbo ani khunjuo khnai tongo. Chini bubagra sao, हमारा बुबागरा को इतना भी इंडिया में रुपया इतना नहीं छपा पाया जो हमारा बुबागरा को खरीद सके। Tai tamo kok sanai tong bo chini bubagra. Aboni bagwino chini bagwi 99.999% chini bubagra only tubui tongo. Aboni bagwi kebo khathingnani kok kwrwi chini bubagra chini imang. Chwng bono logi rwui chwng thinang ma swnamnai. Aswk kok rwuino phainai rogo jora mangwi teibo kok salainai chini aro kwbangma kok sanai tongo. Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Hambai. Belai belai khe hambai chini takhuk Suraj no.